Ja tere hommikust ja tervitused kõigile siin saalis ja loomulikult ekraanide taga ka, kes te olete asunud seda ülekannet jälgima. 2-päevane pikk maraton on algamas ja siseturvalisuse teemad, elanikkonnakaitse teemad on fookuses. Suur aitäh! Kõigepealt ütlen Sisekaitseakadeemia poolt koostööpartneritele, kes aitasid selle konverentsi programmi kokku panna. Aitäh partneritele Päästeametist ja Riigikantseleist, kes on siis astunud üheskoos seda sammu, et need 2 päeva sisukalt täidetud saaksid. Minu nimi on Urmas ja mul on väga hea meel olla täna siin teiega koos, vahendada neid küsimusi, mis loodetavasti teil päeva jooksul tekivad esinejatele ja anda nii-öelda sellist teistsugust vaadet kõikide teemade juures ja nende käsitlemisel. Peamine põhjus ilmselgelt on teema ise. See, et me elame hetkel ilmselt ajastul, mida tänane ilm siin saali väljas, majast väljaspool väga hästi kirjeldab. Vahepeal juba tundub, et sügise kõige suurem torm on möödas, annab korraks külma ja selge, tõsi, maanteel libeda hommiku ja järgmisel päeval on torm jälle tagasi. Ja nii on viimased aastad tõesti olnud, see on tõstnud fookusesse, natukene teistsugusesse, ilmselt ka meie kõigi eneste valmisoleku kriisidega toime tulekuks. Ja veel üks põhjus. Eestis on 30 aastat juba kokku antud siis pääste- ja elanikkonnakaitse alast haridust. 30 aastat. Ja see on tähelepanuväärne number selles mõttes, et ma usun, et see kool, selle kooli lugu on olnud nagu suurepärane kirjeldus Eesti elule. Need pöördkäigud, mis selle kooli ajaloos on olnud, kindlasti on nii-öelda heaks tüveks sellele, kuidas Eesti riik taas iseseisvumise järel 90. alguses on iseendaga heas, halvas, keerulisemates, helgemates olukordades toime tulnud. Tekkis korraks see tunne, kes on kõik need 30 aastat olnud selle hariduse andmisega seotud, kes on olnud selle küljes kõik need 30 aastat. Kas siin on selliseid inimesi ka? Kui sa tunned, et sa oled, anna korraks käega märku. Ei ole? No 30 ongi väga pikk aeg. 25 aastat. Ja siin käed tõusevad. No tõuske teie püsti siis. 25 ja rohkem, kes on. Et oleks täna hommikul põhjust aplodeerida kellegile ja tunda, et see aegade ülesus on jõudnud siia saali ka. See kõlab uhkelt igal juhul. Nii et need mõtted fooniks on järgmised päevad siin nii kodumaist lähenemist, rahvusvahelist vaadet, väga hea meel erinevate külaliste üle, mis tõttu kohe ütlen sissejuhatuses ära selle ka, et tõlkeseadmed on saadaval, tõlgid on juba alustanud usutavasti tööd. Kanal 1 pakub eestikeelset tõlget, kanal 2 ingliskeelset tõlget ja kuna tänapäeva ennelõunases plokis üsna mitu ingliskeelset tõlget, siis mina endale juba ka selle tõlkeseadme varusin, et olla iga detailiga väga hästi kursis. Kui sa veel ei ole jõudnud võtta, siis saali eest saab seda kindlasti teha. Aga nüüd läheme tänase päeva juurde ja ma kõigepealt kutsuksin siia teie ette siseminister Lauri Läänemets. Palun. Tere lugupeetavad. See algus on päris võimas, et tekitab hea tunde, aga mul on hea meel, et nii palju huvilisi ja nii palju eksperte siin saalis on. Et kui me elanikkonnakaitsest mõtleme või kui me mõtleme sellest, et mis on kaasa toonud sõda Ukrainas, siis ühtpidi selle, et meie teadmine meie naabrist Venemaast ja sellest ohust on olnud õige ja ilmselgelt see oht pole mitte kuskile kadunud, vaid pigem läheb järjest suuremaks. Aga teisalt on ta toonud kaasa selle, et Eesti on järjest tugevam ja tugevam ja tugevam. Seda nii riigikaitselises loogikas, aga ka elanikkonnakaitse loogikas, et aastakümned see jutt, mida on Siseministeerium või mida on Päästeamet või mida on Sisekaitseakadeemia rääkinud ja rääkinud ja rääkinud, et mida meil elanikkonnakaitses teha on vaja,
siis ütleme nii, et nüüd teeme, nüüd mõtleme ja võtame seda tõsiselt, nii et aitäh kõigile, kes aastakümneid pingutanud ja panustanud on ja seda poolt ehitanud on. Ja sõda Ukrainas loomulikult on toonud ka kaasa selle, et Rootsi ja Soome on liikunud väga otsustavalt NATO poole ja Läänemerest on saanud NATO sisemeri, ehk siis teistpidi hoolimata sellest suurest ohust oleme me kindlasti oluliselt tugevamad. Kui ma eelmisel aastal Kiievis käisin ja seal rääkisime elanikkonnakaitsest ja toonase siseministriga, siis tegelikult joonistus sealt väga hästi nendest tänasest kogemusest välja see, mida vähemalt Kaitseväes või Kaitseliidus iga ohvitser või vähemalt hea väljaõppe saanud ohvitser teab, et ühtegi lahingut ei ole võimalik pidada ja mitte üheski lahingus ei ole võimalik olla edukas, kui sul ei ole tagalas asjad korras. Nii on ka tegelikult üldistatult kogu riigi turvalisuse ja riigi kaitsmisega, et kui su tagala peab, inimesed on kaitstud ja kõik süsteemid toimivad, siis sa saad ka seal rindel tegelikult edukas olla. Ja see oli ka ukrainlaste väga selge sõnum, et esimese laksuga, mis tegelikult tuli, oli see, et väga paljud lisaks riigile mõtlesid sellele, et mis saab nende lähedastest. Ja osa sellest reageerimiskiirusest tegelikult läks hoopis sinna, kuhu ta minema ei peaks. Nii et selles mõttes elanikkonnakaitse igal hetkel alates esimesest sekundist sõjalistes kriisides, aga ka kõigis muudes kriisides on täpselt sama oluline kui sõjaline riigikaitse. Ja mul selles mõttes on hea meel, et eelmisel aastal valitsus ja Riigikogu siis otsustasid, et elanikkonnakaitse nii-öelda Eesti julgeolekupoliitika alusdokumendis sai ka ära mainitud see põhimõte, et me peame siis püsirahastusena elanikkonnakaitsesse panustama. Valitsusest on tänane otsus järgnevateks aastateks on 80 miljonit eurot, mis siia tuleb juurde siis erinevatesse valdkondadesse. Sellest ligi pool on siis Siseministeeriumi valdkond, mis on väga otseselt selle elanikkonnakaitsega seotud inimeste turvalisusega. Ja vähem tähtis ei ole ka see, et järgmise 3 aasta jooksul põhimõtteliselt me teeme ära selle, et Eesti politseil ja Eesti päästel oleks kõige paremad tingimused väljaõppeks, kõige paremad tingimused ja võimalused treeninguteks. Ehk siis ta puudutab Sisekaitseakadeemiat siin ja ta puudutab Sisekaitseakadeemia siis Väike-Maarja väljaõppekeskust. Nii et ma arvan, et see on ka väga oluline märkimisväärne panus, see on ka ligi 80 miljonit eurot veel põhimõtteliselt elanikkonnakaitsesse juurde, et elanikkonnakaitse selles mõttes on ju lahutamatult seotud igapäevase turvalisuse tagamisega, et seal mõnikord ei olegi võimalik seda joont vahele tõmmata. Aga kõige olulisem on see, et lisaks betoonile, hoonetele ja varustusele on elanikkonnakaitses inimesed, kes seda teevad ja ilma inimesteta ei ole ühegi riigi, ühegi inimese kaitsmine, hoidmine, tema turvalisuse tagamine võimalik. Ja sellepärast mul on väga hea meel, et siin saalis on kohalike omavalitsuste ja riigi esindajaid, et lõpuks on koostöö see, millega siis see riik ja kogu meie turvalisus nii-öelda ühtseks seotakse ja tagatakse. Ja mul on väga hea meel, et siin sellel konverentsil on esinejaid Ukrainast, Saksamaalt, Soomest. Tegelikult on meil nendest riikidelt kindlasti väga palju õppida. Et omalt poolt soovin teile meeldivat konverentsi. Haarake nii palju kaasa, kui saab. Vaielge nii palju, kui saab. Ja mida rohkem seda juttu edasi räägite, seda parem meile kõigile. Aitäh ja kõike mõnusat! Ja aitäh ministrile sissejuhatuse ees. Viimane on ju õppimise põhitõde, et kuuled ja õpid alles tegelikult siis, kui räägid seda sama juttu edasi, sest nii see kõik kinnistub.
Aga enne veel, kui päris fokusseeritult tiheda programmi juurde tahaks anda nii-öelda eeltooni kätte, siis ka ürituse korraldaja enda poolt ja mul on väga hea meel kutsuda siia ette selle maja vilistlane. Võib-olla sellel põhjusel otseselt ei olekski kutsunud, aga vahepeal veel ka Päästeametit juhtinud ja nüüd kooli rektorina Kuno Tammearu ja küsimus õhus, et kust algab siis igaühe kaitse, kust algab see, mida me kõik peame tegema turvalisuse tagamisel. Palun. No nii, tere hommikust minu poolt ka, et tõesti olen, Urmas ju ette ütles, et selle kooli vilistlane ja ka sellepärast julgen natukene siin rääkida, et elanikkonnakaitse asutuses töötanud 30 aastat, sellest 10 aastat olnud peadirektor, nii-öelda Margo eellane ja selle elanikkonnakaitse pöörde oleme seal saavutanud. Ja nüüd siis tõesti Sisekaitseakadeemia rektor. Et kus me oleme, et meil on ka sellised inimesi, kes ei tea, et akadeemiast, siis akadeemia on tõesti Euroopas päris unikaalne asutus, õppeasutus, sest siin õpetatakse lisaks nii-öelda pääste elanikkonnakaitsele, õpetatakse politseinikke, piirivalvureid, õpetatakse maksu- ja tolliametnikke, õpetatakse vanglateenistujaid, häirekeskuse teenistujaid. Meil on kutseõppe, meil on taseme, siis ütleme bakalaureuseõppe ja meil on ka magistriõppe. Nii et ja teeme ka teadustegevust, et meil on ka sisejulgeoleku instituut. Nii et üks päris huvitav koht, aga on ennast väga õigustanud, et siit algab koostöö. Ja kui ma räägin ka turvalisusest, siis ma tegelikult räägin väga palju koostööst. Aga enne ma tahan kindlasti tänada kõiki osalejaid, kes on tulnud rääkima ja tõesti see nimekiri on väga uhke. Ja et ise saab rääkida sellises uhkes nimekirjas on ka väga uhke värk. Aga kindlasti eriliselt tänud härra Hans Tassile, kes ma ütlen ausalt öeldes on Euroopa Liidu elanikkonnakaitse mehhanismi tala. Ta kindlasti ise häbeneb seda ja ta ütleb, et ta salgab seda, aga tegelikult see nii tegelikult on. Ta teab elanikkonnakaitse mehhanismis kõike ja tema poole võib alati nende kõikide küsimustega pöörduda. Ja ta on kursis nii detailidega kui suurte piltidega. Nii et igal juhul on õnnestunud temaga pikalt koos töötada, nii et kindlasti küsige talt palju huvitavaid küsimusi. Kus me täna üldse oleme, et me aru saaksime siin Eestis, et anda seda vaadet ka meie välistele partneritele. Et me oleme siin Venemaa kõrval täpselt sama palju, kui me oleme siin kogu aeg olnud. Ja Venemaa on agressorriik, kes on oma siis naabrite suhtes väga vaenulik ja imperialistlike soovidega. Ja seda, et sõda käib Ukrainas, ma arvan, et pole vaja selgitada, aga just ka sellel pühapäeval avastatud, et Baltic Connector ja ka sidekaablid on Eesti ja Soome vahel katkenud ja need on inimtekkelised, et millest nad küll võisid katki minna. Ehk siis aeg annab arutust, aga see tegelikult loob seda fooni, kus me oleme. Ja me oleme piiririik, me oleme tõesti nii-öelda siin frontline'il ja see loob nii-öelda meile sihukest keerukust juurde. Et tõesti, alati meid ei mõisteta, aga meie asi on enda olukorrast rääkida, selgitada oma liitlastele ja loomulikult peame ka oma liitlasi toetama, et mõista ka nende muresid. Et kui Kreekas põleb kõvasti metsa ja inimesed surevad, siis me peame neid toetama seal. See loob meile eeldused ja tegelikult ka annab võimaluse, et ka nemad tulevad meile appi, kui meil on häda. Aga mitte ainult see julgeoleku olukord, vaid ka tegelikult kliima annab tooni, et oli ka just siin paar päeva tagasi väga tõsised tormid ja tormid on tulemas. Aga kus siis turvalisus algab? Ma olen sellest palju rääkinud ja ma arvan, et see algab igast inimesest endast. Kogukonnast, kohalikust omavalitsusest, riigist riigi tasandist ehk siis asutused ja ministeeriumid, loomulikult ka rahvusvaheline koostöö. Ja see turvalisus tekib tegelikult siis, kui igaüks teeb ära oma osa ja natukene rohkem,
kus tehakse koostööd ja kus on nii-öelda tagatud, et on olemas ennetamine, valmisoleku loomine, reageerimine, tagatud on taastamise faas ja siis ka nendest kõigest, mis me oleme kogenud, ka õpiksime. Nii et igaüks teeb ära oma osa ja natukene rohkem. Ja loomulikult on meil vaja selleks ka vahendeid ja toimivaid süsteeme, et see kõik nii-öelda kokku matchiks, et see koostöö tekiks, et tekiks tundmine, kuna on kriis või millised on riskid ja kuidas siis nendele vastavalt reageerida. Aga kõik minu meelest ikkagi lõpuks baseerub meile teadmistele, oskustele ja hoiakutele. Eesti valmisolek on, nagu ka minister ütles, ma olen ka kindel, et 4-5 aastaga märkimisväärselt paranenud ja elanikkonnakaitse on märkimisväärselt edasi läinud. Seda näitas minu meelest ka väga selgelt Krevex õppus, kus siis mängiti läbi nii-öelda siis massi evakuatsioon. Ja tõesti, seda mul õnnestus nüüd kõrvaltvaatajana olla seal juures. Ma ütlen, et tegelikult uhke värk, õpikohtasi on palju, aga me oleme astunud päriselt väga palju sammu edasi, nii koostöös, asutuste võimekuses ja kõik muud. Aga meil on ka muresid ja muresid on see, et elanike tegelikult enda kriisivalmidus uuringud näitavad pole paranenud, isegi natukene on alla läinud. Seda olukorras, kus me eelnevalt olen kirjeldanud. Me oleme väga palju ennetustööd teinud, teavitustööd, aga ikkagi on olukord tegelikult ei ole rõõmustamise märke. COVID on arenenud edasi kriisivalmiduses, aga kindlasti mitte nii, nagu me oleme seda tegelikult ootaksime. Seadusandlus ei ole ära suutnud muutuda, ehk siis tsiviilkriiside ja militaarvalmisoleku valmisoleku seadus ei ole saanud uut redaktsiooni, et ei ole tähendab seda tulnud erinevatel põhjustel. Siin on poliitilised põhjused, valimised ja kõik muud, aga tegelikult aeg nõuab seda, et meil oleks see olemas. Ja vahendid tegelikult elanikkonnakaitseks ei ole piisavad. Meil on siin üks suur süst olnud rahaliselt, aga tõesti, täna maadeldakse ikkagi sellega, et seda süsteemi üleval hoida, aga arendamiseks on seda nii-öelda powerit vähe. Fooni loob muidugi majandusseis Eestis, et me ei saa kõiki asju lubada, me oleme väike riik ja siin on tõesti erinevaid põhjused. Ma ei taha kellelegi näpuga näidata, aga ma lihtsalt tahan ütelda, kus me oma olukorras oleme. Veel korra rõhutan, et me oleme kindlasti paremas seisus kui kunagi varem. Aga mida ma nüüd näen siin selle koolituse poole pealt, kui olles nii-öelda haridusasutuse juht, on ikkagi see, et ka Sisekaitseakadeemia ei anna piisavalt kriisialas koolitus kõikidele valdkondadele. Ei ole tugevat täiendkoolitussüsteemi üle riigi meil kahjuks olemas. Et siin ei ole koolitustellimust piisavalt, aga ka tegelikult akadeemia enda poolset piisavalt olnud reaktiivsust, et olla valmis seda kõike pakkuma. Tõesti, mis on juhtunud ära on, et riigikaitseõpe on muutunud kohustuslikuks, aga seda on ka tegelikult vähe. Sisekaitseakadeemia sisekaitseõpe laieneb siis gümnaasiumitesse, kõik on hea. Aga meil täna ikkagi puudub akadeemias kompetentsikeskus, mis tegeleks just kriiside elanikkonnakaitsega. See on asi, mida me peame ära tegema. Aga nagu ma eelnevalt ütlesin, on meil vahendeid vähe ja ega meil vahendeid väga palju juurde tulla ei saagi, sest me oleme väike riik. Ja kui on vahendeid vähe, siis mina arvan, et eelkõige peaks just panustama just inimeste koolitusse, teadmisse ja teadusesse. See tegelikult loob kõige suurema eelduse, et meil saaksid asjad ära juhtuma. Siis hakkavad ka ülesanded ise täituma, kui inimesed teavad, mida nad teevad. Et ainult kampaaniatest ei piisa. Kampaaniad ei vii seda teadmist ei inimestele, kogukondadele, kohalike omavalitsustele. Ja me teeme koolitust, aga me peame veel rohkem tegema. Et kõik kohaliku omavalitsuse töötajad teaksid, kuidas kriisideks valmisolek käib, kuidas riske hinnata, kuidas toimetada ja samamoodi ka riigi tasandil. Täna on neid inimesi, kes kriisi valmisust teavad ja tunnevad, kes elanikkonnakaitse valmisolekut oskavad planeerida. Need on käpu täis. Nii et ühesõnaga, me peame sellesse panustama, et luua nii tasemeõppesse, kui ka luua tasemeõppesse need valdkonnad sisse, kui ka tegelikult seda, et meil tekiks väga selge kompetentsikeskus, mis siis tegeleb kõige olulisema selle kriisi elanikkonnakaitsealase koolitusega. Ja see on meie ühine väljakutse. Eesti riigi edu on olnud meie inimeste tarkus. No lihtsalt nii ta on.
Nii et sellesse me peame panustama ja loomulikult ka teadustegevusse. Me näeme, et inimeste teadlikkus langeb. Sellele saavad vastuseid anda meile teadus. Täna peaks olema akadeemias üks elanikkonnakaitse doktor. Meil ei ole õnnestunud seda inimest leida. Sest neid inimesi lihtsalt väga polegi Eestis. Me peame käivitama kiiresti doktoriõppe teist ülikoolide baasil, mis on just suunatud kriisi, elanikkonnakaitse ja meie valdkondade valmisoleku teaduspotentsiaali kasvatamiseks. See on ainuke võimalus. Jah, doktorid tulevad 4 aasta pärast. Aga kui me täna ei alusta, siis seda ei juhtugi, siis meil ei tekigi seda teadustegevust. Nii et kutsun kõiki üles sellesse panustama, nii ministeeriumid, ametid, kui ka loomulikult kõik need rahvad inimesed, kes tahavad teadusega oma elu siduda. Rahvusvaheline koostöö on ka tähtis ja ka rahvusvaheline teadussiire, et me ei oleks siin omas lombis ja arvaksime, et me oleme maailma nabad ja teame kõiki asju. Ka teaduskoostöö, koolitusalane koostöö on hästi tähtis. Ja siin esimesi samme tehakse siin magistriõppe, elanikkonnakaitse magistriõppe rahvusvaheline. Sellega liigutakse edasi, et need on olulised asjad. Päriselt, haridusest algab see asi peale. Nii et kokkuvõtteks ma ütlen niimoodi, et nagu ka Jansen ütles ennem esimest laulupidu, et me ei saa olla suured rahvana suured. Aga me saame olla suurelt vaimult. Ja tegelikult me oleme sellised olnud. Ka selle akadeemia loomine on see, et kui keerulisel ajal see akadeemia loodi, kus Eestis ei olnud tõesti mitte midagi praktiliselt. Aga inimestel oli tarkus, et luua haridusasutus. Me peame seda joont hoidma ja me peame, kui meil on ka vahendeid vähe, siis me peame just eelkõige oma inimesi koolitama, inimesi õpetama ja keeruliste küsimustele. Ja neid keerulisi küsimusi on meil palju. Selle lahendamiseks võtma appi teadlased, võtma appi oma head partnerid, oma kolleegid, oma teiste riikide teadusasutused, teiste riikide teadlased, et kuidas me ikkagi seda tervikolukorda saame lahendada. Me oleme üks Euroopa. Meil on üks Euroopa elanikkonnakaitse mehhanism. Me oleme üks ja me peame ka niimoodi mõtlema. Nii et panustame haridusse, panustame teadusesse, panustame headesse liitlassuhetesse. Ja kui mul see küsimus oli, et kus siis turvalisus alguse saab, siis turvalisus saab alguse koolist. Saab alguse teadusest ja turvalisus peab ka Eestis alguse saama väga tihti just Sisekaitseakadeemiast. Ma tänan. Aitäh, Kuno. Ma kasutaksin väikese võimaluse ja sinu mõtetest nopiksin selle, mis puudutab just seda täiendõppe poolt, et arusaadav doktoriõppe osas see teekaart on üsna nagu ette näha ja selge. Aga kui me räägime elanikkonnakaitsest, siis suur osa sellest peaks sündima üsna väikestes kohalikes omavalitsustes, kus üsna sellise tempoka sammuga, ütleme, et 4 aasta tagant vahetuvad, eks ju, volikogud, uued juhid on ka nende endi kohalike omavalitsuste huvides. Ja sageli seal tõmmatakse laud tühjaks, ehkki need aktiivsed inimesed koha peal on olemas ja nii edasi, aga et see justkui on üks koht, kus see täiendõpe oleks hädasti vajalik, et see teadlikuks jätkuks. Mismoodi neid mikrokraade, uusi õppimisvõimalusi, kuidas sa näed, kuidas see võiks akadeemias areneda? Mikrokraadid on akadeemias olemas, täna on 5 mikrokraadi ja need on ka seotud kriisideks valmisolekuga. Me tahame kindlasti seda asja teha veel tummisemaks. Ja tummisemaks saab seda, kui meie tipp-praktikud tulevad akadeemiasse veel rohkem õpetama, mitte ainult väliste lektoritena, vaid tulevad sealt johale ja hakkavad ka teadustegevusega tegelema. Et nii ta läheb. Aga kindlasti mikrokraadid ei ole ainult piisav. Meil on vaja täiendkoolitussüsteemi, et hästi lihtsalt öeldes on ka teiste riikide näited, et kui sa saad ministriks, siis on sul koolitusprogramm ees, mis sa pead läbima julgeoleku ja turvalisuse vaates, samamoodi kohaliku omavalitsuse juhtidele. Aga kindlasti on nendes kõikides
struktuurides lisaks ju poliitilistele juhtidele ka ametnikest juhtimine või inimesed. Me peame need inimesed tekitama nendesse kohalike omavalitsustesse ja nemad tegema ja õpetama targaks. Ja see ongi see koolitussüsteem, mida saab luua akadeemia baasil, sest ma tõesti veel kord ütlen, inimesed peavad tundma seda valdkonda, peavad tundma ära riske, nende käsitleda, valmisolekut luua ja oskama ka siis kriiside korral tegutseda. See on keeruline ja see vajab tegelikult väga süsteemset ja pikka õpet. See küsimus tuleb nii siit workshopist, aga natukene kraadida ka seda sinu tunnetust rektorina. Kas meil on kusagil kas seadusandlikus ruumis midagi, mis vajaks kohendamist? Siin küll küsid, ma ei suuda valideerida seda kohe. Ma võib-olla natuke seletan, et kindlasti ma rääkisin ka see, et seadusandlus meil vajab täiendamist. Riigikantselei on sellega tõsiselt tegelenud. Vahepeal on Riigikogu valimised olnud praegune. Riigikogu ei ole väga otsustusvõimeline, aga seda seadus, mis puudutab meie valmisoleku seadus, on ülioluline tegelikult vastu võtta, sest see määratleb, see vastab tänasele ja ma arvan ka selle tuleviku julgeoleku olukorrale ja turvalisuse olukorrale paremini. Ja ta annab erinevate osadele, nii inimestele, kohalike omavalitsuste, riigiasutustele, kõigile väga palju selgemad ülesanded, vastutused ja kohustused, mida keegi peab tegema, kuidas peab tegema. Ja selle juures on muidugi oluline rõhutada, et seadus ei täida ennast kunagi ise. Selleks tuleb palju tegevust teha ja üks tegevus on selleks kindlasti koolitamine ja õpetamine, et inimesed oskaksid. Kui nad ei oska, ega nad seda seadust ei oska kellu viia. Nii et siin on meil kindlasti oluline koos tegutseda ja koos toimetada, aga tõesti see tahe on olemas, aga eks kindlasti Taimar oskab sellest paremini rääkida, kuidas asi ja kui kaugus on. Kohe see võimalus tekib ka rektorile. Suur aitäh! Aitäh nende ja ilusat päeva! Mõtete eest. Ja järgmisena jõuamegi esimese sellise pikema ühisarutelu juurde, mis võiks anda siis sellise sügavama kammertooni nendele teemadele, millel täna põhjalikumalt peatume. Ja ma paluksin siis teie ette järgmises paneeldiskussioonis osalejad, riigisekretär Riigikantseleist Taimar Peterkopp, kõigepealt palun. Siis fooniks või teadmiseks Riigikantselei vastutab täna nii riigikaitse kui elanikkonnakaitse poliitika kujundamise eest. Mati Raidma, Riigikogu liige, endine Päästeameti peadirektor, pikaaegne Riigikogu liige, elanikkonnakaitse teemad on olnud tema fookuses ja luubi all aastaid. Margo Klaos, Päästeameti peadirektor. Margo on olnud varasemalt piirkondliku häirekeskuse juht ja pikka aega juhtinud siis Lõunapäästekeskust. Ja Egert Belitšev, Politsei- Piirivalveameti peadirektor. Vastutanud pikka aega siis PPA peadirektorina just piirivalve eest. Ja seda diskussiooni pealkirjaga kriiside ajastu, kas algus või lõpp, tuleb modereerima, juhtima, küsimusi esitama, vastu kajama Sisekaitseakadeemia Sisejulgeoleku instituudi juhataja, endine Siseministeeriumi sisejulgeoleku asekantsler Erki Koort. Palun, Erki. Sõna sulle. Tere hommikust kõigile saalis ja veebis viibijatele ja loomulikult headele panelistidele. Mul on suur au seda paneeli juhtida, sellepärast et selles paneelis on koos Eesti kriisijuhtimise absoluutne tipp tänasel päeval, et selles pole mitte mingit kahtlust, et probleem on muidugi selles, et paneel on liiga väike, seda saaks oluliselt pikendada kogemusega inimestega ja aeg on liiga napp, aga me teeme, mis suudame.
Ma annan alustuseks sõna igale ühele, 3-4 minutit, selline teema sissejuhatus, sisserääkimine. Enne kui ma sõna annan, ütlen, et 2 panelisti on meie kooli vilistlased. Miks on oluline? On oluline sellepärast, et nagu rektor ütles, koolist algab väga paljuski turvalisus. Ja minu kogemus varasemalt on olnud selline, et kui 2011 oli Tartus õppus Kreveks, siis Euroopa Liidu hindajad olid äärmiselt üllatunud, kui sujuvalt see koostöö toimub, kuidas inimesed tunnevad üksteist erinevatest organisatsioonidest. Ja selle suur osa sellest põhjusest on, et need väga paljud inimesed, kes tagavad turvalisust ja julgeolekut, on õppinud siin samas koolis. 92, kui see otsus tehti, see kool rajada, siis see oli laiapindse riigikaitse oma ajast ees olev otsus ikka 10 aastaid. Ja muidugi sõjakooli äraviimine oli viga, aga praegu vähemasti on veel sõjakooli või ütleme, kaitseväe tippjuhtkond on veel vähemasti selle kooli vilistlased, et kahjuks ilmselt varsti muutub. Ja need, kes ei ole siin paneelis meie vilistlased veel, sisseastumine algab ka magistriõppesse ja võib-olla ka doktorisse siin juba peatselt järgmine aasta, nii et kõik on oodatud. Aga lähme paneeli enda juurde, et mis siis toimub? Taimar, ole hea, 3-4 minutit. Valmisolekus, kuidas Iisraelis ja ta elab Gaza piiri ääres. Ta elab mõni kilomeetrit Gaza piirist ja ta rääkis üksikisik, kogukond, riik, mida peab tegema, et olla valmis kriisiks elades Gaza piiri ääres. Täna hommiku ma sain teada, et ta on elus. Ja ta on elus tänu sellele väga palju, mis ta rääkis. Tema külas tapeti 15 inimest, aga tema küla läks paremini kui paljudel teistel küladel. Sest see, mida ta meile jutlustas, seda ta ka praktiseeris. Ja see on niisugune ilmekas näide, kuna see on kõige vahetumalt juhtunud meiega või maailmas see terrorirünnak Iisraelis, mis näitab, kuidas me ühiskonnana peame valmistuma kriisideks. Igal ühel meist on oma roll ja sellest me saame siin täna rääkida pikemalt. Aga minu jaoks lihtsalt see lugu, konkreetne ühe inimese lugu sellel teemal näitlikustas selle, milliseks maailm on muutunud. Jah, meid ei ohusta sellised stsenaariumid, nagu ohustavad Gaza piiri ääres olevaid Iisraeli külasid, kuid ka meie teame viimastel päevadel, et on gaasitoru katkenud. Sidekanalit, nüüd me varsti võib hakata mitmuses rääkima, on katkenud. Et ka meie oleme rünnakul, meie ühiskonda ohustatakse ja me peame olema valmis, et indiviididena, ühiskonnana, riigina toimida. Aga sellest me täna jõuame kõigest pikemalt rääkida. Aga edulugu Iisraelist on olemas. Aitäh, Mati. Suur tänu ja tere kõigile. Kõigepealt tahaks õnnitleda Sisekaitseakadeemiat, ajalooline tähtpäev ja ajalugu kahes mõistes, nii ajajoone mõistes kui olulisuse mõistes. Et Kuno avas selle olulisuse sisu ja see on tõesti nii. Ehk siis selline koostöö on tegelikult üks elanikkonnakaitse hoone nurgakivi.
Algatuseks võib-olla käiks korra üle siis selle paneeli teemanimetuse ehk siis kriiside ajastu. Tõepoolest, keskkond on muutunud meil siin Eestis ja see keskkonnamuutus on toonud selle aluse, kust pealt juba ühiskond mõistab elanikkonnakaitse vajadust. Küll tuleb tunnistada, et verised sõjad ja looduskatastroofid, need on kogu aeg olnud läbi ajaloo. Aga nad on olnud meist eemal teistel mandritel ja meile ainult selline uudiste objekt. Täna nii läbi kliima, mis meie jaoks tähendab mitte soojemaks minemist, aga just nimelt loodusnähtuste teravnemist ühelt poolt ja teiselt poolt julgeolekusituatsioon, kus meie naabriks on agressor ja ilmselt ei ole see selline lühike perspektiiv. See on pikk perspektiiv. Sõpru saad hädas vahetada, naabreid mitte kunagi. Ehk siis sellega me elame. On toonud siis sellise kriisi ühiskonna tõepoolest meile lähedale. Aga õnneks me oleme valmistunud ja õnneks annab ka tänane päev võimaluse ja aja veel sellega tegeleda. Võib-olla 2 sellist teoreetilist asja veel, et elanikkonnakaitse ja laiapindne riigikaitse on tekkinud võib-olla arusaam, et elanikkonnakaitse on üks laiapindse riigikaitse osa. Elanikkonnakaitse sisu on laiem ja juba aastakümneid tegelikult Euroopa mõõtmes nimelt seal civil protection. Aga laiapindses riigikaitses on väga suur roll täita elanikkonnakaitsel. Ehk siis üks ei ole teise osa, küll on väga suur kattuvusala ja vajadus riigikaitses selle osise järgi. Teiseks on jällegi lihtne arvata, et mingi süsteemi juhtimine on loogiline selline matemaatilises võrdluses kolmnurgaga, et kus keegi on tipp ja juhib ja siis kõik läheb allapoole. Elanikkonnakaitse selline kujund on pigem trapets, ehk siis ülaosas on platvorm ja ainult selline koostöö ja vastutuse jagamine on võti efektiivsele riigikaitsele. Ja kolmandaks, kriisimaailm jaguneb mitmeks faasiks. Ja tõepoolest täna me hästi palju räägime valmisolekust. Võib-olla natuke, mida on puudu, on see, et siis kui päris kriis juhtub, siis hakatakse kriise juhtima. Ja siis paraku plaanid põlevad ja ootamatused tabavad sind iga järgmine minut. Ehk siis kriisi juhtimine kui selline on täiesti iseseisev teema, milles ka kindlasti loodan Sisekaitseakadeemia panust selle osa käsitlemisel. Aga ei see ole kõik, aitäh. Aitäh, Margo. Tere hommikust ja mul on väga hea kooli vilistlasena siis siin koolis jälle tagasi olla. Nüüd kas kriisid algus või lõpp, siis ilmselt me oleme ikkagi kuskil seal vahepeal õnneks veel. Et ma loodan väga, et see lõpp veel ei paista. Aga Mati nimetas siin paar kõige tähtsamat asja ära, mis meid mõjutavad ja mida ma ise oleks samamoodi tahtnud või toongi välja. Et puudutab nii julgeolekuga seotud asju ja puudutavad kliimamuutuste mõjusid. Ja need 2 teemat toovad minu jaoks kohe meelde ühe sellise kirjandusliku kujundi. Et Bulgakovi Meister ja Margarita ja selle üks avanguid algab selle tõdemusega, et Annuška on päevalilleõli juba ära ostnud ja maha pillanud. Ehk siis see mõttekäik ütleb ära selle suuna, et mingisugused eeldused on juba ära toimunud ja neid enam muuta ei saa.
ja see, mis sinna järgi tuleb, sellega me peame hakkama valmistuma. Raamatus midagi ei tehta ja raamatus üks mees trammi all enda pea kaotab ja nii mõnedki muud asjad juba käiku lähevad. Aga meie oleme maailmas, et veel selles kohas, kus piisavalt on neid inimesi, kes saavad midagi veel muuta, saavad süsteeme teistpidi käima lükata. Ja kui vaadata neid kriise, mida me Eestis juba praegu läbi elame, mis järjest rohkem meid mõjutama hakkavad, siis meil on täna veel võimalus, kui mitte muuta seda asja, mis on juba käima läinud, et siis muuta teatud asjade puhul neid tagajärgi ja seda, kuidas me selleks kõigeks valmis oleme. Iisraelilt oleme õppinud ja õpime ka edaspidi väga palju elanikkonnakaitse vaatest, õpime ka teistelt riikidelt hästi palju, täna kõige rohkem Ukrainalt ja me saame aru, et me ei ole mõelnud valesti, me oleme lihtsalt tegutsenud valesti või siis jätnud teatud asjad tegemata. Ja need arutelud, mis meil on viimase 10 aasta jooksul toimunud sellest hetkest alates, kui võib-olla natukene varem Gruusia Venemaa sõja vahel, et võib-olla läks vähem käiku, aga siis, kui algas sõda Ukraina ja Venemaa vahel, kui me hakkasime rääkima elanikkonnakaitsest ja sellest vajadusest, siis sellest 10 aastast 8 raiskasime ära selle peale, et arutada, et mis asi see elanikkonnakaitse üldse on. Ja ma kuulsin ainult neid tarkasid, kes oskasid juurde mõelda, või öelda, et teeme selgeks, mis asi elanikkonnakaitse on. Ma tulen tagasi aastasse, ka täpselt aastat ei ole isegi tähtis välja öelda, kuna peale teist maailmasõda võeti vastu Genfi konventsioonid ja kuna Eesti riik Genfi konventsioonidega liitus, me ei pea leiutama jalgratast. Me lihtsalt andsime selle asjale uue nime, nimetame elanikkonnakaitseks, aga Genfi konventsioon on see, millele tugineme ja kui sõjaks läheb, siis keegi küsib meilt seda, et kuulge, kas teil on seadusesse kirjutatud elanikkonnakaitse, tsiviilkaitse, kodanikukaitse või midagi muud, küsitakse, et miks Eesti riik ei ole võimeline oma inimesi kaitsma. Ja kui me seda tegema valmis ja võimelised ei ole, siis oleme riigina põrunud. Ma loodan ja ma tean, et täna me oleme paremini valmis kui 2 aastat tagasi ja ma tean, et 2 aasta pärast oleme paremini valmis kui täna. Kas see on piisav? Ilmselt ei ole. Aga sellest mõned järgmised jutud. Aitäh, Margo. Egert. Tere hommikust. Selline intrigeeriv pealkiri sellele paneelile, et kas me elame kriiside ajastul. Ma arvan, et see on väga hea küsimus, aga sellele küsimusele vastata, võib-olla räägiksin ühe loo aastast 2018, kus ühel tööintervjuul või vestlusel, siis selle asutuse juht, kus ma täna ka töötan, küsis minu käest, et kas sa oled pidanud oma elus kriise lahendama? Võtsin 10 sekundit mõtlemiseks ja ütlesin, et tegelikult olen. Võib-olla need kriisid on erineva siis sellise skaalaga, aga tegelikult meil on iga päev oma eludes kriise. Ma ei tea, võib-olla võti jäi maha, ei saa autosse sisse, pead minema nüüd mõtlema, et kus sa selle võtme saad. See on ka kriis. Ja nüüd see sõltubki sellest, see küsimus, et kas me elame kriiside ajastul, sõltub sellest mõtestamisest, kuidas me kriise mõtestame. Ja minu vastus oleks sellele, et jah, me elame kriiside ajastul, me elame täna kriiside ajastul, me elame homme kriiside ajastul, me elasime 10 aastat tagasi kriiside ajastul, me elasime 100 aastat tagasi kriiside ajastul. Kõik sõltub lihtsalt sellest, millised on nende kriiside intensiivsused ja iseloomud. Ehk siis me iga päev, meie eludes on kriise, iga ühel meist. Iga päev ka riigil on väiksemaid, suuremaid kriise, mida on vaja lahendada. Nüüd lihtsalt täna see ajastu, kus me oleme, meil on väga suured ka julgeolekukriisid, millega me peame tegelema. Kogu siis Euroopas, kogu maailmas, mis paratamatult mõjutavad ka Eestit. Ja tegelikult see võtmesõna, kuidas kriisidega hakkama saada, sõltubki sellest, et kuidas me ise neid mõtestame ja see peamine küsimus, kuidas mina kriisis hakkama saan. Ehk siis, kui sa küsid füüsilise isikuna hommikul üles argates, mõtled selle peale, mis su päev toob, siis sa mõtled selle peale, et kuidas mina hakkama saan sellega, mida see päev võib tuua.
ja see ka neid ootamatusi, mida see päev võib tuua. Kui me räägime asutustest, organisatsioonidest, siis iga päev mõelda seda, et kuidas mina kriisis hakkama saan. Kuidas ma asutusena saan hakkama sellega, nende ootamatustega, mis mulle teel ette visatakse. Ja sama lugu on ka riigiga. Iga päev küsida enda käest, kuidas mina kriisis hakkama saan, ehk siis kuidas ma tulen toime nende ootamatustega, mis meie teele ette visatakse. Ja kui sa selle peale igapäevaselt mõtled läbi neid tegevusi, siis tegelikult ka nende kriisidega toimetulek on oluliselt lihtsam. Alati need on ootamatud, sest need ongi need ootamatused, aga see läbimõtlemine on see protsess, mis teeb ka reageerimise oluliselt lihtsamaks. Ja kui sa võtadki seda sellise tunnetusega, et kriisid on paratamatu, oluline on see, kuidas me neid juhime, oluline on see, kuidas me nendega toime tuleme, kuidas me sel hetkel, kui see ootamatus on meile tabanud, ennast mobiliseerime ja kuidas me paneme kogu oma ressursi sellesse, et seda lahendada, siis see on juba pool võitu. Ja suur tänu selle esimese tiiru eest, et mul on väga hea meel, et siin tegelikult kõlas päris palju selliseid isiklikke kogemusi, elulisi näiteid. Loomulikult see, et ka kirjandus leidis mainimist, teedab minu kui kirjaniku südame rõõmuga. Aga lähme nüüd nende nagu suurte kriiside juurde, et ma olen nõus, et me kõik lahendame elus väga palju kriise igapäevaselt, neid kriisideks mitte nimetamata. Nad on ajas transformeerunud, sest 100 aastat tagasi ilmselt auto võeti maha ei jäänud ja hobune oskas ise koju minna, et lahendas ära selle kriisi, kui võib-olla mõne mehega jalad enam ei kandnud. Aga tulles tagasi nüüd tänasesse päeva, Covidi kriis, majanduskriis, enne seda meil hästi meid riigina väga mõjutanud ID-kaardi kriis, mis mõnedel teistel riikidel ei ületaks võib-olla uudistekünnistki, sellepärast et nad ei ole sellisel määral sellest sõltuvad. Praegu Ukraina sõda, Iisraelis toimuv ja nüüd viimasena tulnud siis esile see torude ja kaablite teema. Et kas me näeme rohkem kriise ja neid ongi rohkem, on see ajakirjandus, on see sotsiaalmeedia, et info kriisidest jõuab tegelikult meieni kiiremini, vahetumalt ja mõnes mõttes suuremalt ka läbi nende võib-olla isiklike kannatuste. Taimar. Ma arvan, et siin on mõlemat, et ühelt pidi meie sõltuvus tehnoloogiast on kasvanud, mistõttu see tehnoloogia viperused tunduvad meile kriisidena või ongi kriisid. ID-kaardi kriis on sellest näide ja see on, ma arvan, alles algus. Et kui nüüd need kaablid katkevad ja me näeme, kuidas on elada ilma sideta või elektrita, et siis kuidas see meie ühiskonda mõjutab täna. Loomulikult selline Venemaa, nagu meie kõrval on, ta alati ei ole nii agressiivne olnud ja ka need kaablid ja torud iseenesest ka katki ei lähe. Kuigi ma siin toonitan üle, et siin me ei omista seda kellegile ennem kui uurimine on lõpule jõudnud. Aga et ühelt poolt jah, et ma arvan, maailm ongi hoopis keerulisem ja ettearvamatum koht ja neid kriise on rohkem, mis mõjutavad meie igapäeva toimimist, meie ühiskonna toimimist, riigi toimimist. Aga teiselt poolt ma olen Egertiga ka nõus, et need kriisid on ka kogu aeg olnud ja võib-olla neid ristsõltuvusi on jälle nüüd rohkem, et nüüd kui autovõti jääb koju, siis on ka tegelikult naisel kriis, lapsel kriis ja nii edasi, et kui kuskil puhkeb kriis, siis see enam isoleeritud intsidendiks, vaid see mõjutab ka nii meie riigis teisi tegijaid kui globaalselt sageli teisi tegijaid. Mati, sina tuled Aafrikast. Mitte küll nagu ma ei mõtle nii kauget aega tagasi, kui me kõik Aafrikast tulime. Aga ma tean, et Mati tuli sealt alles hiljaaegu tagasi küll, olles siin ennem läinud. Me kindlasti näeme maailmas kriise erinevalt. Mis sinu vaade sinna on? Kuidas seal neid nähakse? Kas neid peetakse samavõrra oluliseks ja kuidas neid lahendatakse? Jah, mul on au olla viimast 23 aastat ÜRO kriiside hindamise ja koordineerimise meeskonna liige ja tõepoolest viimane nädal ma olin
Sambias, kus siis oli vastav missioon kriisivõimekuse hindamiseks ja nõustamiseks. Ja tõepoolest, nagu ma ütlesin, ehk siis need kriisid on ju olnud kogu maailmas kogu aeg. Võib-olla hüpates korra Eestisse, siis see riski adumine on muutunud meil. Ehk siis on muutunud reaalsemaks. See on nagu üks pool läbi siis kogu julgeoleku maailmas toimuva. Ja teine pool on arusaam, et julgeolekurisk ei tähenda ainult siis sõjalisi tegevusi, see tähendab ka elutähtsa teenuse katkemist, see tähendab ka ökotsiidi, et see pind on palju laiem. Aga Aafrikas jah, kriisid on teadvustatud ja mis on huvitav, mis on jällegi sellise eluaegse koolituse üks osa, ehk siis kindlasti peab maailmas käima ja vaatama, kuidas teised on oma teid kujundanud. Et võib-olla paar sellist mõtet sisse, et ikkagi kogu see kontseptsioon ja seadusruum peaks olema endil oma vaeva ja higiga läbi töötatud ja välja töötatud. Välisekspertide kaasamine ja ettekirjutamine ei anna sellist arengu jätkupidavust, et kõik on paberil olemas. Teiseks positiivsest üllatusest oli kriisikomisjonide süsteem, mis oli palju rohkem tasandeid kui meil Eestis, lõpetades kogukonna kriisikomisjoniga, kus olid esindatud nii elanikud kui ärimehed, mis oli valitav ja mis tegeles kogukonna tasemel. Et tegelikult laias maailmas neid ideid ja mõtteid on väga palju. Ja vastavalt siis võimalustele kõik ühiskonnad kohanevad riskidega ja siis lahendavad neid vastavalt võimekusele. Et jah, nii on Aafrikas, aga elavad tuhandeid aastaid ja kindlasti järgnevad tuhanded on elu täiesti võimalik ka Aafrika mandril. Aitäh. Üks 10 aastat tagasi oli uuring, mis käsitles seda, et mida teevad inimesed mingi õnnetuse korral või mingi kriis, mingi tulekahju või mõni samaväärne. Ja vastused olid nii, et linnas elavad eestlased helistasid 112 ja jäid abi ootama. Venelased helistasid 112 ja siis helistasid sugulastele. Ja maal elavad eestlased helistasid 112 ja siis haarasid veeämbri. Nüüd, nagu me kuulsime ka eelnevatest sõnavõttudest, on tegelikult selle kriiside ja elanikkonnakaitse kontekstis valmisolek uuringute järgi pisut langenud. Margo, kuidas siis seda elanikkonnakaitset nagu rohkem teha, kui pigem uuringud näitavad langustendentsi ja mõnes mõttes ka sellist abituse või abiootuse suurenemist ühiskonnas? Ma arvan, et nad päris langustendentsis ei ole, et pigem on need asjad, mida me tahame, et muutuks juba kiiremini, eks käitumise muutus ja see, et inimesed on päriselt kodus midagi ära teinud, et see osa on nagu üsna paigal, et inimesed ei ole, et vot seda krõksu pole ära toimunud, et ma midagi päriselt tegema peaksin. Aga mis on paranenud on see, et inimesed jällegi nende Ukrainas toimuva sõja, nende piltide, selle kirjelduse kuulmise, nägemise kaudu ollakse rohkem mõelnud nendele asjadele. Ja meedia vähemalt nii palju on praegu sellise olulise mõttepildi ja mõju avaldanud, et inimesed mõtlevad kriiside peale. Kuidas seda kõike nüüd muuta? Kui me võtame puhta käitumisteaduslikult, siis asi käibki etapiliselt ja me võime öelda, et see on paratamatus, et see võtab natukene aega rohkem, kui me tahaksime. Kui me tahame, et väga kiire muutus on, siis on vaja mõned kaablid veel rohkem läbi lõigata, et saaksid kõik aru, et nüüd on see asi käes, sest inimene enda käitumist muudab ikkagi siis, kui see vajadus on hästi suur. Nii et ma arvan, et mõneti see on paratamatus, et see muutus ei toimu nii kiiresti, kui me tahame.
et võiks teha jälle uue seaduse, kirjutada sinna seadusesse mõned asjad sisse ja hakata seda kõike kontrollima ja niimoodi saab muutuse kiiremini ellu viia. Aga muus mõttes elu läheb edasi. Kuidas viia see teadmine ikkagi poliitilise juhtkonnani või riigi juhtkonnani või siis sellesse kollektiivsesse teadmisse, et võtame need samad gaasitorud, seesama kaabel. Siseministeeriumis olles mina sain ühe presidendi, ühe nimetuks jääva peaministri käest noomida, kui ma küsisin, et kuidas me kaitseme oma taristut. See oli paanika külvamine, millega ei ole mõtet tegeleda. Seda mitte kunagi ei juhtu. Kuidas viia seda siis elanikkonnakaitse sellist teadmist sellisse kohta, et me mõtleks ka mõtlematut, Egert? Mõtleks mõtlematut. Või mõtleks võimatut siis, mõeldamatut. Jaa, see ongi see osa, kus tegelikult igaüks meist peaks mõtlema seda, et kuidas ma hakkama saan sellega. Ja see on ka kontseptuaalne muutus just selle toimetuleku vaates. Ma tean, et meie hästi palju me paneme rõhku sellele, et kui mingi teenus on maas, on ju, et siis kuidas ma selle teenuse hästi kiiresti taastan. Ja see on väga oluline osa. Tegelikult samal ajal tuleb mõelda seda, et mis ma teen siis, kui see teenus ei taastu. Ehk siis, et me küll pingutame selle nimel, et elekter näiteks tuleks tagasi, aga mida ma teen siis, kui elekter ei tule tagasi? Ja see on selle juures siis kõige see olulisem osa. Ehk siis, et kui sul on olemas kindlus, et sa saad hakkama ka siis, kui need asjad, millega sa oled harjunud, ei taastu, siis on oluliselt lihtsam keskenduda sellele kõigele muule, selleks selle taastamisele kõige muule, sest sul ei tule neid ootamatuid hoope vasakult ja paremalt kogu aeg sisse. Minu selline soovitus on ka kõigile, et kui ma peaks näiteks andma mõnele noorele kriisijuhile või kellele iganes soovitus, et kuidas kõige sellega peale hakata, et siis üks selline hea lihtne soovitus on ka, et esiteks alusta väiksematest asjadest. Mõtle läbi need väiksemad asjad, aga võta kõik need helgemad pead kokku. Neid siis mõjusid, siis esimene asi, mida sa mõtled selle peale, et kuidas ma tulen toime, kui neid teenuseid ei ole. Kui mul seda võimekust enam ei ole, kui ma sellega ei saa hakkama või seda tuge enam ei ole, et siis kuidas ma edasi toimin. Ja see on selline baasprintsiip, mida peaks kõikidesse nagu tegelikult ka igasse kodusse viima selle teadmise laiali, et kuidas sa saad hakkama siis, kui sul ei ole neid teenuseid, millega sa oled igapäevaselt harjunud. Väga lihtne näited on ka siin, et kõik ütlevad, et meil on väga paljud tänapäeva ühiskonnast inimesed ütlevad, et mul on kõik hästi, sellepärast, et ma saan kõik oma asjad telefonis ära teha. Aga kui elektrit ei ole, siis ühel hetkel see telefon saab ka otsa. Aga need samad kogemused erinevate kriisijuhtimise kontekstis, et kõik asjad saab telefoniga ära teha. Ja siis, kui kriis on käes, siis saad aru, et tegelikult sellel mobiilside mastil sai ka elekter otsa. Ei ole sidet, ei ole levi, ei ole mitte midagi ja sa pead hakkama saama ilma siis selle sama telefonita, mida sa pidasid kogu aeg oma kriisiplaani osaks. Ehk siis selleks, et seda mõttemaailma viiva, tuleks sisuliselt planeerida ennast kõige selleta, millega sa oled harjunud. Ja selles suhtes tulevad teile kohe kindlasti ka suunised, sellepärast et nagu ma Facebookist nägin, siis vastutaval asekantsleril oli nii elekter kui side kadunud ja tal on isiklik kogemus, mida ta kohe kindlasti poliitikasse suunab. Aga kõigepealt Margo, ole hea.
Ja mul on kaks, kuna sa alustasid küsimust sellega, et kuidas poliitikuid ja teisi natuke mõjutada, mul on kaks kriisikommunikatsiooni soovitust. Taimar võib-olla vaidleb vastu või Taimar peab vastu vaidlema, ma ei tea. Aga kriisikommunikatsiooni kõigi kriisijuhtidele kaks keelatud lauset, kus ei tohi poliitikuid kuulata. Ärge ühtegi soovitust ja nõuandeid, mida me anname, lõpetage lausega, aga meid see kriis praegu ei ohusta. Ja siis, kui me räägime kuskil mujal toimuvatest asjadest. Ja teine lause, paanikaks pole põhjust. Need kaks asja ütlevad inimesele, nullivad ära kogu eelneva. Kui me ütleme, et oht on selline, sellisel on sellised käitumisjuhised ja soovitused järgi ja siis ütleme, aga teie ärge muretsege. Ja paanikaks pole põhjust tähendab seda, et ärge poodi minge. Ärge neid varusid endale soetage. Aga me peame kogu aeg kriiside juhtimisel, eriti kui kommenteeritakse ohutaseme tõuse või kuskil naabrus toimuvat, alati selle kuskil sinna lõppu panema, et see on poliitiliselt korrektne, et vastasel juhul hakatakse küsima järgmisi küsimusi. Hoiduge nendest. Öelge, et jah, me paneme need laused, aga pärast ärge pange. Ja Mati, kas sinul oli ka kommentaar? Jah, kuna sa hakkasid poliitikutest rääkima, siis üks müts mu peas on ka poliitikumüts, et ma arvan, et poliitika tasand on seda probleemi mõistnud. Küsimus ilmselt on prioriteetsuses. Aga nüüd puht praktiliselt siis tulles Riigikogu juurde, et see on valdkondade komisjonid, eks ole, hariduse jaoks ja kultuuri jaoks ja riigikaitse jaoks. Ja elanikkonnakaitse tegelikult kukub maha. Et sellist Riigikogu tasemel seda hoidjat ja kandjat ei ole hetkel. Mis viis mind kohe ka praktilise mõtteni, et ilmselt on aeg küps ja vajadus sellele, et teha elanikkonnakaitse toetusrühm Riigikogus, mis sai juba fikseeritud ja üles kirjutatud ja loodan, et sellest on abi siis poliitika tasandil selle valdkonna kujundamisel. Aitäh, Taimar. Kas siis paanikaks on põhjust või ei ole? Paanikaks ei ole kunagi põhjust, et tuleb rahulikult hakata kuskilt otsast pusima ja küll siis lahenevad kõik olukorrad. Kaks kommentaari, jah, Margole kõigepealt, et seal ma arvan ei ole isegi poliitikutes küsimus, vaid meil on endal olnud ka sisemisi vaidlusi. Ma mäletan, kui Ukraina eskaleerus seal eelmise aasta kevadel, et siis kui jõuliselt see sõnum välja öelda. Ja meil kommunikatsiooniinimesed olid need, kes ütlesid, et hoidke tagasi. Ja peaminister on mitu korda läinud ju üle piiri, kus kommunikatsiooniinimesed on ka ette heitnud, et ostke generaatorid ja siis või tähendab, mis ta seal, ma ei mäleta, mis ta täpselt ütles, aga pärast seda osteti generaatorid kõvasti igalt. Ja ma mäletan, et kui me Ukraina kriisi eskaleerudes hoidsime peaministrit, vastu minu nõu on, et kommunikatsiooniinimesed ütlesid, et tuleb tagasi hoida ja ma ütlesime tagasi, et president, ma mäletan, läks jällegi kaugemale, et aga need ei ole sageli poliitikud, need on ikkagi need nõuandjad, et see ongi selline keeruline tasakaal, mida hoida, et sa ühelt poolt ei külva paanikat ja suunad inimesi ratsionaalsetele tegudele, aga samal ajal ikkagi et kasutada ära neid konkreetseid juhtumeid, mis motiveeriksid inimesi tegudele, et kriisideks paremini valmis olla. Aga ma tahtsin ka, tegelikult ma reageerisin sõrmedes siin püsti selle poliitikute mainimise peale, kuigi siin ruumis on nii praegusi kui endisi poliitikuid, aga veebis võib need veel rohkem olla. Jah, aga lihtsalt jällegi, et oma kogemust jagada, siis ainuke kord poliitikute kaasamine on ülioluline, sest nemad lõpuks juhivad kriiside lahendamine. Kaks aastat. Selliseid poliittehnoloogiad, mis oleksid nagu riigimehelikud ja vaataksid 10-20 aastat ette, nagu
nagu poliitikute maailmas ma väidan, nagu praktikas ei ole. Et mõni üksik riigimees võib olla, kes vaatab pikemalt ette, aga üldiselt see reaalne maailm vaatab nagu mõni aasta ette, heal juhul järgmiste valimisteni. Ja seetõttu tuleb see teema teha akuutseks ja kui kriis toimub, siis see teema on akuutne. Kui kriisi pole, siis on väga keeruline, tuleb läbi õppuste igast võimalust ära kasutada, et viia see teadlikkus poliitikuteni. Aga mida tuleb teha, on see, et plaanid peavad olema sahtlis valmis. Et kui see võimaluse aken tuleb, ja kriis loodetavasti juhtub, meil juhtub kellelgi teisel ja siis poliitika hakkab mõtlema, aga ma ei taha näha Eestis, et COVID-i haiged ei mahu haiglatesse ära, et inimesed surevad haiglate koridorides. Et siis sul on kohe plaanid sahtlist võtta, kuidas seda olukorda ennetada. Et kõik me peame oma valdkonnas, isegi siis, kui me teame, et need ressursi, mis on vaja, et valmisolekut tõsta, et need kohe ei saa rahuldatud, meil peavad need plaanid olemas olema, et saaks need õigel ajal käiku lükata. Ühesõnaga, et selleks, et eelarve taotlused rahuldada, vajad sa head kriisi. On see üks nõuanne siis või mida üles korjata tänasest? Tuleb hea kriis ära kasutada alati, kindlasti. Ja kinnitas eelolevad, lihtsalt ma tahtsin tuua väikse lohutuse, et see ei ole Eesti probleem, et see on kogu maailma ja poliitilise maailma väljakutse ja nii see paraku toimib ühiskondades. Isegi Sambias? Ka Sambias, jah. Kusjuures tuleb tunnistada, et Sambia parlamendis on olemas siis inglise keeles Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation komisjon. Okei, sealt sa selle mõtte siis saidki. Aga Taimar, kui sul tuleb uus ülemus, uus peaminister homme, mida sa soovitad, kui see ei ole Kaja Kallas, kes on kriisidega kokku puutunud, kes ei ole Andrus Ansip, kes ainult kriisidest tahakski elada, aga kui see on keegi, kellel ei ole absoluutselt mitte mingisugust kriisijuhtimise kogemust ja ta satub kriisi, mis on need asjad, mida sa soovitad peaministrile? Värskele peaministrile on juba keeruline soovitada, sest ühelt poolt mulle tundub, et poliitikute maailm ongi nagu Egert ütles, nendel ongi iga päev kriis. Et see, iga päev on midagi ootamatut, ettearvamatut, kus sa pead midagi uut tegema. Aga jah, et mis puudutab kriise, et kuidas kriisideks kõige paremini valmis olla. Peaministril on keeruline soovitada, sest sa tegelikult pead võtma aega ja tegelema selle teemaga. Peaministritel ei ole reeglina aega ja peaministrid enam ei õpi midagi. Nemad õpivad läbi kogemuse, et nemad peavad põhimõtteliselt kogu aeg reageerima. Et seal ei ole lihtsalt aega, et planeerida. Aga mida ma nagu laiemalt algajale kriisijuhile soovitaksin, ongi lihtsalt, et võtta see aeg ja mõelda läbi, ennem juba need nõuanded siin kossid ka, et analüüsi, mõtle läbi need riskid, mis sind ohustavad, mis on vaja teha, et kas su teenus jääks püsti või siis prioritiseeri nii, et seda teenust polegi võib-olla vaja, et keskendud millelegi olulisemale. Et mõtle see lihtsalt läbi, tee plaan. Plaan on kõige oluline. Plaan on nagu A ja O. Et sul on olemas plaan. Ja see plaan annabki selle, et sa oled läbi mõelnud, mis sind ohustab ja need tegevused, mis on vaja teha, et siis toimida edasi ja harjutad, kui on veel mahti, harjuta neid läbi ja see annab selle enesekindluse, et lõpuks kriis on ju see, kui tuleb midagi ootamatut, see, kui sul on plaan olemas ja sa oled selleks valmis, siis see ei ole enam kriis. Et see plaan on minu arvates nagu kõige olulisem asi. Ja kui see peaminister tuleb ja kohe järgmisel päeval on kriis, nagu viimasel ajal meil on, et meil on iga päev uus kriis, mitte otseselt, aga põhimõtteliselt, siis on lihtsalt, on vaja mõtte selgust, et sa seal kriisi alguses sead oma eesmärgi paika, et mis on vaja, mis see on, mis ma tahan saavutada. Kas et inimesed jääks ellu või ID-kaart jääks ellu või kui see kriis puhkeb, et sul on eesmärk paigas, sest siis on lihtne tegevusi pärast seada, et see eesmärk saavutada. Et see tuleb alguses endal selgeks saada ja kõigi osapooltega kokku leppida, mis see meie eesmärk on. Egert.
Jaa, tahtsin Taimurile sekundeerida, et ka sellest nii-öelda kriisijuhtimise kogemusest see plaan või planeerimine on kõige olulisem osa. Niipea kui see kriis tuleb, siis tegelikult see plaan on ventikas. Selles mõttes, et see kunagi ei ole niimoodi, et sa lähed nagu punktid järgi ja täpselt nii ongi, et see ei olegi see ootamatus või see ei ole see kriis. Aga kogu see planeerimise protsess ise, ehk siis see plaan seal paberi peal tegelikult on nagu suhteliselt mõttetu. Aga kogu see planeerimise protsess ise on see, mis selle kriisi jaoks sind ette valmistab. Kui sa selle plaani teed, sa vaatad kõik oma ressursid, oma nõrkused, tugevused läbi. Ja oluline ka see, et sa harjutad läbi, et sa saad aru, et kõik see, mis seal paberi peal on, tegelikult vastab ka päris elule, vastab ka sellele tegelikkusele. Ja kui sa seda iga päeva seda teinud, siis nüüd, kui sind tabab mingisugune ootamatus, siis sul tegelikult on olemas kuklas see teadmine, et minu nõrkused on sellised ja see ei pruugi olla täpselt see samasugune asi, mis sind tabab nagu seal plaani peal on, aga sa vähemalt tead oma nõrkuseid, sa tead oma tugevusi, sa juba tead oma ressursse, mida sa saad kasutada, sa tead, kuidas ühte või teist oma tugevust näiteks võimendada või nõrkust peita. Ja see nii-öelda selline lihasmälus olev tegevus on see, mis sind edasi aitab. Et kui me mõtleme näiteks, ma arvan, ega kriisi juhtimine on samasugune nagu sport. Ehk siis, et sportlased on edukad siis, kui nendel on lihasmälusse tekkinud teatud sooritus. Ehk siis, kui sa oled 120 000 korda hüpanud kõrgust õige tehnikaga, siis tegelikult tuleb see 121 000 täpselt samamoodi välja. Ja kriisidega on täpselt samamoodi, kui see on sul lihasmälus, kui see planeerimise protsess, oma ressurssidega kasutamine, selle nii-öelda paindlikkus, selle teadmise kasutamine, mis on olemas, siis ma arvan, ka see kriisi juhtimine on oluliselt lihtsam, kui sa kõike selle eeltöö oled ära teinud. Ühesõnaga plaani on vaja selleks, et lasta see ventikas, aga sa oled selles olukorras juba olnud. Okei, Mati kõigepealt, siis Margo. Jah, seoses lihasmäluga, et minu 30-aastase kriisistaasis võib-olla ei ole näha, aga jah, kõik on mu lihasmälus. Tahtsin lisada, kuna läksin algajate kriisijuhtide nõuannetele, et kaks asja veel. Üks on see, et üks inimene kriisi juhib ikkagi meeskond. Ehk siis vaata, et sul oleks meeskond, usaldava meeskonda, kui ei ole, siis loo meeskond. Ja meeskondi on vaja nii juhtimiseks kui juhtimise toetamiseks. Ja teiseks on see, et ükski kriis, väga vähesed, on ametkonna kesksed. Ehk siis kriisi juhtimine eeldab alati ametkondade vahelist koostööd, eluvaldkondade vahelist koostööd, riigi, kohaliku omavalitsuse, kogukonna vahelist koostööd. Et seda reeglina plaanides on küll kirjeldatud, aga see sünergia sünnib ikkagi reaalses kriisis. Selleks peab olla loomulikult valmis. Aga jah, koostöö ja ärge arvake, et üks inimene saab kriisi juhtida. See tehakse meeskonnas. Ja ärge arvake, et teie asutus saab lahendada kriisi. Seda tehakse jällegi koostöös teistega. Margo. Mõlemad poolt kõrvalt need mõtted paljus käisid läbi ära. Plaani osas algajuht tuleb tööle. Esimene asi küsi, kas meil töötab keegi veel, kes selle plaani koostamisel osales. Või siis keegi, kes on selle plaani kunagi läbi lugenud ja siis lase sellel inimesel teha 1 leheküljeline lühimemo kõige olulisemast, mis seal plaanis kirjas on, sest need plaanid on 30–80 lehekülge, tavaliselt pikad. Et kriisijuht teaks, mis asjad on need fookused, mida tema peaks teadma ja teiselt poolt, kes on veel, kellega seda vastutust jagada tuleb, kes on need olulised partnerid, keda sellesse kriisi tuleb kaasata. Ja kõigi kriisidega on nii, et mida rohkem sa suudad välja mõelda neid partnereid, kes võivad moel või teisel osata kaasa aidata või on lausa kohustatud kaasa aitama, siis kasuta kriisi algul see esimesed 15 minutit selleks, et välja mõelda, keda sul on selle asja lahendamiseks vaja. Ja pigem teavita rohkemaid, sellepärast et siis hakkavad need inimesed ise kaasa mõtlema
ja nad pakuvad ennast abiosutajatena välja. Ja ma ütlengi, et need viimased, need kõige ulatuslikumad kriisid, mis toimunud on, et rohkem saab pärast kriitikat selle kohta, miks minule ei öeldud mõned partnerasutuselt, et miks info ei jõudnud ühele, teise või kolmandani või miks ei kaasatud neid, kes on tegelikult, kellel on pädevus olemas, kui see, et nii tubli, et see üksi ära lahendasid ja mind ei seganud selle asjaga. Nii et pärast on ka lihtsam. Puhas rõõm. Üks küsimus on tulnud ka veebi kaudu, et Taimar, millal valmisoleku seadus valmis saab? Ja valitsuse tegevusprogrammis on ta novembri tähtaega. Et ta on jah, meil peaaegu valmis. Meil on siin nii-öelda vaja mõned asjad seal klaarida. Aga tegelikult on seal lõpus on jah, et ikkagi on välja tulnud sellised põhimõttelised vaidlused. Kunagi ma mäletan, kui me alustasime seda teekonda, ma ei mäleta 3 aastat tagasi, siis me Matiga konsulteerisime. Ja Mati, ma mäletan, ütles, et kõige keerulisem saab olema see ühine sõnavara leidmine, ühised terminid. Ja nüüd lõpus me tuleme sinna tagasi, sest see on paratamatult on Eestis, võib-olla see, ma ei tea, ma ei oska teiste riikide kogemust öelda, aga meil ei ole seda suutlikkust abstraktselt mõelda, ametkonnas vähemalt, et kui me alustame üldiselt ja lähme konkreetsele, et siis kui me oleme üldiselt asjad kokku leppinud, et siis konkreetselt, et me vormistame, aga samas ameeriklastel on see ütlus, et the devil is in the detail, et jah, praegu nüüd nagu lõppfaasis tulevad tegelikult väga põhimõttelised asjad ülesse ja mis vajavad lõpuks, kui ma arvan, poliitilisi otsuseid, aga kas või see, et millised kriisid on siis prioriteetsemad, et mis hetkest on see sõjaline eksistentsiaalne oht prevaleerib kõikide teiste kriiside üle, sest kõik need kriisid meil ju tänapäeva maailmas me näeme, erinevad kriisid saavad eksisteerida paralleelselt samal ajal, et seda me selle seadusega lahendama asusimegi. Aga nüüd need nagu põhimõttelised asjad on nüüd lõpus uuesti välja tulnud, aga ma loodan, et selle aasta sees me saame selle valitsusse ja saame need põhimõtted kokku leppida ja siis vaatame Riigikogu osas ei oskagi prognoosida, mis seal edasi võib saada. See on eestlaste natuuris, et pidu läheb ikkagi lõpus alles käima ja vahetult enne seda, kui uksed kinni pannakse, on kõige magusam peotuju inimestel. Nii ka seaduste tegemisel ilmselt, aga Margo? Üks tähelepanek lihtsalt praktiliste kriiside lahendamise poole pealt on see, et kriisides ei ole mitte kunagi kehtiv seadus aidanud kriisi lahendamisele kaasa. Ja me oleme põhimõtteliselt kõiki kriise lahendanud selle eelnõu põhjal, mis on juba ette valmistatud, sest iga kriis annab nii palju uusi õppetunde, et seadusloome protsess on piisavalt nii palju pikk, et me kogu aeg teame, mis on need uued mõtted, mida peaks tegema ja kogu elu käib tegelikult juba 30 aastat selle eelnõu järgi, mis on uude seadusesse, kas väljatöötamiskavatsusse või projekti kirja pandud. Taimar. Ja kahtlemata isegi ja praegu ka me väga palju juba teemegi valmisoleku seadusest eelnõust lähtuvalt, aga ikkagi, mis puudutab eriti mingit meetmete rakendamist, siis tuleb lähtuda kehtivast õigusest ja seal on jällegi oluline nagu COVID-i näitel on see, et mis on, ma arvan, kriisi lahendamisel kriisijuhi väga oluline omadus peab olema selline lahtine mõtlemine, et kastist väljas mõtlemine. Et iga kriis on erinev kui eelmine, maailm ei ole selleks valmis, seadusandlik ruum ei ole valmis, peab suutma kastist väljas mõelda ja see eeldab teinekord siis tõlgendamisjulgust ja otsustusjulgust, et minna kaugemale, kui need seaduslikud raamid parajasti ette näevad. Aitäh, Gert. Ja ma tahaksin Margole vastu öelda, et ma tean küll ühte seadust, mis on kogu aeg aidanud kriisi lahendada. See on põhiseadus. Ja et see on ükskõik millist kriisi sa tahad lahendada, siis nii nagu ka Taimar ütles, et tegelikult on eesmärk kõige olulisem ja põhiseaduses sa leiad alati selle eesmärgi ja alusega erinevaid teisi õigusakte tõlgendada. Aga üks kriisi lahendamise oluline märksõna on ka veel see, et plaanid on oluline, aga
võimekus õppida eelnevast on ka päris oluline. Ehk siis, et sa võtad selle teadmise kaasa ja tegelikult selles osas see valmisoleku seadus on ka oluline, et me eelmist kogemust arvesse võttes õpime ja teeme omad muudatused selles, mida vaja teha. See on nagu plaan, mis lendab ventikasse, kui kriis tuleb. Aga Taimar, kiire kommentaar ja siis võtame küsimuse saalist. Ma tahtsin just öelda, et ma arvasin, et sa ütled korrakaitseseadus, sest Covidi puhul me tegelikult oleks võinud ka minna korrakaitseseaduse alusel ilma eriolukorrata. Ja Narva tank oli hea näide ka jällegi, et õiguslik alus pole, aga korrakaitseseadusest sai kuidagi see välja õiguslik alus ka imetud. Kui Johan Laidoneeri oleks riigikaitseseaduse puudumine seganud, siis me poleks vabadussõda võitnud. Aga võtame küsimuse saalist. Kas on küsimusi? Nii, on. Ja, palun. Rain Jung, Pärnu volikogu elanikkonnakaitse komisjoni esimees. Oleme nüüd üle aasta tegutsenud. Meil on käinud küll Kaitseuuringute Keskus, küll meil on käinud Riigi Varude Keskuse juhatajad, Riho Terras ja paljud teised inimesed. Ja ma olen täheldanud nagu sellist muret, et kala hakkab mädanema peast. Ja siin tuli ka jutuks teemaks, et seda kriisi või mis iganes peab siis mingi ametkond juhtima. Meil komisjonis, kui olid koos Päästeamet ja politsei, siis ma pean tunnistama, et kui ma küsisin küsimuse, kes on siis pealik? Kui nüüd midagi juhtub, raketid lendavad, kes siis on pealik? Päästeametnik või politsei? Ja seda vastust ma ei saanud. Nad läksid omavahel kaklema, üks ütles, et ühel on juriidilised õigused suuremad kui teisel, teine ütles, et ei ole. Ja siit mul nagu küsimus, et kui nüüd raketid lendama peaksid, kes on siis see, kes hakkab juhtima, kes ütleb politseile, kes ütleb Kaitseliidule, sõjaväele, meditsiinitöötajatele, kes on see, kes seda juhib? Aitäh. Aitäh. Mati. Jah, ma tulen tagasi geomeetria juurde. Ehk siis ei ütlegi keegi, sest elanikkonnakaitse kriisireguleerimine ei ole püramiid, ei ole kolmnurk, on trapets. Ehk siis selles koostöös sünnivadki kõik tegevused. Nad on juba ette planeeritud, harjutatud ja nii edasi. Aga otsida kriisides meest valgel hobusel on tee sinnapoole, mille nimi on ebaõnnestumine. Nii et koostöö ja väga hea, et komisjonis seda käsitlete, arutate ja leiategi ühised lahendused. Ehk siis komisjon on üks trapetsi vorm ka kohaliku omavalitsuse tasandil. Aitäh, Taimar. Aga kuna siin mainiti rakettide lendamist, siis et ma olen Matiga 100% nõus, aga põhimõte on see, et kui on raketid lendavad, on sõjaseisukord, et siis on see sõjaline kaitse prevaleerib. Aga nüüd on nagu küsimus, et mis ulatuses. Et selge on see, et seal, kus kaitsevägi toimetab, et seal prevaleerib kaitseväe juhataja. Või kui käsuvõim on ära antud, siis mingi NATO kindral. Aga et Ukraina puhul me näeme ka, et mujal riik on ka sõjas, aga sõjategevus on konkreetselt rindel, aga seal tagalas on vaja inimesi kaitsta. Ja seal on siis need tsiviilasutused, kes juhivad neid kriise, mis seal toimuvad. Aga jah, et see, ega meil õiguslikult näiteks praegu ongi nii, et siis on nagu paralleelselt toimuvad need kriisid ja ei olegi kokku lepitud, et üks on pealik ja nagu Mati ütles, võib-olla kõige mõistlikum ongi niimoodi, et neid asju tehaksegi koostöös. Aga vähemalt kui raketid lendavad, siis seal rindel, aga Pärnusse eeldatavalt rinne ei jõua, et Pärnu on meil läänes, et siis, et seal, kus toimub sõjategevus, seal prevaleerib kaitseväe juhataja. Nii, Mati, sulle midagi ütlemata? Jah, aitäh. Pärnu viimane sõda, ma mäletan, oli kilusõda vist oli nimetusega. Jah, ma tulen veel kord tagasi sellele. Mündil on kaks poolt, üks pool on sõjaline riigikaitse, teine pool on elanikkonnakaitse, nad peavad eksisteerima koos.
Ja tulles nüüd näiteks Ukraina kogemuse juurde, olen seal nüüd üle 10 korra käinud selle sõja ajal, et need on mõlemad üliolulised. Üks on edu sõjalises mõttes oma riiki kaitstes, aga teine on väga oluline, ehk siis riigi usaldus, tähendab inimeste usaldus riigi vastu. Kuivõrd nad tunnevad, et kriisiolukorras on riik nendega ja aitab neid. Ja läbi selle usalduse tekib kaitsetahe ja sellest ühiskonna üldine seisund, mis toetab oma riigi kaitsmist ja panustab täiega. Ja siit tulenevalt siis teiselt poolt vaenlase vaatekohast on ka kõik need energiataristu ründed ja nii edasi selleks, et murendada riigi usaldust, tähendab inimeste usaldust riigi vastu ja hakata mõrandama riiklust. Aitäh, Egert. Ja ma arvan, siin on lihtsalt ka üks vastus sellele, et ja me võimegi vaidlema jääda, et kes ühte või teist kriisi juhib, aga siis kui see kriis on käes, siis tegelikult see kujuneb välja. Ehk siis, sest nii nagu ma ütlesin, iga kriis on tegelikult ootamatu ja ette öelda, ja me teame, et sõjalist kaitset juhib kaitsevägi. Aga kõik need erinevad elemendid selle juures on ju, seal on oluline see, et me oleme valmis seda lahendama. Ja me näeme, et kus see teravik on, siis see teraviku saab ka suunata sellesse kohta, kes on selles kõige nagu kompetentsem ja pädevam. Aga siin on see võtmesõna koos, mida me oleme öelnud, et seda tuleb teha koos. Eks siis jah, et me ei saa igaüks teha koordineerimatult mingeid tegevusi, aga kõik need, kes on kriisi lahendamisse kaasatud, peavad olema ühe kehana töötama ja see keha ongi see, mis seda juhib. Kui see on kriisistaab kellegi mõne asutuse all, siis juhib see sama kriisistaab, kus on kaasatud kõik lahendavad osapooled. Kui see kriisistaab on riigi keskne, siis juhib seda see kriisistaab, kus on kõik kaasatud osapooled. Ja kui lõpuks, ma ei tea, peaminister ütleb, et see on nii ulatuslik kriis, et tema tahab koondada kõik iseenda juurde, siis kui kõik kaasatud asutused on olemas ja teevad oma tööd, siis see ongi see struktuur, mis tegelikult seda kriisi lahendamist juhib. Aga see sõltub väga palju sellest, et milline see kriis täpselt on, mis on see teravik ja mis on kellegi kompetentsid selles küsimus. Margo. Nõus Egertiga, et nii kaua kui asi on piisavalt teoreetiline, et siis ei ole mõtet ja me võimegi vaielda, kaklema minna, nii kaua kui teooria on. Kui praktiline näide on käes, olukord on käes, siis see otsus käib üsna kergelt, üsna kiirelt ja ei ole enam kaklust. Nii et komisjonides võibki arutada ja võib teoritiseerida rohkem. Ja Egertil on veel... Ja see ongi see osa sellest planeerimisest. Ehk siis me mõtleme plaanid läbi, vaatame, kus kohas need vead on sees, kakleme selle vigade osas, siis testime, siis saame aru, et ikkagi ei tööta. Aga sel hetkel, kui see käes on, siis me kasutame seda kogemust kõikide nende vaidluste, kakluste, varasemaid kogemusi, plaane, harjutamist selleks, et sel hetkel panna see teravik õigesse kohta seal, kus see kõige kasulikum on. Ja kui pääste ja politsei lepi kokku, siis meil oli siin just konverentsi avamisel üks mees, kes on täna sisekaitseülem teatud juhtudel. Küll ta siis on tema asi ära lahendada. Ja kui tema ei lahenda teise ministri, kes on see tõesti peaministri asi lahendada. Nii, aga nagu alati heal Eesti üritusel läheb pidu alles lõpus väga hoogsalt käima. Meie aeg on kahjuks ümber. Ma tänan väga huvitava diskussiooni eest Egert Belitsev, Margo Klaos, Mati Raidma, Taimar Peterkop. Suur tänu teile ja kõigile lihtsaid kriise. Ja suur tänu vestluse vedamise eest ka. Erki, sulle ka samamoodi aplaus see, mis oli. Osaliselt kuulub ja siit tuleb juurde ka. Üks huvitav detail, kui möödunud nädalal Elektrilevi enda hinnangul vähemalt Eestis aastakümnete üks tugevamaid torme, vaadates kui palju oli elektrist ilma jäänuid, siis selles kontekstis mõtlesin küll meediapilti vaadates, et ohoo, kuhu see suur muretsemine jäi, et kohati oli vist ligi 40-50 000 majapidamist ilma elektrita ja siis mõtlesin, et milline võis olla peaministri panus
siis ka selle kriisi kontekstis, kui tõesti kunagi söösteti tema kommentaari peale ostma generaatoreid, siis võib-olla oli see koht, kus need generaatorid seekord said väga palju tööd ja tõmbasid maha selle pingestressi, mis tavaliselt selliste suurte tormide järel ikkagi on olnud. Ja sellega on ka raske leppida mõnikord, et kõik need asjad, mis kriisi jaoks vajalikud, ei osutugi kohe vajalikuks, et tahaks ju siis kohe kasutama hakata. Sellise paradoksaalne küsimus ka kõige selle sees. Me oleme jõudnud esimese sirutuspausini. Pool tundi on nüüd aega korraks kuuldud mõtteid omavahel arutada ja peegeldada. Saate tõusta ja saalist ka väljuda, nii et jätkame 11.30, 26 minuti pärast täpselt. Ootan teid siia tagasi. Ja tere tulemast tagasi kõigile neile, ütlen, kes vaatavad meid videoülekandes ja loomulikult siin saalis ka samamoodi jätkame. Hakkame nüüd päriselt siis head hoogu sisse saama. Ma arvan, et Eesti pilti siit sellest ühisarutelust neid mikro ja võib-olla ka natukene suuremaid konflikte, mis kogu selle teema juures on, kaardistasime päris hästi ja ma usun, et enne veel, kui me päriselt ka ettekannete kaudu detailide nüansside juurde läheme, teralisemaks läheme, on natukene suurem pilt ka kasulik. Ja on tõesti hea meel jagada teiega korraldajate rõõmu, et täna on neil päevil Tallinnas siis nii mitu valdkonna olulist tegijat, võib-olla üldse aegade selline esinduslikum koosseis ja selle üle siiralt hea meel, et saame seda vaadet jagada teiega ka. Ja esimene esineja kohe kõigepealt toob meile üle-euroopalist pilti. Tema selja taga seisab koordinatsioon siis Euroopa eri riikide võimekuse, tegutsemise osas ja milline see vaade Euroopa kontekstist on. Räägib mees, kes Euroopa Komisjonis on sellel teemal olnud ametis juba aastast 2004, nii et kogemust ka aastate pikkuselt ja aastate kaupa. Kriisireguleerimise ja Rescue direktoraadi direktor Hans Tas.
Thank you so much. Good morning to all of you. It's a real pleasure and a real privilege for me to be here with you. I'll have to speak English, I'm sorry. I hope we can manage with that. I will try to learn Estonian for the next time, but it might take a while. Thank you so much for having us here, for having the European Commission as part of this conference, which is really very much appreciated. Thank you very much for the very warm welcome. I understand you've even organized a storm and an explosion of a gas pipeline, especially for this conference. So that's really quite remarkable, and it shows how timely and how important all of this is. These are truly exceptional times. We've never seen anything like this in our lifetimes. In recent weeks, Europe was battered by a series of extreme weather events. At the same time, we're facing a complex and rapidly evolving security context, as was mentioned. We're experiencing new types of security risks. And in the European Commission, we are convinced that European cooperation will be essential in addressing these risks. The road to a safer tomorrow, as the title of this conference says, will have to go through cooperation. Cooperation at all levels, within Estonia, between the local and the central level, but also cooperation and coordination with the European levels. Obviously, the responsibility for civil protection, for emergency management, is with member states. It's not with the European Commission. The European Commission has a very small, modest responsibility to support, facilitate, coordinate the European coordination around this. But we are convinced that European cooperation will become only more important in the coming years to deal with these increasing risks. And for that purpose, we have a framework in place at European level called the European Union Civil Protection Mechanism, which is a framework that brings together not only our 27 member states, but also 10 participating countries. Ukraine has recently joined, Moldova has recently joined this mechanism. So a total of 37 countries that work together on preventing crisis, on preparing for crisis, and on responding to crisis. And for that, we have set up a crisis center in the European Commission, the Emergency Response Coordination Center, which acts as the focal point for any country that is overwhelmed by a major crisis. So if Estonia or any of the other member states or even a third country needs assistance in the event of a major disaster, there is one phone number to call in Brussels, and we will then, from that crisis center, liaise and coordinate with all other member states to make sure that there is a coordinated European assistance provided to that request for assistance. During the first 15, 16 years of the existence of the civil protection mechanism, we had around 20, maximum 25 requests for assistance. So crisis where per year, so crisis where a country said, I need help. Over the last few years, we've had more than 100 requests for assistance. Last year, we even had more than 200 requests for assistance. So there is an exponential increase in the use of that mechanism to support each other. And that has very much to do with on the one hand, the increase in risks, on the other hand, the more diverse the nature of the risks, the fact that we're seeing many different types of crisis nowadays. And one part of that is climate change. Estonia might have been somewhat spared until now of the most brutal effects of climate change, but some of our other member states have really experienced climate change in its most brutal form over recent weeks.
If you look at the forest fires, the wildfires in Europe, we keep yearly statistics on the total burned area for the EU as a whole, all of the European countries. And we see a continuous increase in the burned area from year to year. It continues to increase. This year we had again a 40% increase of the total burned area in the EU compared to the average of the last 20 years. This year we also had the sad record of recording the single largest wildfire ever recorded in European history. That was the fire in Alexandroupolis in Greece, a fire which burned more than 100,000 hectares. If you have difficulties visualizing 100,000 hectares, think big. It's a real big area. And of course, Europe is just one part of the extreme weather that we're seeing. We're seeing the same trends globally. For the first time, Canada asked the European Union for help to try and manage the wildfires in Canada that are still not under control today. They have been going on since May of this year. There's still several fires out of control in Canada right now. We have sent from Europe some 350 firemen and firewomen to help there for several weeks. So you can see that the world as a whole is grappling with these problems. It's not just about fires and more heat. We've also seen some of the worst floods ever in Europe this year. And what was unique this year was that on one single day, you had one country, Cyprus, asking for help to deal with forest fires. And on the same day, you had another country, Slovenia, asking for help with floods. So you see that climate change is manifesting itself in many different forms. Some of the floods we've seen this year in Italy, in Slovenia, in Greece have been really unparalleled. The amount of rainfall that Greece had to digest at a certain moment in August has never been seen before in Europe. No country would have been able to deal with that in a very good way. It would have been challenging for anybody. The same with Slovenia, the same with others. For Estonia, it might be storms, it might be different sort of things, but the message here is that climate change is there, and it's something we need to prepare for. While we're trying to prepare for climate change, we also have to take into account a security context that is becoming increasingly volatile, increasingly uncertain, complex, with new types of risks, hybrid attacks. I've for a long time been very skeptical about the notion of hybrid attacks. I thought it was something that was nice for academia to talk about in conferences. I had to correct my view on that because they're there. They exist, they're taking place, and we're seeing them. Think about the forced migration from Belarus to Lithuania last year. Think about the critical infrastructure disruption you saw in the Baltic Sea. We don't know yet what exactly happened yesterday in the Gulf of Finland, but it's not unlikely that it's a similar situation. And we have to add to that list something which is new for the civil protection services in the EU, and that's conventional war. We all thought this was something we had left behind. We thought this was something of the past. Many of the civil protection services across the European Union have disinvested, have stopped investing in preparing for armed conflict because we assessed the likelihood of having an armed conflict in the EU as extremely small. We have to change that. We are changing that. Countries like yours are taking the lead on this. Because of your geographic location, obviously, you are in a very difficult spot. You're in a situation of vulnerability.
And so we really need to adapt now this European cooperation to also prepare for the possibility of armed conflict reaching the EU. So all of that together is creating major pressure on the civil protection services across the EU. And it's creating challenges that are new and that are a bit different from what we're used to work with. We need to think hard about conflict escalation in the war in Ukraine. How much worse can it get? Is there a potential of radiological or nuclear warfare in all of this, chemical warfare, and what would be the consequences for Europe of that? We need to think about spillover. Can that conflict spill over to some of our neighboring member states, etc.? So climate change, security, we have to add to that mix that there will always be the unexpected. There will always be things that we know can happen, but we hope don't happen. And on the 6th of February of this year, this was one of the nightmare scenarios we saw materializing. The earthquake in Turkey and the impact on Syria was probably one of the most tragic emergencies, crisis I have seen in the last 20 years that I've worked on these issues. It's also the example, and that's why I have it here, that made me most proud of the European cooperation we have, because it really worked. We really could show that by working together, we can make a difference. I'm not going to go into any sort of detail, but just look at the timeline. On the 6th of February, around 4 o'clock, this major earthquake happens. 1 hour and a half later, that's 90 minutes, AFAD, the Disaster Management Authority in Turkey, decided to activate the civil protection mechanism and ask for help. That is extremely fast. I think very few countries would be able to make that decision to ask for international help so quickly. But it allowed us to react very quickly. By 8 o'clock in the morning, so we're talking 4 hours after the earthquake happened, we had the first offers of search and rescue teams in our system. By 9 o'clock, they were accepted by Turkey. By early afternoon of that same day, the first European teams were arriving in Turkey. By end of day, they were operational. After 48 hours, we had more than 1,750 European rescuers working in Turkey. And in these first few days, they saved more than 100 lives. And for search and rescue, that's a big number. In parallel, we mobilized 6 field hospitals, which treated more than 18,000 patients in the first 2 weeks alone. So it really shows that by bringing together the best of our abilities, by working together, by reacting quickly, we can actually make a difference. We can really complement what needs to be done primarily at national level, but what can be usefully complemented and supplemented by other member states. I'm not going to go into any sort of detail on what happened in Libya just a few weeks ago, but again, a very tragic example. I just put it in the slides here because it shows that we can actually work in armed conflict situations. When the dam broke in Libya and some 4,000 people lost their lives, we very quickly were able to mobilize teams from France and Italy who went with military protection. I mean, they went with a military convoy. But there were civil protection people from France and Italy working in Libya together with the Libyan authorities in a very challenging security context. And a lot of other member states provided all sorts of in-kind assistance, from shelter to medical aid, etc., etc. So it just shows that armed conflict is something we can deal with. We can work in these circumstances. We're just always thinking of it as outside the European Union, not inside the European Union. And the exercise that we now need to make is to really prepare for that scenario as well. So what I'm presenting you is a pretty bleak picture. This is our new operating reality.
And it will require an ambitious agenda for change. We need to adapt. We cannot just continue with business as usual. We need to deepen the civil protection cooperation at all levels, and it's particularly nice to hear about the work in the first panel that is taking place at Estonian level. It's great to see that civil protection is getting more budget, more people, more facilities, that there is work on the legal basis, etc. And I think it is exactly what is needed. We're giving that message to all of our member states. Civil protection is more important than ever before. It is now a good idea to invest in strengthening civil protection. We're also doing that at European level. We want to deepen the cooperation at European level as far as civil protection is concerned. We have this European civil protection pool, which is basically bringing together teams from all over Europe. They are on standby in their home countries. They are trained, they are exercised. They have to go through a quality reassurance process. They have to show that they can work according to our quality guidance. And then they benefit from some European funding for this. You have several teams in the pool, some in the pool and some on its way. And I can only encourage you to continue to do that. We need everybody to contribute to the pool. So these teams are available to respond very quickly in case of a major earthquake, or in case of a major emergency in general, sorry. The other layer that we have developed very recently, only over the last 2 years, is this RescEU. And RescEU is basically the strategic reserve that the European Union is building. So this is fully funded by the European budget. It is hosted in interested member states, so member states can volunteer to host a part of the strategic reserve. And it is available on a last resort basis to support member states in need of these items. What do we have in the RescEU strategic reserve so far? It's under development, but we have a strong focus for the time being on forest firefighting on the one hand, because there is a really strong need for that in one part of Europe. This is a fleet of forest firefighting aircraft, the Canadairs, as you know them from the images, helicopters also, lighter aircraft also. This year we have doubled the fleet because we see the wildfire risk becoming more important. So this summer we had a total of 28 aircraft available to support the member states who were experiencing wildfires. We also have put a strong focus on medical capacities and chemical, biological, radiological, and nuclear response capacities, where we are investing big money. We will have a total of around 3 million invested in overall the strategic reserve, and more than half of that will go to medical and CBRN. We really believe that after COVID, we need to be better prepared for health threats, we need to be better prepared for pandemics, and we need to be prepared for radiological, nuclear, chemical incidents, biological incidents, be it industrial incidents or armed conflict or terrorism, etc. But the risk is certainly increasing. So we have CBRN stockpiles with all sorts of therapeutics under development. Your Finnish colleagues are doing an important part of that work currently. There will be CBRN decontamination teams available as part of this, CBRN detection teams also. We're developing a relatively small medical evacuation capacity in order to get people out of an emergency situation where needed. We're building the biggest field hospital in the world. We have a very nice project where we are funding the development of an entirely new field hospital, which will bring together components from 10 different member states. And if you put all of that together, it will be a very, very large field hospital. They can also be mobilized
analyzed separately, of course. And then we have relatively small reserves of shelter capacities, tents, containers, prefab houses. We're developing a transport and logistics capacity. We have in Poland a relatively robust energy reserve in the sense of generators of different sizes, also developed because of the Ukraine conflict, of course. What we have seen in the case of Ukraine is that we need to innovate, we need to become better at what we do, and we need to become smarter about what we do. In the case of Ukraine, we received a request for assistance from Ukraine very early on. Since then, we have provided massive assistance. There has been in-kind assistance, all sorts of shelter items, field hospitals, medical equipment, medicines, school buses, all sorts of different things. Heavy equipment has been provided for a total value of around 800 million euros. So that's a significant amount of equipment, with the advantage that it's there immediately available, ready to use for our Ukrainian colleagues. What we have noticed is that we can multiply that assistance by working with new actors in all of this. And one of the new actors we're working with is the private sector, private companies. Companies are willing and can make a big contribution to disaster relief efforts. They are all, not all of them, but many of them are willing to make a contribution. Until recently, we didn't have the systems to integrate that into the overall approach. So what we've done now is set up a mechanism where private sector companies can donate equipment, items, all sorts of goods, which has to abide by certain quality standards because we want to send the right stuff. But if the quality standards are fulfilled, then we can integrate it into our rescue stockpiles, and we treat it as a rescue strategic reserve of the European Union. So, for instance, Ukraine has benefited from a lot of very technical, specialized material from electricity companies, all sorts of repair materials that they needed to repair the grid, which has been sent through this system. We're also taking a much more cross-sectoral approach. We can't just focus on civil protection or health. We need to reach out to the energy colleagues. We need to work with the agricultural sector. We need to work with the IT sector. We're providing lots of IT support to Ukraine right now. We're providing road salt to Ukraine because without road salt, the transport infrastructure will immediately come to an end in the winter, and it will be very difficult for Ukraine to continue to function. The other thing we need to do much more, in our view, is to look forward. We used to be very reactive, responsive, and we've become very good in that. A crisis happens somewhere, and we're very quick in reacting to that. What we're doing less good, in my view, collectively, is to try and anticipate, try and look forward, try and foresee what is coming next at us. And that's where we are developing the ERCC from a purely operational response center to what is also a smarter, forward-looking, anticipatory center, where we have a whole analytical team now that helps us in analyzing crisis. We have scientific networks all over Europe where we can tap into the expertise from scientific bodies within a couple of hours to understand what the impact of a crisis can be. Think about CBRN, for instance. You will need modeling very quickly. You will need to have expertise about how this, can it reach Europe or not, if there is radiation, what to do with the people fleeing from Ukraine, arriving on our borders, etc., etc. So scientific advice is going to be extremely important in all of this, and we're working hard on that. I'll give you one concrete example of anticipation. The Kakhovka Dam, when that dam was bombed by the Russians, it wasn't a surprise to us. It was a scenario that we had been working on for months. We had developed a full impact assessment of the loss of that dam,
how quickly the water would reach Kherson and the different regions, etc. And that impact analysis had been shared with the Ukrainian authorities. And that allowed us and the Ukrainians to react very, very quickly. So it just shows that thinking about what may happen next makes a lot of sense. So what are we thinking ahead of in terms of our next few problems? CBRN incidents are very high on our list of concerns. We need to become better in preparing for that. In Ukraine, potentially also in the EU, mass evacuation is an area where we believe we can do better. Mass evacuations are extremely complicated. They require a lot of expertise and capacities, and it's something we have to look in more carefully. And I just want to finish by saying that we're working very closely with the 3 Baltic countries on trying to prepare for possible conflict spillovers, for mass evacuation scenarios, etc. I think it is extremely important that we can and will work together in case of need. So in conclusion, because I'm going into my excess time, we are navigating our way through a very challenging new landscape. I'm sure some tough choices will lie ahead of us. But one thing is clear in our view. We have a better chance of addressing these risks of the future if we all work together. If we try and approach this in isolation, it's doomed to fail. If we work together, we have a pretty good chance of being able to respond to these things. Ukraine has shown, the response that we have provided to Ukraine has shown how powerful we can be if we work together. Putin thought he could blackmail us by wiping out the energy grid in Ukraine. We've shown that there are ways to go around that. We've shown that we are standing by Ukraine, that we're helping them, that we'll make sure that they have the energy so that this war is not lost. And I think we really need to get hope out of that, and we need to really all work towards more cooperation in the future. And you can count on the European Commission's full support for that. Thank you very much. Ja Hans, suur aitäh ettekande eest ja selle lõpu mõtte eest samuti. Ukraina kriis kindlasti on nii-öelda ühendanud Euroopa riike selles kontekstis ja me oleme näinud ka, mida see riigikaitseliste tegevuste mõttes tähendab. Peamiselt valmisolekut rohkem panustada ja mingi selline mobiliseerituse parem tasand on kindlasti juba ka saavutatud. Mida on Ukraina kriis näidanud elanikkonnakaitses, milliseid muutusi? Et üheskoos arusaadav, aga et võib-olla mõni näide, et mida on riigid teinud Ukraina sõja järel elanikkonnakaitse kontekstis? I think it has been a wake-up call for many member states. Many have used this opportunity, this occasion, if I can call it like that, to really have another look at their civil protection system, how they work, how they are prepared, and to try and strengthen it. On the European side, we have really innovated enormously. For the first time, we have set up logistical hubs, which seems like a technical thing, but it has been a game changer. I mean, the difficulty for all member states is to bring assistance into Ukraine. And getting into a country that is at war is difficult for anybody. I mean, there are insurance issues, there are all sorts of safety and security issues. So we've created 3 logistical hubs on the European side of the border, where we bring the assistance from member states together, and from where on we then transport that assistance into Ukraine in an organized and coordinated way. We're finding that this is a much better way of dealing with these issues than what we've done before. And it probably shows that we have to learn in Europe to think big. We always tend to be very modest, very humble. We tend to be
We have been spared of major disasters for a very long time. There has been a very long period where in Europe there hasn't been a 9/11 for Europe. In the US, you had 9/11, and that was the wake-up call. And from there on, you can see that the investment in preparedness in the United States has increased tremendously. That defining moment has never occurred in the EU until we had COVID and the war in Ukraine. And I think we're at that point now. I think we need to think big. We need to invest. We need to really strengthen our systems. Thank you, Hans. Welcome. Thanks for presentation and also for this answer. Aitäh, teeme aplausi esinejale. Euroopa Komisjoni tasandilt, siis direktoraadi tasandilt, siis selline vaade. Me elame infoühiskonnas ja meid ümbritseb suur hulk andmestikku, nende andmetega toimetulemine, kõigepealt nende andmete ülesleidmine, edasi sealt nende kasutamine ja siis nendega toimetulemine on kindlasti keerulisem küsimus, kui kohati tundub. Ja väga hea meel on, et meiega on täna koos Louvaini ülikooli katastroofide ja epidemioloogia keskuse andmebaasi juhataja Regina Belot, kes teeb ettekande siis üle veebi. Ma näen, et Regina on juba valmis. Good morning. Hi, Regina. Yes, just, can you hear me? Yes, okay, that's fine. Okay. That's fine. You can start now. Okay, so good morning, everybody. My name is Regina Belot, and I am working at the Center for Research on the Epidemiology of Disaster at the Catholic University in Brussels, in Belgium, since now 35 years. So it means that I have more or less built all my career at CRET. So as mentioned before, we are not coming from the operational side of the world. We are more serving the international community by providing data, reliable data to the to the community. So the MDAT database, this is what I will mainly present, has been created in '88 with the initial support of the WHO and also the Belgian government. Since 1999, the database is supported mainly by the Bureau for Humanitarian Assistance of USAID. And as I have already mentioned, the database is maintained at CRET at the center, which is part of the Catholic University of Louvain. So what is usually happening has mentioned in previous presentation, you have a humanitarian crisis. It can be a conflict, but here we are more focused on the natural disasters. And there is a great amount of data, but there is also a lot of uncertainty that we have in a way to collect all this data and ensure that the data are reliable when we provide them to the public. So the problem when this database has been built, and some of this problem has been solved with the years, but they are still there, is that there was a lack of international consensus on best practices to collecting disaster data. And there was also a lot of variability in definition, terminology, source which has been used, and so on. The state of play was that there is always a strong need of data. It was the case 35 years ago when the database has been created, but it's still the case now. So this strong needs of data is the reason is that disaster events are still increasing in magnitude and frequency. There is a continuing need for disaster data collection. And it's also an important tool for a variety of institutions and organizations. The main objective of the MDAT disaster loss database is
to build an evidence-based, address the reliability of the data. Just to mention in two brackets, MDAT is not a real-time database. Our main objective is to provide the most reliable data to the public, and we disseminate the data and we provide also analysis. So what is MDAT? What is the content? And what are we measuring? We are measuring the occurrence, the human and the economic impact of disaster, natural disaster, and also technological one. It represents over 26,000 records from the previous century until now. We have a global coverage, so it means that we are measuring the human and economic impact at a national level. We are using inclusion criteria that I will explain a little more later. As I already mentioned, the project is funded mainly by the US government. Our objective is to provide evidence base to humanitarian and development actors at national and international level, and we are also the only publicly available disaster loss database in the world. So you can consult our database on the website www.mdat.be. So what is, because I have mentioned we are the only disaster loss database in the world. There are, of course, other disaster loss database. So just to give you a picture is that we have 5 global disaster loss database. So it means institutions which are measuring the disaster occurrence, human or economic impact at the same level as MDAT. So 2 of them are have been built and managed within university or academic institutions. So it is the case of MDAT, but also CatDat in Karlsruhe. And the 3 other ones are coming from the reinsurance company. So it means that they are not public. They are serving completely different public, so it's more private, and they are much more focused also on the economic losses than the human impact. And on the other side, you have since, I don't know, more than 1 decade, a lot of national or subnational disaster loss database which are growing up in, you might be familiar probably with this Inventor database. So it's the same database as MDAT, but which will measure the impact of disaster at subnational level, can be a district or a province or a state. So, and as there are more or less between 50 and 60 subnational disasters in the world. So we are also not working alone in our corner. We have a network of different collaborators. You can see that most of them are the international community because they are using MDAT. But also other organizations like the private company Munich Re and Swiss Re, which are the 2 biggest reinsurance companies, are also part of our network because they are. We are talking the same language, so we know what is the complexity of recording the disaster, having good data on and good sources to provide the human impact and also the economic impact of a disasters. So just here now to explain that MDAT, it's not only the database, so it means the maintenance of the database, but there are the MDAT project, so the project which is funded by BHA USAID, include different activities. So in the current project, which is a 5-year project, we have 3 main activities. So the first one, of course, is the database maintenance and the development of further product, of improving the database. And it includes here 3 sub-activities. One is the creation of a new portal, which is now available since several weeks, which include also a
complete documentation of the database, which was quite important because a lot of people were asking questions. And here we have now complete documentation on the methodology of MDAT, the different indicators that we are including, and so on. The second sub-activities is establishing a scientific technical advisory group of MDAT. In the previous slide, you have seen this network of people that we used to invite once every 2 years, which were part of the humanitarian community. And the objective of the technical advisory group meeting was to improve, of course, data of MDAT. Here we are focusing more on trying to give a more scientific value to the data that we are providing. And the third sub-activities is the automatization of the data collection. So I came on this subject because the question was often asked to me that, okay, how is your coverage? Are you covering all natural disasters, taking into account, of course, our criteria? Are you a complete disaster loss database? So, of course, for the main disaster, that's not really an issue, but for more small disasters, which don't always fit really in our criteria, it was a little more difficult. And then the second aspect was that it takes time. Collecting data, it's not really the biggest part of the job, I will say. What is more tricky is to validate the data, because we are using a different source. And so we came saying, okay, at some point, the human being will not be enough. So we need the technology. So now we are collaborating. We are starting to collaborate with other institutes who are already using other artificial intelligence or other tools who can help the human beings to collect data. So we are in this process now. It will not replace, of course, the human beings and the expertise that a person can have after 30 years, but it's just to make the work a little more easiest. So the second biggest activity is strengthening the partnership for local level disaster impact. So it's now a pilot project that we are leading in 4 countries. Is based on the MDAT model and on our methodology. We have adapted the MDAT to a subnational level. So it's not in concurrence with this inventor, because our objectives are a bit different and we are going back retrospectively. And as I say, it's a pilot project, so we will see in the future what will be the results. So now the training, because we are making a training in these countries. So 4 countries have been selected: Bangladesh, Cameroon, Uganda, and Philippines will be the next one. So what we are planning is to give this training. Then they will collect the data depending how many students and what will be the human capacity, is to collect retrospectively the data in the country at a subnational level from 2000 onwards, and then to collaborate on a publication based on the data which has been collected. And the second sub-activities will be to establish a regional hub in one of the continents to see how an institution can lead over a little bit this work. As I say, it's just a pilot project, and we have first to see what will be the result. And the third main activity is, of course, data need always to be improved. When you are holding a database, you cannot just sleep on this and say, oh, it's working, and nothing more is needed. So we have also weaknesses in our database. There are here three focus on epidemics and infectious disease, because we are recording also the epidemics.
not the pandemic. This is also a question which was asked several times. Why are you not including COVID? But COVID is not an epidemic, and there are plenty other databases which are tracking COVID numbers since years around the world. So, but also epidemic and more globally biological disaster has never been used in any statistics. So we thought that we have to see what we will do with the epidemic data. The methodology is less strong, and also these kind of events are not so well tracked than other natural disasters. The second topic is heat wave. Of course, with climate change, the human impact is quite also large. It changes and biases sometimes completely the statistics. So, and again, there is no standard methodology to measure heat wave data, but I will not only mention heat wave, there are also cold wave, which are maybe the impact is not so so visible, but it's also really difficult to have good data. And don't forget, we are making this globally. So it means that ideally we should have good heat wave and cold wave data over all countries in the world, not only Europe or I don't know, United States. And the third issue is the topics, let's say, it's the economic losses. Only 30 to 35% of our natural disasters has economic losses data. So here, this is the definition we are using for disaster in our database. It's a situation or event which overwhelms local capacity, necessitating a request to national and international level for external assistance, an unforeseen and often sudden event that causes great damage, destruction, and human suffering. As I say, we have entry criteria. So we don't enter each single disaster in MDAT. So at least one of the criteria that you see on the screen has to be fulfilled. 10 or more people reported killed, or 100 or more people reported affected, a call for international assistance, and a declaration of a state of emergency. So these inclusion criteria are applied for natural disaster and technological disaster. And as mentioned on the disaster, we don't include any conflict, complex emergencies, or even terrorist attacks, or even incident which is caused by human beings. So this is the current classification that we are using. We have worked with different stakeholders from university, international research center, governmental UN institution, to get a common and standard classification. Another important thing also to keep in mind when you're using that what we are taking into account in our classification is the triggering event. Take an example. There is a storm which will lead to a big flooding. You have to look to storms to find the information. Hits somewhat on the methodology and how we process to collect the data. So once a disaster happens, usually we receive notices from a French agency press, which are sending item news. Then we collect the information coming from different sources. It might go from 1 to 10 different sources, depending the figure which are given, depending the reliability of the sources, depending of the updating. So there are really different ways to track this information. So, and this information is collected daily, weekly, depending how much they are reported by the different organizations. And all this information is entered in the database and updated daily. Then it goes through the validation process. So the validation process is when we choose from these different sources, according to their reliability, their updating,
what will be the most reliable data to provide to the public. And then the data is made available for the public. So what I've mentioned before, we are not a real-time database. We are tracking the information until there is no information anymore on a specific disaster. They might be reporting 1 or 2 years after by organization. I just take the example of the situation reported by, provided by the International Federation of Red Cross and Red Crescent Society. Sometimes they are updated on after 1 or 2 years. So we continue to track the information until there is no more, or it is just the final one which is provided. So it means that a new data set is uploaded more or less every month. So the database is not static. It is more or less static for historical data, but for current year and even the previous year, the data might change or might be updated every month. So I will not enter too much into the details. So here you see it is the list is not exhaustive. It is our current sources. So it goes from the United Nations to press agencies, going sometimes to governmental sources, NGOs, reinsurance companies. We have set up a kind of reliability score. So it means giving more credit to the United Nations information compared to the press. We are also using other disaster database, which are more type disaster database, like earthquake. We use USGS, flood, the Diamond Flood Observatory, epidemics, WHO, and so on. So for the future, which I have already mentioned, we are going from manual search to get more automatization in the disaster data collection. Our objective is to increase the coverage, to be sure that we are not missing some event, and also to reduce a little bit the manual search. Just to be sure, because I don't know if I will get a sign if I am over the time. So is that we are measuring the, but there are 3 levels in the database. So the information on the event, the information on the countries which has been affected by the event, and then all this source of information with different figure, and this go into a validation process before being made available for the public. Regina, I'm very sorry, time is up Yeah. already, but you can do some conclusions in. Yes, okay. In so I will skip. Okay, if you want to have technical information, here you see this is the different indicators. You can always go on the website. The most of them I have already said. There is a monthly validation. There is a quality control and internal error cross-checking, and our figure has to be confirmed at least by 2 different sources before we decide to make the data available to the public. I just want to finish on this slide. There are strengths in MDAT because we are the unique, free, accessible disaster loss database in the world. We act as a reference point for global analysis and disaster occurrence and impact. It's a unique basis for policy paper on disaster reduction and risk. We have an international recognition and a credibility, and also the capacity to provide methods and guidelines. On the other side, there are weaknesses. A database is never really perfect. We stay a global database, so we have our resolution is really limited to look into local or having local level analysis, and also the public aspect of MDAT may lead to inappropriate use of data. So I will stop here because I can talk further on MDAT and the different products that we are making. I just invite the people to go on our website if you want to learn more, if you want to access to our database. I just mentioned the database is completely free and open to everybody except private companies. So you have just to register on our platform, accept the condition of use, and you can get access to the data. And if you have any question, come back to me. Thank you. Yeah. Thank you so much.
Regina. Thank you. A little applause from Tallinn. And actually, there's no time left for questions, but we will use your database, and after that, we'll send all the questions via email. And thank you. Maybe we have some possibility to meet each other in the next conference. Thank you. Aga järgmise ettekande juurde nüüd siit tempokalt ja jätkame nüüd teaduse teemadel andmete juurde olles jõudnud ja hea meel on kutsuda siia lavale Harald Drager, kes on sellise meeskonna nagu TEEMS esindaja, president lausa tegelikult Norrast, International Emergency Management Society on siis see organisatsioon ja Harald räägib siis, milline teaduse roll on kriiside lahendamise juures. Palun. Thank you for that nice introduction. And good afternoon, everybody. I'm very honored to be invited to speak to you about a quite big thing called the role of science in crisis, how to make wise decisions. That's a very big question, and let me start. But first, I'd like to also tell that my presentation is held by Thomas Robertson. He is our team's regional director for North America. So I will start by Hans Das did give you an overview of certain recent crises. So I will just show you this picture and say the world is at risk. It is facing more disasters with much higher frequency and impact. And going to the EMDAT, which we also use, and this data is collected from the EMDAT. In 2022, world faced 387 natural hazards and disasters, resulting in the loss of more than 30,000 lives and affecting 185 million individuals. And disaster also have a cost, and the economic losses were about 313 billion, with less than half of it was insured. Going further, I would like to say something which Barack Obama said. We are the first generation to feel the impact of climate change, and the last generation that can do something about it. And because we, as said, increasing frequency, magnitude, and numbers of people impacted, and huge economic damage. And there is still a lot of inequalities among population worldwide, and worsening poverty and deprivation. And COVID-19 that showed us it could affect millions of people all over the world, and the Russian war, and now also the Israeli war, is a tragedy and have a huge impact worldwide. So just take a look at this. There is a lot of typical scenarios of disasters and climate change. I don't want to list them, but all this the civil protection have to handle, and there will probably be more in the future. But what I'm talking about is how science support crisis response in several ways. And it can help individuals, organizations, and governments to make wise decisions in response to crisis. It can be used to predict when can a crisis happen. We can look at the risk of it to happen. We can understand the situation during the crisis if we collect data, and we can develop plans based on the data we have, and we can provide a basis for effective communication about crisis. So everything starts with data, and going back to EM data,
these are more data of different things. For example, we have satellites taking data around the world. We have weather data, which we can forecast, tsunamis, etc. We have a global seismologic network telling about earthquakes. Earthquakes is not easy to predict. They are still working on different methods to do that. We have surveillance drones, and we have tsunami warning systems, and also wastewater was used in order to monitor the COVID-19. We have historical data, and all this type of data is very important when we are going to use science in predicting what can happen and how can a crisis develop. And for example, historical data can reveal frequency of lightning strikes that might start wildfires, and we have seen a lot of wildfires this year. Data on vegetation can be used to predict wildfire spread. For example, you recently saw what happened in Hawaii, where there was actually non-topic grass which burned very fast and really developed this spread of the wildfire in Hawaii. And we can look at waters, we can accumulate data and look how can flood develop. Oceanographic and atmospheric data can predict weather and droughts, and demographic data of population living close to can then be evacuated, or we can do changes to where we can build. So all these types of data can be used to guide us in a response. And we have different models that can find the answer in data. For example, statistical models to predict floods. How do they develop? How can we protect? What should we do in that case? Simulation models, for example, it was Hans Das, he talked about possible mass evacuation, which is a quite difficult task. And you can predict where should people go, where could the evacuation routes. For example, on a rig in the North Sea, for example, Norway is very much involved in oil industry in the rig. And one criteria is the owner have to demonstrate that the rig can be evacuated before the evacuation routes break down. You need a model in order to see if that's possible. And what we have recently also got in is artificial intelligence, which can compute a lot of data in a fast time and give us feedback on possible things that can happen. And big data, use big data, fast computers, and AI. When you look what happens, what the news say about big data, someone is scared. Is this artificial intelligence a threat, or can it be used for something valuable? And I just recently, last week actually, attended a conference in Prague about critical infrastructure, and artificial intelligence data came up as a question. One expert said, artificial intelligence is a big risk, but it's also a big gain if you use it the right way. For one example, the Hurricane Katrina, all remember that one in New Orleans, covered in the news. And it happened in 2005, 1,836 died, and there was 100 billion US dollar in damage, and 300,000 homes was destroyed. And 1.5 people were evacuated. And actually, the prediction of this hurricane was quite good. But what they had overseen was that the protection
was the piles were not done properly, so they were over. The water went over the protection, and that caused the big flooding. And we also saw in Fukushima, for example, there was a cascading event, and the wall, they haven't predicted the tsunami, which then put the flood, went over the dams that protected the Fukushima atomic power plant. And science is also good to predicting things. And here you can see prediction is difficult, and you must know how to use the data in order to come up with the right answer. And here you see different cases. For example, the World Health Organization, they predicted when the Ebola happened, a few hundred, while CDC predicted 1.4 million, the actual 29,000. So you have to understand how to use the data. The same peak in the Guinea cases, they said, UK aid said it has passed in August. But the cases were actually larger in December with 150 per week. And US cases, Stanford Medicine, quite possibly every major city will see at least a handful of cases, but 4 total cases in US. So when you use the data, you also have to put them into a right model, and you have to know about the possibility that this is not correct, and you have to update the models. I will come back to this project, which we have just recently participated in, and tell you a little bit more about it later. The conclusion on, I'm not concluding the presentation, but I'm concluding about use of data and science in prediction and warnings. Our world is increasingly faced with crises associated with climate change and natural disasters, as well as accident and human actions. Science can be used for analyzing data, prediction, risk assessment, and understanding the situation in planning and how it will develop. But authorities need to understand and have confidence in the scientific results, and also necessary safeguard to ensure that the appropriate application of the science. And also understanding and the transparency concerning the limitation of science. You saw the prediction of Ebola. The different institutions came up with different answers. So you have to understand what is the limitation and the proper use of data. And another thing which is important, communication and engagement in a crisis, we saw in the pandemic, is very important. And you need to be sure of what you present is based on scientific evidence. Before I finish, I will tell you a little bit about my organization and how we engage in research and use scientific data. Teams, we celebrated our 30th anniversary this year. We are a volunteer organization, and we were founded in Washington, D.C. in 1993. And we are today registered as a non-profit NGO in Brussels. And I've worked for this organization pro bono, voluntarily, for 30 years. So that is a long practice with this. Actually, we did our annual conference in South Africa, where we focused on crisis, emergency, and disasters, a continuum of challenges and opportunities in the 21st century. And what was important and what an observation, they have a very young population in South Africa, and the young student at this university they were amazing how engaged and devoted they were to learn about emergency management. That was a very good observation. And teams, we have a vision
and a mission, and teams work to achieve its mission through the exchange of information, innovation and good practices in education, training and certification and research and development activities. We are not operational, we are educational, and we are not seen on the scenes. We have different activities. We do conferences and workshops, the one I just mentioned. We do webinars, and we have invited, actually we've done webinars about the civil protection, how they perform their duties and how they do their organization, most over Europe, and research and development activities. And we also have an international certification. And we are looking into how can, for example, artificial intelligence be used in analytics and as a communication tool. And as I said, for example, lessons learned is something we all talk about in civil protection. And what is the first lesson learned? We never learn. And actually to be proper with collecting data, saving data, and use them, for example, by AI. We could probably find out in a very fast time if there has been similar accidents, similar things we can learn from in order how do we use this now in the crisis we are facing. Just take your tour. We have the tour around the world with annual conferences, and it's been amazing to see the different cultures and cuisines and learning for the exchange of experiences in different ways in doing emergency management. And I think it's very important that we understand the culture differences between us. There's a lot to learn when we are in Africa. They have ways to do it, India, other areas. So it's not only in Europe and US we do the right things. We have to communicate and learn from each other. We have done different research projects. I don't go through the details here, but they are funded. Some of them are funded by the European Commission, by the World Bank, and we have funded some of them ourselves. I will just take you through some of them where science have been important. We did one project called Asset, and we did this before the pandemic. It was about communication in pandemic. And actually, all of you probably remember the swine flu, which had an outbreak in Mexico, and soon to 73 countries. And the WHO, they said, oh, this might be a bad pandemic. What happened was that actually it was a mild flu, and then they started with mistrust that maybe this was something WHO said in order to give more vaccines by the pharmaceutical companies. And our role in this project was to look at how do we restore the trust between the public and the authorities in a pandemic situation. And this was before the COVID-19 pandemic. And we did certain investigations, and we actually invited in 8 cities in Europe. We invited 50 people, different gender, different ages, different backgrounds, and we asked them certain questions about what would you do when you get sick in a pandemic and an epidemic. And some questions came out, some answers came out, which was important. And one was said, we want to know the truth, whatever bad it is. That's a very important message. And the other one was that we like to be involved. How can we be involved? Not only a direct communication from the authorities to the public, but what we call participatory governance. So that was some of the conclusions, and it was a good background when the pandemic really hit. We also participated in another project looking at climate change and how it can affect our cultural heritage.
This project looked at 3 areas, one in Italy, a medieval city, and 2 sites in Crete. And what we developed was a platform where we looked at how can we maintain these cultural sites and what is the possibility in order that this can be worn down and would need help in order to be restored. And this should probably interest you even more. We participated in this project together with the World Bank. It was the state of the civil protection in the world, typologies, good practice, and economic returns. This looked at all the civil protection around the world, looked at their good side, their lack of equipment, etc., etc. Unfortunately, this report was never published. And I would really like to see that this could be taken up again. And with the present situation we have in the world, it is needed to know how well prepared is the civil protection worldwide and how can they be improved. Back to the Impetus project, which we have just ended. This is a smart city solution. And what we developed in this project was different tools that could be used in order to make the cities more resilient. For example, a firearm detector, bacteria detector, etc., as you see on the right on this. And here, science is important, using big data, using artificial intelligence in order to predict what can happen in the city and how can we prevent or try to take down any threats. A little bit about what we think is important in emergency management in teams is we have to have one language when we communicate worldwide on emergency management. And we have started what we call an international qualification certification, TQC and TQAC. And this have now so far been introduced. We have candidates certified in these 10 countries, and we are pushing this worldwide. And everything is done online, that people go on, they get qualified, they upload the data, and they do the examination. And by this, we have a common way and understanding of what is emergency management, what is the background, etc. And we are pushing this forward. And all what we do has been done on a voluntary basis. I like to end with what we will do next year. Namely, we will go to India, where we will have our annual conference. And by this, we will take up what we did in South Africa. And knowing the largest population in the world is in India, they have a very good educational system. So we very much look forward for that. And after 24, I would like to give a recommendation to yourself. We have not decided where to be. Maybe it's the time to be back in Europe. And could we invite ourselves to do a joint conference with yourself? Thank you. Thank you. I'm very sorry for pushing you, but we don't have time for questions. And anyone, don't hesitate, questions, give to Harald in lunch break. Thank you. Aitäh Haraldile veel ettekande eest, saime ülevaate Teamsi tegevustest ja plaanidest, aga teaduse rajal hoiame end lõuna eel veel teemas. Palun siia Maarja Kruusmaa, Maarja TalTechi professor, aga peamine võib-olla siin see roll Euroopa Komisjoni peateadusnõustajana ja just nimelt kriiside valmisoleku teemal juttu tuleb. Palun, Maarja.
Aitäh kutsumast ja mul on väga hea meel siin jätkata. Harald ja Regina on teile ilmselt enne seda selgeks juba teinud, miks teadus on väga oluline selleks, et kriisidega hästi toime tulla. Teadusnõustajana minu töö küll ei ole teha kriisiteadust, vaid teadusnõustaja töö on vahendada teadmisi, mis teadlased on saanud poliitikutele, nii et nad oleks arusaadavad ja lihtsad, aga mitte ülelihtsustatud ja mis aitaks neil kriiside ajal, kui on eriti raske otsuseid teha, siis õigeid otsuseid teha. Ja paar aastat olen ma töötanud raportiga Euroopa Komisjonile, et aidata Euroopa Komisjoni strateegilise kriisivalmidusega paremini toime tulla. See on raport 25 soovitusega ja oma selle tööga olen ma aru saanud, et need soovitused, mis seal raportil on, ei ole head mitte ainult Euroopa Komisjonile, et need on kindlasti paljud neist sarnaste probleemidega puutuvad kokku ka Euroopa Liidu liikmesriigid, omavalitsused ja miks mitte ka isikud. Mina näiteks ostsin endale pärast selle raporti koostamist diiselgeneraatori ja see oli enne, kui peaminister ütles, et tuleb osta. Et kindlasti on see minu elu mõjutanud. Aga mida siis öelda selle raporti kohta või mis on seal sellised põhilised sõnumid, ma tuleks tagasi, et minu pealkirjaks on sinna pannud, et kuidas tulla toime ettearvamatute tulevikukriisidega. Et me oleme siin mitu korda juba näinud olukorda, kus tuleb mingisugune uus kriis jälle ja siis küsitakse, et oi, kuidas selline asi sai juhtuda, miks me selliseks asjaks ei ole valmis. Muideks, kui me hakkasime oma raportit koostama, siis oli pool aastat enne Ukraina sõja algust ja me saime spetsiaalselt kirjalikult sellised juhendid, et sõjalisi konflikte mitte vaadata, sellepärast et need on nii ebatõenäoliselt niikuinii ja need ei hakka mitte kunagi tulema. Ja siis pool aasta pärast me pidime selle raporti ümber kirjutama, et kriis ongi võib-olla see, et kui me oleme selleks kriisiks valmis, keegi juba enne ütles, siis ta tegelikult ei ole kriis, eks ole, et selles on alati mingisugune ootamatuse moment juures ja et kuidas nüüd just selline asi sai tulla. Et mida teadus nüüd sellise asja kohta ütleb, et kas kõikideks kriisideks, kas kõiki kriise saab ette näha, kas me saame kõik võimalikke ohte ette endale kujutada ja siis pärast ilmselt mitte üllatunud olla, et ilmselt ei saa. Ja ÜRO juures on selline ohtude register, Virginia Murray peaaegu ainuisikuliselt on selle kokku pannud, kus on üle 4000 erineva ohu siis ja riskitasemega loetatud, mis asjad kõik võivad juhtuda, et seda on huvitav vaadata, et sellise maailmarõpu raamatuna lugeda näiteks voodi kõrval enne magama jäämist. Ja enamus nendest riskidest on väga väikese tõenäosusega. Tõesti võib-olla 1000, et midagi sellist juhtub või midagi sellist. Aga kui me nüüd vaatame nüüd seda kumulatiivset tõenäosust, et kui teil on umbes 1000 riski ja iga nende riski toimumise tõenäosus on umbes 1000, siis see tõenäosus, et üks nendest riskidest realiseerub mingisuguse lühikese aja jooksul on tegelikult väga suur, et see on võib-olla mingi 0,5 või midagi sellist. Et üks asi, mida ütleb mitte teadus, tihtimaata statistika, matemaatika selliste väikse tõenäosustega, aga suure mõjuga sündmuste kohta on, et me ei tea, milline risk realiseerub, aga me teame, et mõni nendest väga väikeste tõenäosusega riskidest kindlasti realiseerub mingisuguse määratud aja jooksul ja me peame selleks valmis olema. Et kuidas me siis saame nagu valmis olla selliseks asjast, mida me ei tea, et õnneks on niimoodi, et paljudel nendel riskidel või paljudel nendel kriisidel on tegelikult tühisosad, et ehkki nad võivad olla põhjustatud erinevatest asjadest, aga me saame alati õppida eelmisest kriisist. Et isegi kui see eelmine kriis oli hoopis teistsugune, seal on ikkagi ühisosad järgmise kriisiga. Kui me võtame näiteks mingisuguse kriisi, mille peale te siin võib-olla ei ole mõelnud, kas te olete näiteks mõelnud sellele, mis juhtub siis, kui Eestis tuleb väga tugev päikesetorm? Kes on mõelnud selle peale? Näed, üks inimene on vähemalt mõelnud. Aga mis siis juhtub, see on hästi tugev elektromagnetiline impulss, mis siis juhtub, tõenäoliselt on elektrivarustus maas, eks ole. Aga kui elektrivarustust ei ole, siis me ju teame, mis teha.
me oleme kõik ette valmistatud selleks, meil on elektrigeneraatorid olemas ja nii edasi, eks ole. Et tegelikult on seal ühisosaga täiesti tundmatu riski puhul on seal ikkagi asjad, mida me juba tunneme ja mida me peame tegema. Kuidas näiteks panna kiiresti üles välihaiglaid on täiesti ükskõik millise haiguse, no mitte täiesti ükskõik, aga peaaegu ükskõik millise haiguse puhul see välihaigla on vaja üles panna. Transport, logistika, kommunikatsioon, suurte hulga inimeste evakueerimine, hoolimata sellest, milline risk tuleb, seda tuleb teil niikuinii teha. Et selles mõttes väga hästi ka valmistuda ette tundmatuteks riskideks, vähemalt teatud määrani. Ja mida siis ütleb veel teadus selle kriiside kohta? Et siin paneel on sellest juba rääkinud ja mõned esinejad on ka seda rõhutanud, et riskid muutuvad sagedasemaks või tähendab, kriisid muutuvad sagedamaks ja me teame ka seda, et kriisidel on rohkem kombeks eskaleeruda, kui seda varem olid. Seal on oma kindlad põhjused, miks meil nii on. Üks põhjus on lihtsalt selline, et me oleme maailmas lihtsalt rohkem üksteisega ühendatud väga paljude rohkemate sidemetega, kui me vanasti olime. Lihtsalt see tõenäosus, et kriis nagu kiiresti levib ja eskaleerub, on seetõttu ka väga palju suurem. Et tulevikukriiside üks selline näitaja on kindlasti see, et nad on valdkondade ülesed rohkem, kui nad vanasti olid. Ja nad on piiride ülesed rohkem, kui nad vanasti olid. Ja mis siis välja tuleb sellest, et kui kriisid muutuvad rohkem valdkondade üleseks ja muutuvad rohkem piiride üleseks, siis loogiline järeldus on selleks, et järelikult kriiside juhtimine peab ja kriisideks valmistumine peab samamoodi olema valdkondade ülene ja ta peab olema piiride ülene. Ja seda kohe algusest saadik, eks ole. Ja siin on nüüd hästi palju, peaaegu kõik senised esinejad on rääkinud koostööst, et meil on vaja valdkondade vahelist koostööd ja teate, on ka vaja ja tunduvalt rohkem, kui varem on vaja. Et sellest koostööd tihti räägitakse niimoodi, et istume ja räägime, et jaa, meil on ikka vaja koostööd teha ja siis me läheme tagasi ja siis nagu eriti midagi ei juhtu. Aga tegelikult, kui te hakkate selle sõnale koostöö mõtlema, siis vaat see teine osa on töö. Et koostöö ongi töö, et see on nagu kuradi keeruline töö minna teise ametkonna ukse taha, koputada kellele uksele, ütle, et kuule, et äkki tuleb kriis, äkki me peame koos midagi tulema. Et see on ränk raske töö, palju lihtsam üksi midagi teha. Kõik asjad on sinu kontrolli all, sina vastutad ja sa ei taha kellegagi rääkida, eks ole. Aga seda tuleb teha, et seda tuleb endale teadvustada, et see nõuab aega, see nõuab ressurssi ja see koostöö nõuab ressurssi rohkem, kui ta nõudis 20 aastat tagasi. Just sellepärast, et neid sidemeid on nii palju rohkem ja see eskaleerumise oht on nii palju suurem, kui ta vanasti oli. Tehnikaülikoolis kaitsti mõned päevad tagasi üks doktoritöö küberturvalisuse riskidest ja me teame tegelikult, et ega Eestis ei ole kriisijuhtimise kriisides valmistamisega halvasti asjad. Et meil on hästi, see tuli ka tegelikult sellest doktoritööst välja, et me oleme tegelikult nii väikse riigi kohta ikka väga tublid olnud, eks ole. Ja küberkriisideks oleme ka tegelikult nii hästi valmistanud, et praktiliselt kogu maailm võiks meilt õppida, kui hästi me selleks oleme valmistanud. Aga mis veel sellest doktoritööst välja tuli? Teate, sellest doktoritööst tuli välja see, et vaadake, sellest ei aita, kui arvutid üksteise vahel suhtlevad. Inimesed peavad ka üksteise vahel suhtlema. Vot, eks ole, et meil on nagu e-riik ja piisaks sellest, kui nagu informatsioon jookseks, aga ei ole, et tegelikult on vaja väga palju inimeste vahelist otsest koostööd. Seal on vaja kogemuste vahetamist, seal on vaja ühist brainstormikut, seal on vaja vastutuse jagamist, seal on vaja lihtsalt inimlikke kontakte, eks ole. Et see tuleb välja Tehnikaülikooli doktoritööst, mis tegelikult vaatab tehnoloogiaid, uurib seda mitu aastat ja ütleb, et tegelikult on ikkagi inimesi vaja. Ja ametkondade ülene suhtlus on alati keeruline. See on keeruline sellepärast, see on kõikides riikides. See ei ole jälle mingi asi, mille pärast eestlased peaksid endale ütlema, et me saame nüüd väga halvasti hakkama ja teised saavad kõik hästi. Et igal pool on tegelikult ju riigid üles ehitatud hierarhiliselt niimoodi, et meil on vastutusvaldkonnad ja siis käsuliinid on hierarhiliselt üles alla. Et kui meil on selline kriis, mis eskaleerub väga kiiresti, siis on probleem see, et need pikad sellised käsuahelad on väga aeglased.
Ja kui seda kommunikatsiooni erinevate siis nende käsuliinide vahel ei ole, siis võib ka juhtuda, et halvemal juhul hakatakse üksteisele vastu töötama. Et selleks on tegelikult riigi tasemel vaja mõelda, et meil oleks selliseid nagu horisontaalseid selliseid platvorme, millega siis läbi erinevate ametkondade inimesed saaksid enda omavahel suhelda. Ja seda peaks kindlasti tegema juba enne, kui kriis käes on, et see on hästi oluline osa kriisideks valmistumiseks, et sul on selle õige inimese telefoninumber olemas, sa tead seda, kellele helistada, kui siis tõesti midagi ventikasse lendab, et sa ei pea hakkama seda enam sel hetkel mõtlema. Ja teine väga oluline aspekt on siis rahvusvaheline suhtlus peale ametkondade vahelise suhtluse. Et väikesed riigid eriti, nende võimekus saab tihti otsa, kui on natuke suurem kriis ja nad vajavad rahvusvahelist abi. Aga Eesti ei ole väike riik. Eesti on väga väike riik. Et see, et meie võimekus saab mingisugusel hetkel otsa, see on küllaltki tõenäoline. Ja täpselt sama asi, et see rahvusvaheline abi on meile väga oluline. Ja mul on väga hea meel, et Hans Tass rääkis siin just enne mind rääkis Euroopa tsiviilkaitsemehhanismist, mis on tegelikult, ka meie raport näitab seda enamus aja teinud kõik asjad täpselt õieti. Et nad on täpselt õppinud oma eelmisest kriisist, läksid järgmisesse kriisi, teinud oma mudelid, teinud oma riskianalüüsid. Nad on alati midagi järgmine kord paremini teinud ja praegu nad reageerivad ikkagi sellise kiirusega, mis on kindlasti rahvusvahelises mõttes edulugu ka küllaltki keeruliste kriiside lahendamiseks. Et kuidas Eesti saaks seda paremini ära kasutada? Esiteks tuleks sellest teadlik olla ja tuleks seda kasutada. Rootsi 2014 aasta olid suured metsatulekahtud. Kas te teate, mis Rootsi tuletõrjujad ei teadnud, et on olemas Euroopa tsiviilkaitsemehhanism? Nad ei teadnud, et on selline telefoninumber, kuhu helistada ja abi küsida. Et me võime näiteks praegu kokku leppida, et meie nii rumalad ei ole, et me teame, et on telefoninumber Euroopas olemas, kuhu võib sellistel puhtudel helistada. Andmed on väga tihti läbi käinud siin eelmiste kõnelejate poolt. Andmed on äärmiselt vajalikud, et olukorrast aru saada, et mudelite ja andmete kogumine on suur töö. Meie enda kogutud andmetest ei piisa, meil on vaja rahvusvahelisi andmeid. Jälle, selleks on olemas andmekogud, selleks on olemas teenused. Copernicus, Emergency Management Services on olemas, helistad sinna, küsid, mul on vaja andmeid, mul on vaja satelliidi andmeid, nad isegi ei anna sulle satelliidi pilte ja nad loevad teile üle ka, et mitu autot on seal parasjagu kiirtee peal lõksus, eks ole, satelliidi piltide peal ja saadavad teile tulemused tagasi. Et see on jälle selline võimekus, mida eestlased võivad ju endale ise üles ehitada, kui nad tahavad. Aga tõenäoliselt, nagu meil tihti kipub olema, saab olema selline veidi nagu liiga hektiline ja liiga väheste ressurssidega ja natukene põlve otsas tehtud ja mitte jätkusuutlik. Et tõenäoliselt saame paremini hakkama sellisel puhul, kui me lihtsalt nendesse suurtesse andmekogudesse ja andmehaldussüsteemidesse ennast korralikult sisse sööme. Samamoodi näiteks European Maritime Safety Services, samamoodi, kus saab andmeid endale ja nii edasi. Et kriiside valmistamise puhul ongi siis võib-olla viimane selline veel kokkuvõtvalt selline kokkuvõte, et ma küsisin ka Euroopas, aeg-ajalt on need arutelud jälle, kus meid kutsutakse seda raportit tutvustama ja siis üks kriisijuhtimise ekspert seal ütles, et eriti sellistele väikeriikidele on tegelikult 3 väga tähtsat soovitust. Et esimene on, et make friends, teine on make friends ja 3 on make friends. Et see on meile väga oluline. Ja aitäh, Urmas, mina nüüd lõpetan täpselt õigel ajal. Väga tore. Aitäh, Marja. Väike aplaus ka sulle.
kui sa ütlesid, et ühendav platvorm, et mida sa siis mõtled selle suhtluse jaoks, et kuidas sa seda näed, see on täiesti arusaadav. Meie organisatsioonide igapäeva tööd tegemised ja mured on ju need, mille peal meil see fookus on. Keegi ei hakka väga sageli, kui ei ole just õppuse situatsioon, siis mõtlema, et kus kohas meil need suhtlemisplatvormid on. Mida sa ise oled praktiliselt näinud, mis tõesti töötab, mis aitab inimestel omavahelisi suhteid paremini luua? Et ongi näiteks, kui sa vaatad tõesti, et meil on sellised hierarhilised süsteemid, et me teeme mingisugused sõlmpunktid kuhugi kohtadesse, et kus teatud info alati kokku jookseb, et kui sa saad head näidet, siis on see täpselt Hans Tass, et see on see European Emergency Response Center, kuhu jooksevad erinevatest kohtadest informatsioon kokku ja kust kaudu jaotatakse ressursse laiali. Ja see on nüüd Euroopa Komisjoni sees, aga ta otseselt ei ole, eks ole, et ta ei jää sinna nende erinevate ametkondade vahelisse kuhugisse limbosse kinni. Et see on üks selline asi. Teine asi, mis ma kindlasti näen, et ütleme nii väiksel riigis näiteks asekantslerite tasemel võiks kindlasti olema sellised rõhtsad platvormid, kus kõik sellised ametkondade ülemised asjad kogu aeg kalibreeritakse ja vaadatakse läbi, et ka rahu ajal, sest kõik teavad siin kindlasti minust paremini, et kriisiks valmistumine tegelikult hakkab ammu varem ja see on palju odavam, kui pärast kriisiga tegeleda, eks ole. Kõige parem kriis on ära hoitud kriis. Ja korra täiesti teise nurga alt, et tegeledes nende küsimustega, tegeledes nende teemadega, ja siin korra eelmisel ettekandjal oli ka väike viide AI-le, eks ju, et kus sa näed, et me võiksime lähiajal oma kriiside lahendamisest tehnoloogilist abi saada. Et kus on mingid rakendused, mingid võimalused, mida me võib-olla täna veel ei tee, aga nendes kiiresti muutuvates oludes varsti võime abi loota? Ja ongi kõik ka Harald rääkis võib-olla natuke liiga lühidalt sellest, et kui palju mudelite tegemine tegelikult aitab, et ennustamine, õiged ennustused aitavad meid hästi. Ja see tähendab, et me hakkamegi ennustama ette nii nagu ilmateade ütleb meile, et ilm tuleb selline, et me saame prognoosida ka kriise. Ja täpselt nii. Aga lihtsalt selleks, et me jätaksime meelde, et see on jälle asi, mida meil on tegelikult raske põlve otsas teha, et see vajutab tohutult palju andmeid ja tohutu suurt arvutuslikku võimsust, eks ole. Ja see võimsus on tegelikult Euroopa peal olemas erinevates arvutuslikes taristustes. Euroopas on suur Destination Years projekt, mis tegelikult tahab teha maakera kaksiku simulatsiooni, eks ole, kuhu lähevad kõik need andmed kokku. Et sellistes kohtades lihtsalt olemas olla ja kuulata ja teada, mis olla, aitaks meid juba väga palju ja osaleda ka. Ehk siis, eriti kui me räägime siis jälle härra Tassi sellest ettekande kliimamuutuse osas, siis neid andmeid meil on ilmselgelt tõenäoliselt piisavalt selleks, et hakata prognoosima ja näha ette mingid võimalikke stsenaariumid. Peaasi, et me oskaks ise neid vastu võtta, ise sisse võtta neid. Me teeme seda kogu aeg paremini. Ja minu arvates on küll tehisintellekt on ikkagi rohkem võimalus kui oht kriiside haldamiseks, ehkki tehnoloogilisi ohtusid ei maksa ka muidugi alahinnata. Ja väike kiire nagu kommentaar ka. Tegelikult on Euroopa elanikkonnakaitsemehhanism liikmesriikide võrgustik. Eesti Päästeamet on olnud selle võrgustiku liige pikka aega. Me oleme olnud teadlikud sellest ja panustame sinna, nii et rootslaste mure meie puhul ei kehti. Rootsi näide, rootslased teavad samuti väga hästi mehhanismist. Pigem ei olnud mehhanism toona veel valmis võib-olla ka efektiivselt toetama. Aga võib-olla nad ei teadnud ka seda numbrit, kuna ka Rootsi ühiskond on natuke teistmoodi üles ehitatud, eks ju. Nende teadmised asuvad teistes kohtades. Ma tean, et iga kord, kui ma lähen sinna, siis ma näen Päästeameti Eesti inimesi seal ja mul on väga hea meel neid näha, et nad on nendes võrgutikes olemas ja teab, mis toimub. Maarja, suur aitäh sulle. Aitäh. Suur tänu. Ja oleme siin nii-öelda eelooteks lasknud päeva esimesel poolel 12 minutit haugata lõunasöögist, aga ma ütlen, see kõik teeb ainult tervisele head. Organism on paremini nüüd valmis vastu võtma kõike seda head, mis on välja pandud. Ja ootan teid siia saali tagasi kella 2, võib-olla väikese 5-minutilise, kui me ei jõua söödud, aga tõenäoliselt jõuame. Nii et soovin kõigile head isu ja jätkame kell 2.
Ja meie siin saalis lõunalt tagasi, tervitused kõigile teile ka, kes te olete siis liitunud taas ekraani vahendusel ja valmis selleks päeva teiseks pooleks. Nii nagu mitu korda on kõlanud, 30 aastat on Sisekaitseakadeemia Eestis panustanud turvalisuse teadlikkuse ja ühiskonna toetamise, abistamise muutusesse ja oleme ausad, ega selle 30 aasta sees ilmselt neid emotsioone, hirme, ettevaatemist on olnud väga erinevat. Oleksandriga on teie ees ka Rostislav, kes aitab seda vestlust tõlkida. Oleksander peab ettekande ukraina keeles, aga ma arvan, et päris veel ettekande minemise eel on vähemalt siin saalis põhjus anda aplaus tervituseks ka nendele meestele, kellega koos Oleksander on Ukrainas siia tulnud. Oma kolleegidega Ukrainas tervitame samamoodi teid siin, härrad. Героям слава. Користуючись нагодою, хотілося б поділитися з вами досвідом виконання службових обов'язків в умовах воєнного стану. Kasutades võimalust, soovin teiega jagada sõjaseisukorras ametikohustuste täitmise kogemust. Для початку пропоную для перегляду відеосюжет про роботу поліцейських під час оборони Чернігова. Alustuseks pakun teile vaadata video politsei tööst Чернігові kaitsmise ajal. Після чого я більш детально зупинюсь на хронології вторгнення окупантів та основних функціях, які поліцейські виконували під час активних бойових дій на території Чернігівщини та після її деокупації. Seejärel peatun pikemalt okupantide sissetungi kronoloogial ja peamisel ülesannetel, mida politsei täitis aktiivse sõjategevuse ajal Чернігові oblasti territooriumil ja pärast piirkonna deokupeerimist. Відеосюжет, будь ласка. Літак, який скидував бомби, такі як ФАБ-500 в районі районної лікарні, Чернігівського районного відділку поліції. Там в цьому приміщенні знаходився ворожий пілот. Тут він заховався, то була так дверцята привідкрита.
Переправляю. Так би я з кожною сволотою, яка йде на українську землю, знімаю. Ворог відступає. Ми сьогодні перший день проводимо поліцейську спецоперацію. Доброго дня. Добрий день. Ні, ми... Довезли, да, гуманітарку? Все нормально, да? Ну, слава Богу, добре. Ну що, як я вас радий бачити? Як я вас рада бачити. Захищаємо нашу батьківщину. Дякую. Тепер я коротко розповім про вторгнення на Чернігівщину. Nüüd lühidalt räägin Чернігові області sissetungist. Оборона Чернігова. Чернігові kaitse. На жаль, маючи майже 500 кілометрів спільного кордону з Російською Федерацією, це 225 кілометрів, та її сателітом Білоруссю – 232 кілометри, Чернігівська область однією з перших зустріла ворога на своїй землі 24 лютого 2022 року. Kahjuks 24. veebruaril 2022. aastal omades Venemaaga 225 kilomeetrit piiri ja selle satelliidiga Valgevenega 232 kilomeetrit piiri, ühist piiri. Чернігові облast oli üks esimestest, kes sain vaenlasega kohtuda. Наступ на Чернігівщину розпочався близько 4:20 з ударів росіян по прикордонних заставах, аеродрому Державної служби з надзвичайних ситуацій. Внаслідок атаки загинув наш поліцейський та начальному корпусі першої бригади. Rünnak Чернігові областile algas kell 4:20 hommikul. Venemaa rünnakutega piiriäärsetele eelpostidele, hädaabiteenuste lennuväljale. Rünnakud tagasi järjel hukkus meie politseinik ka. Ja rünnak oli ka esimese tankibrigaadi õppehoonele. До обіду 24 лютого колони росіян вже проходять наші прикордонні міста – Рібки, Городню, Сновськ, Семенівку, Новгород-Сіверський та впритул підходять до обласного центру. 24. veebruari keskpäevaks oli venelaste kolonnid juba meie piirilinnades Ribki, Horodня, Snovsk, Semenivka, Novgorod-Siverski mööda läinud ja lähenesid piirkonna keskustele. Samal ajal у цей же час інші колони просуваються з території сусідніх Київської та Сумської областей. Samal ajal teised kolonnid liikusid juba naaber Kiievi ja Summe piirkondade territooriumilt edasi. З 25-го ворожі війська активізують спроби зайти в Чернігів та починають завдавати авіаційні та ракетні удари по центру міста, знищуючи цивільну інфраструктуру. Alates 25. kuupäevast
intensiivistavad venelase väed oma katseid siseneda Tšernihivi ja hakkavad korraldama õhu- ja raketirünnakuid kesklinnale, hävitades tsiviilinfrastruktuuri. Станом на 1 березня ворог зумів заблокувати Чернігів з заходу та південного заходу. Облога Чернігова триває. 1. märtsi seisuga õnnestus vaenlasel Tšernihivi läänest ja edalast blokeerida. Tšernihivi piiramine jätkub. Майже 1,5 місяця російські війська не полишали спроб зайти до міста, оточивши його на основних напрямках, спочатку з заходу та південного заходу, а пізніше ще й з півдня. Ligi 1,5 kuud ei lakanud Vene väed linna sisenemist. Ümbritsedes seda põhisuundadelt algul läänest ja edalast, hiljem ka lõunast. А в ніч з 22 на 23 березня у ході боїв за Чернігів російська авіація розбомбила автомобільний міст через Десну. Чернігів опинився в умовах оперативному оточенні. Ja ööl 22. vastu 23. märtsi Tšernihivi lahingute ajal pommitas Vene lennundus maanteesilda üle Desna jõe. Tšernihiv sattus tinglikku tegevuskeskkonda. Однак, вже 2 квітня, завдяки злагодженим діям наших сил оборони, окупаційні війська, так і не досягши поставлених цілей, були вимушені відступити та поспіхом покинути територію Чернігівської та Київської областей. Kuid juba 2. aprillil olid okupatsiooniväed tänu meie kaitsejõudude kooskõlastatud tegevusele sunnitud oma eesmärke saavutamata taanduma ning kiiruga Tšernihivi ja Kiievi oblasti territooriumilt lahkuma. Станом на 6 квітня Чернігівська область була повністю звільнена. 6. aprillil vabastati Tšernihivi piirkond täielikult. За цей час окупанти встигли спричинити багато страждань Чернігівщині та її мешканцям. Selle aja jooksul suutsid okupandid Tšernihivi oblastile ja selle elanikele palju kannatusi põhjustada. Внаслідок ворожих обстрілів постраждало 1078 осіб, 615 поранених, 463 померлих. Vaenlase tulistamise tagajärjel sai vigastada 1078 inimest, 615 haavatud, 463 hukkunud. На жаль, серед померлих 22 дитини. 89 осіб померли внаслідок розстрілів, у тому числі під час евакуації на транспортних засобах. Kahjuks oli hukkunud seas 22 last. Tulistamise tagajärjel hukkus 89 inimest, sealhulgas sõidukitega evakueerimisel. Зруйновано 710 багатоповерхівок, 1864 приватні будинки, 34 медичних, 29 адміністративних та 39 освітніх закладів, 44 об'єкти культури та 11 релігійних споруд. Hävis 710 kõrghoonet, 1864 eramaja, 34 meditsiini, 29 haldus- ja 39 haridusasutust, 44 kultuuriobjekti ja 11 usuhooned. Одним з прикладів нелюдського поводження окупантів з цивільним населенням є їхні злочини у селі Ягідне Чернігівського району. Üks näide okupantide ebainimlikust kohtlemisest tsiviilelanikonnaga on nende kuritegu Ягідне külas Tšernihivi oblastis. В період з 2 по 31 березня у підвальному приміщенні загальноосвітньої школи військовими Російської Федерації утримувалось понад 350 місцевих мешканців. З них 73 дитини, зокрема 5 немовлят. 2. kuni 31. märtsini hoidsid Vene Föderatsiooni sõjaväelased keskkooli
keldris kinni üle 350 kohaliku elaniku, sealhulgas 73 last, sealhulgas 5 imikut. Зважаючи на нелюдські умови утримання, відсутність достатнього простору, санітарних умов, доступу повітря, їжі, води, померли 10 людей похилого віку. Arvestades ebainimlikke kinnipidamistingimusi, piisava ruumi puudumine, sanitaartingimused, juurdepääs õhule, toidule, veele, suri 10 vanurit, 7 inimest piinati ja lasti maha. Asulas sai kannata 180 majast 148. Закатовано та розстріляно 7 людей. Ja piinati siis 7 inimest. В населеному пункті із 180 будинків пошкоджено 148, а 16 зруйновано вщент. Ja majadest hävis täielikult 16 maja. Розповівши вам хронологію вторгнення, хочу перейти до практичних функцій поліції, які виконували наші поліцейські. Функції поліції. Olles rääkinud teile sissetungi kronoloogiast, tahan liikuda edasi meie politseinike praktilise ülesannete juurde. Tahaks teist slaidi. Навіть під час активних бойових дій та перебування Чернігова в оперативному оточенні, коли в місті були відсутні тепло, газо-, водо- та електропостачання і зв'язок, поліцейські Чернігівщини продовжували нести службу у режимі 24/7 та виконували завдання територіальної оборони і здійснювали заходи правового режиму воєнного стану. Isegi aktiivse vaenutegevuse ja Tšernigivi operatsiooni ümbritsemises viibimise ajal, kui linnas puudus soojus, gaas, vesi, elektrivarustus ja side, Tšernigivi oblasti politsei ööpäevaringselt ning täitis oma territoriaalse kaitse ja kandeülesandeid. Зокрема, поліцейські Eelkõige politseinikud організовували прийом та реагування на звернення громадян. Korraldasid kodanike pöördumiste vastuvõttu ja neile vastamine. Приймали участь у заходах з протидії диверсійно-розвідувальним групам противника. Võtsid osa vaenlase sabotaaži ja luurerühmade vastu suunatud meetmeid. Здійснювали діяльність із запобігання та припинення фактів мародерства. Teostasid tegevusi marodööri tegevuse ärahoidmiseks ja peatamiseks. Забезпечували підтримання публічної безпеки та порядку. Tagasid avaliku korra ja turvalisuse tagamist. Несли службу на блокпостах. Teeniti kontrollpunktides. Проводили евакуацію населення та супроводжували гуманітарні вантажі. Viisid läbi elanikkonna evakueerimise ja saatsid humanitaarlasti. Надавали допомогу громадянам, що опинились у складних життєвих умовах. Aitasid kodanikke, kes sattus rasketesse elutingimustesse. Документували факти обстрілів. Dokumenteerisid pommitamise fakte. Допомагали у ліквідації наслідків обстрілів. Aitasid kõrvaldada pommitamise tagajärgi. Здійснювали знешкодження вибухонебезпечних предметів. Teostasid plahvatusohtlike esemete utiliseerimist. Наряду з основними функціями поліцейські спільно з іншими силами оборони залучались і до виконання бойових завдань. Põhifunktsioonide kõrval oli politsei koos teiste kaitsejõududega kaasatud ka lahinguülesannete täitmisel. 28 лютого поліція отримала від військового командування одне з таких завдань. 28. veebruaril sai politsei
ühest väejuhtidest järgmist ülesanne. Не допустити противника проникнення ворога до Чернігова в районі села Київка. Takistada Kiienka küla piirkonnas vaenlase sisenemist. Під час його виконання наші поліцейські разом з військовими та мирними жителями села потрапили під інтенсивний обстріл ворога системи залпового вогню «Смерч». Selle täitmise ajal sattusid meie politseinikud koos külas sõjaväe tsiviilelanikega tulisüsteemini Smerchi tugeva tule alla. На жаль, 4 наших спецпризначенців загинули, ще 17 отримали поранення. Kahjuks 4 meie eriükslast hukkus ja veel 17 sai vigastada. Коротко зупинюсь на кожному з наведених функцій. Peatun lühidalt kõigi ületoodud funktsioonidel. 26 лютого у підвальному приміщенні адмінбудівлі ГУНП в Чернігівській області було облаштовано 4 робочих місця з підключенням до програмно-апаратного комплексу Callway та мережі інтернет. 26. veebruaril paigaldati Tšernihivi oblasti UMP, see on siis lühend ametinimetust. Administratiivhoone keldrisse paigaldati 4 Callway riist- ja tarkvarakompleksi ning internetiühendusega töökohta. 28 лютого після чергового авіаудару по місту було пошкоджено телекомунікаційну лінію зв'язку, внаслідок чого припинили функціонування програмно-апаратний комплекс Callway та всі лінії викликів екстрених служб, пожежно-рятувальна, поліція, екстрена медична допомога. 28. veebruaril sai linnast pärast järjekordset õhurünnakut kahjustada telekommunikatsiooniliin, mille tagajärjes lakkas töötamas Callway tarkvara ja riistvara kompleks ning kõik hädaabi kõneliinid, sealhulgas tuletõrje ja pääste, politsei, kiirabi. З метою забезпечення безперервності у роботі поліцією було негайно організовано прийом дзвінків від громадян на мобільні телефони. Politsei töö järjepidevuse tagamiseks korraldati koheselt ka kodanike mobiiltelefonidele kõnede vastuvõtmist. Інформацію про мобільні номери телефонів, за якими поліція приймала повідомлення громадян, було розповсюджено серед населення усіма можливими способами за допомогою соціальних мереж, месенджерів, місцевих засобів масової інформації, органів місцевого самоврядування, представників обласної військової адміністрації, територіальної оборони тощо. Teavet mobiiltelefoni numbrite kohta, millel politsei kodanikelt sõnumeid sai, levitati elanikkonna vahel kõikvõimalikel viisidel. Sotsiaalmeedias, sõnumite kaudu, kohalike massmeedia, kohalike omavalitsusorganite, piirkonna sõjaväe esindajate abiga. Також створено телеграм-канал Чернігів 102, на який надходила велика кількість звернень громадян, в тому числі з-за кордону. Samuti loodi Telegram-kanal Tšernihiv 102, mis sai kodanikelt sealhulgas välismaalt palju pöördumisi. При цьому було оперативно налагоджені дієво взаємодію з кол-центрами служби надзвичайних ситуацій та екстреної медичної допомоги, а також з контакт-центром міського житлово-комунального господарства з приводу обміну інформацією для подальшого негайного реагування. Samal ajal loodi kiiresti tõhus suhtlus hädaolukordade ja kiirabi kõnekeskusega ning linna elamu- ja kommunaalteenuste kontaktkeskusega. Teabevahetuse osas edasiseks koheseks reageerimiseks. Зокрема, в підвальному приміщенні Головного управління Нацполіції Чернігівської області з працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій було організовано спільну роботу з прийняття викликів.
Sealhulgas korraldati rahvusliku politsei peavalitsuse keldris riigi hädaabiteenuste töötajatega ühistööd kõnede vastuvõtmisel. 5 березня роботу лінію 102 було відновлено. 5. märtsil telefoniliini 102 töö taastati. Також поліцейські були залучені до здійснення заходів з протидії диверсійно-розвідувальними групами противника. Politsei osales ka vaenlase sabotaaži ja luurerühmade vastu võitlemise meetmete rakendamisel. Під час фільтраційних заходів відпрацьовано понад 800 підозрілих осіб. З них 52 громадянина Російської Федерації та 28 громадян Республіки Білорусь. Filtreerimismeetmete käigus võeti menetluse üle 800 kahtlase isiku, sealhulgas 52 Vene Föderatsiooni ja 28 Valgevene Vabariigi kodanikku. За результатами перевірки 324 особи передано до Служби безпеки України, у тому числі 3 осіб, які підозрювались у диверсійно-розвідувальній діяльності. Kontrolli tulemuste kohaselt viidi Ukraina kaitsepolitsei üle 324 isikut, sealhulgas 3 isikut, keda kahtlustati sabotaažis ja luuretegevuses. Поліцейські продовжували виконувати і оперативні пошукові заходи. Politsei jätkas operatiiv- ja otsingumeetmete läbiviimist. За результатами роботи поліції під час активної фази бойових дій розкрито 4 вбивства. Vastavalt politsei töö tulemustele vaenutegevuse aktiivses faasis lahendati 4 mõrva. 24 випадки мародерства. 24 marодöörlusjuhtumit. Попереджено 156 мародерств. Ära hoitud 156 marодöörlust. Поліцією було забезпечено охорону публічної безпеки та порядку у місцях масового скупчення людей. Politsei tagas avaliku turvalisuse ja korra kaitse inimeste massilise kogunemise kohtades. Біля продовольчих магазинів, toidupoodide läheduses, відділень банків, pangakontorites, поштових відділень, postiosakondades, медичних закладів тощо. Raviasutustes ja nii edasi. На жаль, ворог не цурався обстрілювати місця масового скупчення людей. Kahjuks ei kohkanud vaenlane tagasi inimeste massilise kogumiste kohtade tulistamise eest. 16 березня російські війська здійснили обстріл черги за хлібом, внаслідок чого 18 людей загинули та 26 були поранені. 16. märtsil lõid Vene väed leiva järjekorda, mille tagajärjel hukkus 18 ja sai haavata 26 inimest. Крім того, поліцейськими було забезпечено організацію роботи 11 контрольно-пропускних пунктів, блокпостів на території міста Чернігова. Lisaks tagas politsei Tšernigivi territooriumil 11 kontrollpunkti blokposti korraldamise. Всього до несення служби на блокпостах було залучено 213 поліцейських. Kokku oli kontrollpunktides tööl 213 politseinikut. Які здійснювали перевірку документів, kes viisid läbi dokumentide kontrollimist, огляд вантажів, veoste ülevaatust, перевіряли осіб на причетність до колабораційної діяльності, kontrollisid isikuid kollaboratsioonitegevuses osalemise suhtes, виконували інші завдання. Täitsid muid ülesandeid. Поряд з тим, поліцейські приймали активну участь під час евакуації населення. Samal ajal osalesid politseinikud aktiivselt elanikkonna evakueerimisel. Насамперед проводили евакуацію жінок з дітьми, поранених та важкохворих. Kõigepealt viidi läbi lastega naiste, haavatute ja raskelt haigete inimeste evakueerimist. Спочатку автомобілями та автобусами, а після знищення мосту через річку Десна навіть човнами. Kõigepealt autode ja bussidega ning pärast Desna jõe silla hävitamist isegi paatidega.
Також поліцейські Чернігівщини забезпечували супровід гуманітарних конвоїв та організовували доставку медичного обладнання з міста Києва. Samuti toetas Чернігіві області politsei humanitaarabi konvoid ja organiseeris Kiievi meditsiinitarvete kohaletoimetamist Kiivist. За дорученням обласної військової адміністрації було організовано вилучення лікарських засобів з аптечної мережі міста та їх подальшу передачу як безпосередньо військовослужбовцям, так і до медичних закладів. Oblasti sõjaväe valitsuse ülesandel korraldati ravimite väljavõtmist linna apteegi võrgust ja nende edasist üleandmist nii otse sõjaväelastele kui ka raviasutustele. Особливу увагу у ці важкі часи поліцейські приділили громадянам, які опинились у складних життєвих умовах. Nendel rasketel aegadel pööras politsei erilist tähelepanu rasketesse elutingimustesse sattunud kodanikele. Зокрема, навідували за місцем мешкання родини з дітьми та осіб похилого віку. Sealhulgas külastati lastega perede ja vanurite elukohta. Передавали продукти харчування та воду людям до бомбосховищ. Toimetati pommivarjenditesse inimestele toitu ja vett. Після обстрілів та спричинених ними руйнувань поліцейські проводили огляди місця події, забезпечували надання допомоги у розбиранні завалів. Pärast pommistamist ja sellest põhjustatud purustusi vaatas politsei sündmuskoha üle ja osutas abi koristamisel. Крім того, поліцейські безпосередньо транспортували тіла загиблих до моргів, де цілодобово проводили заходи з їх впізнання та ідентифікації. Lisaks toimetas politsei surnukehad otse surnumajja, kus rakendas ööpäevaringselt meetmeid nende äratundmiseks ja tuvastamiseks. Вся першочергова інформація щодо загиблих також акумулювалась поліцією для подальшого інформування родичів. Samuti kogu esmane teave hukkunute kohta kogunes politseisse lähedaste edasiseks teavitamiseks. У період активних бойових дій на території Чернігівщини обласний центр потерпав від щоденних авіаційних та артобстрілів. Aktiivse sõjategevuse perioodil Чернігіві області territooriumil kannatas oblasti keskus igapäevaste õhu- ja suurtükiväe pommituse all. При цьому частина снарядів падали, в тому числі і на подвір'я громадян, так і не розірвавшись. Samuti sealhulgas kukkus osa pommidest plahvatamata linna kodanike hoovidesse. Поліцейські, виїжджаючи на виклики про виявлення нерозірвані снарядів, за можливістю здійснювали їх знешкодження або вилучали та забезпечували подальшу охорону. Politseinikud tulid plahvatamata pommide avastamiseks. Võimalusel need kahjutuks tegid või eemaldasid need ning pakkusid täiendavat kaitset. Документування воєнних злочинів та фактів завдання шкоди. Sõjakuritegude dokumenteerimine ja tekitatud kahjustuste dokumenteerimine. Після закінчення активної фази бойових дій та вигнання окупантів з Чернігівщини було розпочато проведення стабілізаційних заходів. Pärast sõjategevuse aktiivse faasi lõppu ja okupantide väljasaatmist Чернігіві облastist alustati stabiliseerimismeetmetega. Першочерговими завданнями для нас стали документування воєнних злочинів та фактів завданої шкоди, розмінування території та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Peamised ülesanded meil olid sõjakuritegude ja tekitatud kahju faktide dokumenteerimine, territooriumi demineerimine ja plahvatusohtlike esemete utiliseerimine. Нами було розроблено та запущено інтерактивну онлайн
карту відпрацювання населених пунктів, які були тимчасово окуповані військами РФ. Töötasime välja ja käivitasime interaktiivse veebikaardi asulate kohta, mis olid ajutiselt okupeeritud Vene vägede poolt. Карта відображає роботи поліції в напрямку документування злочинів РФ, розмінування та зачистку населених пунктів. Kaart kajastab politsei tööd Venemaa kuritegude dokumenteerimise, demineerimise ja asustatud alade puhastamise suunas. Також розроблено інтерактивну онлайн-карту, яка відображає скоєння злочинів під час воєнних дій у кожному населеному пункті області. Samuti on välja töötatud interaktiivne veebikaart, mis näitab kuritegude toimepanemist sõjaliste operatsioonide käigus igas piirkonna asulas. У рамках документування фактів завданої шкоди нашими поліцейськими було відпрацьовано усі 163 населені пункти, які зазнали руйнувань. Проведено 1634 огляди, під час яких оглянуто 21 076 об'єктів інфраструктури, житлових будинків та інших приватних будівель. Kahjufaktide dokumenteerimise raames töötasid meie politseinikud läbi kõik 163 asulat, kus oli hävingud. Viisid läbi 1634 kontrolli, mille käigus kontrolliti 21 076 taristuobjekti, elamut ja muud erahoonet. В ході проведення заходів з розмінування деокупованих територій поліцейські вибухотехнічної служби здійснили 1525 службових виїздів, вилучили близько 12 тисяч одиниць вибухових матеріалів та знищили майже 7 тисяч припасів та бойових частин. Demineeritud territooriumi demineerimise käigus tegi lõhkematerjaliteenistuse politsei 1525 ametisõitu, konfiskeeriti umbes 12 000 ühikut lõhkematerjali ning hävitasid ligi 7000 varustust ja lahinguüksust. На сьогодні одним з пріоритетів роботи поліції є розкриття злочинів, скоєних військовослужбовцями окупанта. Täna on politsei töös üheks prioriteediks okupatsioonivägede sõdurite toime pandud kuritegude avalikustamine. Проводиться кропітка робота по документуванню зазначених кримінальних правопорушень. Nimetatud kuritegude dokumenteerimiseks tehakse vaevarikas töö. За період дії воєнного стану слідчими підрозділами Чернігівської поліції Чернігівської області розслідувалось 1267 кримінальних проваджень, пов'язаних з військовою агресією РФ, більшість з яких за порушення законів та звичаїв війни та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Riikliku julgeolekuteenistuse uurimisüksused uurisid sõjaseisukorra ajal Чернігові oblastis 1267 Venemaa Föderatsiooni sõjalise agressiooniga seotud kriminaalmenetlust, millest enamik oli seotud sõjaseaduste ja tavade rikkumisega ning sõjategevusega. За підслідністю до Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань передано 964 кримінальних провадження. Ukraina territoriaalne tervilikkuse puutumatuse alusel on tehtud 964 кримінальmenetlust. Повідомлено про підозру 16 особам з числа військовослужбовців РФ. On kahtlustusest teatati 16 Vene sõjaväelast. До суду направлено обвинувальні акти відносно 8 військовослужбовців РФ. Kohtusse saadeti süüdistusakte 8 Vene Föderatsiooni sõjaväelase vastu. Задля встановлення даних про осіб з числа окупаційних військ, які причетні до злочинів, проводиться моніторинг соцмереж, вилучення та аналіз відео та фотоматеріалів, додаткове опитання населення, радіотехнічне обстеження. Okupatsioonivägede hulgast kuritegudega seotud isikute kohta andmete
väljaselgitamiseks viiakse läbi sotsiaalvõrgustike seired, video- ja fotomaterjalide väljavõtted ja analüüsi, elanikkonna täiendavat küsitlust ning радіотехнілісі експертизі. З метою розкриття даних злочинів працівниками кримінальної поліції області проводяться відповідні заходи з застосуванням новітніх методів проведення кримінального аналізу і застосування програмних продуктів, у тому числі і доступ до яких видано державами-партнерами. Nende kuritegude lahendamiseks rakendab oblasti kriminaalpolitsei vastavaid meetmeid, kasutades uusimaid meetodeid, viies kriminaalanalüüsi läbi tarkvaratoodete abil, mille juurde annavad juurdepääsu ka partnerriigid. Завдяки їх використанню вже встановлено дані 13 тисяч військовослужбовців РФ, які перебували на території Чернігівської області. Tänu nende kasutamisele on juba paika pandud umbes 13 000 Чернігіві області territooriumil viibinud Vene Föderatsiooni sõjaväelaste andmeid. Шановні колеги, підсумовуючи свій виступ, хочу висловити слова подяки поліцейським Естонії за допомогу, яку вони нам надавали та продовжують надавати. Kallid kolleegid, oma kõne kokkuvõtteks tahan tänada Eesti politseinike abi eest, mida nad on meile andnud ja meile jätkuvalt osutavad. Окремо дякую поліцейським Південної префектури, які за власні кошти придбали та передали нам медичні турнікети, квадрокоптери, фото, відеоапаратуру, планшетний пристрій, який ми використовуємо у протидії збройній агресії та документуванні її наслідків. Eriline tänu Lõuna prefektuuri politseinikele, kes ostsid ja andsid meile üle oma vahenditest meditsiinilised turnikeed, kvadrokopterid, foto- ja videotehnikad ning tahvelarvuti, mida kasutame relvastatud agressiooni tõrjumisel ja selle tagajärgede dokumenteerimisel. Хочу запросити префекта Південної префектури Валло Кополя для отримання подяки від керівника поліції Чернігівської області Володимира Нідзельського та усього нашого поліцейського колектива. Tahaks kutsuda siia Lõuna prefektuuri prefekti Vallo Koppelit vastu võtma tänu Чернігові області politseijuhi Volodymyr Nidzetski ja kogu meie politseikkonna poolt. Дякую. Teenin Eesti rahvast, Ukraina rahvast ka. Також дякуємо і естонському народу, і українському народу. Дякую за увагу. Tänan tähelepanu eest. Suur aitäh, Aleksander Vassiltšenko, siis Tšernihivi oblasti kriminaalpolitsei juhtpolkovnik oli teie ees ja koos kolleegidega siis nüüd siin lõpetatakse, liigutakse edasi. Need koostööd, mis tehakse, vajavad ajamist ja tegemist, aga veel kord suur aitäh ka selle ettekande ja reaalse elu peegeldamise eest, mis siis Tšernihivi oblastis selle sõja tuliste päevade ajal on läbi käidud. Aga järgmisena kutsun siia lavale Jussi Korhoneni ja Soome siseministeeriumi päästeosakonna elanikkonnakaitse üksuse juht annab ülevaate, mis on siis Ukraina sõja ja NATO-ga liitumine toonud kaasa elanikkonnakaitses Soomes. Palun, Jussi. Very dramatic start. Dear organizers and attendees of the conference, tere päevast. Ma ei räägi eesti keelt, so unfortunately I have to have my presentation in English. It's my pleasure and honor to be able to attend this conference and share some thoughts arising from
my daily work. My unit at the Department for Rescue Services in the Finnish Ministry of Interior is responsible for national civil defense guidance and steering of the regional actors, national civil defense preparedness planning, national coordination of regional preparedness, and also other preparedness-related activities. The actual topic of my presentation is, of course, quite complicated. It has multiple levels in it, but I will do my best to squeeze it in 15 to 20 minutes, and I will stay at the general level, only characterizing the several issues, not going very deep into the details. Undeniably, both Russia's attack and NATO membership of Finland have already and will bring changes to Finnish civil protection. And actually, Russia's attack and show of ruthless power politics was an important driver of giving the final push for Finnish accession to NATO. And thus, in itself, it was a cause for a very great change in Finnish security and foreign policy. However, one could say that the NATO accession has not yet had any major impact on civil protection, at least on the national operational level. We deal with the same partners, same authorities, same municipalities, same counties, same ministries, and we don't see a big difference yet. But Finland, as of course other countries in Europe, if not the whole world, has now totally new kind of operational security environment that it used to have a few years ago. But still, I dare to say that the risk landscape is now somewhat similar than in, for example, 5 years ago. If you look at from the viewpoint of Finnish national risk assessment, there's a picture from our latest national risk assessment that was published February this year. And if you compare the risk assessment to the one compiled in 2018, it looks pretty similar. And I was the head of the working group for assessing Finnish national risks, and in 2018 I was the co-chair of the working group. And we had a lot of discussion, what has changed, what has not changed. Our risk assessment is event-based risk assessment. It's not a prediction of future, it's about possible events that could happen in Finland and threat Finnish national interests. As you can see, use of military force has been one of the cornerstone of Finnish civil protection, rescue services, and as we Finland call it, civil defense. The main thing has been that whilst the threat of armed attack against Finland cannot be ruled out, Finland will uphold its capability to protect the civilian population and important functions of civil society. So I tried to characterize the main changes we have had in last 2 years. First of all, public attitudes have changed. Actually, attitudes towards emergency services or towards public services in Finland generally have always been relatively high. And for few last years, rescue services has been in top of
top 3 of the most trusted public organizations in Finland. Last year, after the beginning of Russia's attack, we in the ministry and regional rescue departments received probably hundreds, maybe thousands of worried citizen inquiries concerning civil defense shelters, evacuation preparedness, alerting system, etc. During good and peaceful times, people had, so to say, forgot the basic knowledge and the importance of civil defense capabilities. Now, majority of people, 9 out of 10 in Finland, think that these are very important as assets of safety and security. That's according to a recent survey report that was published this year. So this has changed a lot. The same goes with the political climate. Politicians had probably, some of them had forgot about everything about the civil defense. Despite the identified and assessed risks, we have been struggling for years to get reasonable amount of resources in our budgetary system to assess, maintain and develop our system's capabilities and assets. But last and this year we have got some new personnel at least to take care of national preparedness planning, etc. At the same time, though, this year, for example, the state of Finnish public finances has gotten a bit darker, and we still have quite a lot of development needs in our civil protection system. We have had a new government since June, and the new government program includes some policy changes on civil protection and civil defense. Some extracts that highlight the civil protection from new Finnish government program. It says, changes in Finland's security environment, changes in the structure of society, technological advances, and adaptation to climate change and extreme weather phenomena require the development and strengthening of the rescue and emergency response center system. It says also that the government sees rescue services and emergency response centers as key internal security services, which also play an important role in serious disruptions in normal conditions and in state of emergencies. It also says that civil defense will be strengthened, for example, by reforming the regulation on preparedness for civil defense and by developing the organization of civil defense work. One big change, of course, is the national adaptation process to NATO link processes. We have had companionship with NATO, but full membership it requires some adaptation to processes and to structures in NATO, and that is still ongoing and not even nearly finished. One change, very practical change in Finnish civil protection has been the volume of civil protection and humanitarian in-kind assistance given abroad during last 20 months. It has required us to change our own processes and to add personnel, since the national coordination is done in the Ministry of Interior. As we have heard today, the amount of in-kind assistance, civil protection experts going around the world, mostly to Ukraine, has been an enormous task at the European level. We have been doing a lot in
self-preparedness of the individuals, households, business facilities, public institutions such as schools, hospitals, etc. That is one of the key elements of protection of civilians and civil defense. We have different means also. We rely on voluntary moving to safer areas if needed. We have a system for evacuation. At the moment, we are revising our national guideline for planning and execution of evacuations in wartime or in times of threat of war. Finland has more than 1,300 kilometers of land border with Russia. Thus, that requires quite a lot of potential evacuees also, though the border area is quite sparsely populated in northern and eastern part of Finland, but still the need for evacuation preparedness does not limit to border areas. We have to take care of preparedness planning in inland, inner Finland also. There might be some targets also. That requires a lot of coordination in planning, and rescue services in Finland is responsible for evacuation planning coordination. It's done with municipalities. They have a very important role providing, for example, the premises for evacuees. And also a lot of cooperation with social and health services. In the beginning of this year, Finland moved to a county-based system on rescue services, social and health services, and that has changed a bit the planning structures in Finland. In case of emergencies, we can also protect the civilian people by sheltering in place, indoors or in temporary shelters, but we have quite good system of civil defense shelters in Finland. We have both public shelters and private shelters that are owned by regular apartment buildings, workplaces, commercial and public buildings, such as schools, hospitals, offices, and so on. Monitoring, alarming, alerting, we have also pretty good systems. We have quite good coverage of siren system, TV and radio warning broadcast system, and 112 app for alerting the people. There's still room for developing them anyways. One of the key assets that we are a bit worried is the multi-role and skilled regional rescue departments and their operational capabilities. We have we don't have too many. We don't have enough firefighters. We have to increase the amount of firefighters pretty much in the next 5 years or 10 years. And some of them, those regional rescue departments, they lack quite a lot of material, and we are planning and working out how to provide the needed equipment. Last year, we launched a study project on civil defense and civil defense shelters. Quite a big study project. It has been running from the end of last year and is now in a conclusion phase. The study consisted of 2 different study projects or sub-projects. Their aim was to examine the state of civil defense shelters in Finland and development needs, and also to examine cross-sectorally the overall state of preparedness in other civil defense operational tasks. The report on shelters was published in August, and the other report will be published
I hope, in this month. At the same time, as we have been running this study project, we have been collecting and gathering information on other sources to little bit more than a month ago, we made a field visit to Ukraine that was hosted by the State Emergency Services of Ukraine, and it was an eye-opening visit to Ukraine, and we got a lot of new viewpoints for Finnish civil protection also. We have been studying other reports and studies concerning the role of civil protection and rescue services in Ukraine. To mention, Swedish FOI and MSB has published quite recent reports which are very useful for Finnish purposes also. We have, as part of our regular oversight and steering activities, collected additional information and assessments from the regional rescue departments and their operational civil defense capabilities. Next, I'm going to present some of the findings in all of these efforts. At the moment, Finland has around 50,500 civil defense shelters with space for 4.8 million people. We have 5.5 million inhabitants in Finland. As you can see on the map, they are not evenly distributed in Finland. That's because until '91 there was so-called protective sites or areas that needed to build civil defense shelters. After that, the whole country has had the same standards and same regulation building new shelters. So if new apartment building floor space exceeds 1,200 square meters, it has to build a shelter. So we are building all the time new shelters. These shelters, these modern shelters that have been built after the 70s, we call them modern shelters, and they have air conditioning, air filtering systems, and the technical requirements are pretty much up to date. 80%, more than 80% of these 50,500 shelters are called modern shelters. Surely there's also need for improvement regarding the technical condition and the geographical coverage of shelters, but as I said, the findings were quite positive, even a bit better than we thought. Some of the other identified development needs, there's a lot of them. This is not a summary of the things we lack. I cannot go into very detailed in this conference. We don't have enough time, but probably you as experts, you recognize many of them and already are quite familiar with most of these. Some of them need more serious thinking, planning, also new financing, maybe new legislation also, and building up the capabilities. Some less, I would say only tweaking of the system a bit. Thing I would like to emphasize that these are not solely problems or issues that can be solved or improved by national or regional authorities. We have to engage the broad international cooperation between neighboring countries such as Estonia, Sweden, Norway. For example, the operational cross-border planning exercises, we have to do it more. And we as a Finland, we have to be active on that. The development needs engagement with individuals and local communities, municipalities, and volunteer organizations, and they have to
be empowered to bear their own responsibilities to the fullest extent. Few things I would like to point out from this slide. The public awareness of the population regarding to the civil defense, we have to improve that. We have to improve the individual skills and knowledge. The role of communication is critical on this. We will continue civil defense shelter building now and in the future. We have to revise our tactics on rescue operations when it comes to armed attacks or armed conflicts. We don't have the proper civilian EOD or demining system in Finland. That is one thing we have to think very seriously. We are currently running a revision of Emergency Powers Act in Finland. It has provisions on civil defense emergency powers, and we will take these latest conflicts in account when revising that. At the end of this year, or maybe in the beginning of next year, we will start revising our Rescue Act, which concerns the preparedness for civil defense, and that's one possibility to improve the system. Our resources and capabilities are quite limited, as we have heard, and national and European level, we have to do more to ensure the material side of preparedness, and also practice the request and receivance of assistance abroad. So this is Finnish progress in a nutshell. Thank you for your attention. I'm happy to answer questions if we still have some time. So one question, and a quick one. That, you described that public attitude has changed in one slide. How is it visible? How would you know that this attitude is changed? Yeah, we have this system of doing these surveys. There are security attitudes survey, and the lowest level of regarding to civil defense and its importance. The lowest level was 2014. Only 40% of Finnish population thought that it's important, and now the latest survey says that 9 out of 10 think that civil defense shelters, evacuation planning and preparedness is important. So we constantly do surveys. And that's numbers are better, but still you have to say that same time individual skills and knowledge must be still improved. This has not happened yet. Why? As I told, there was a long peaceful time. As a kid, I played in my shelter in my apartment building. We know that there's shelters, there's evacuation planning, but we don't know how they are being executed, and for example, the evacuation, how to use the shelter properly, and we have to improve those skills and knowledge. Wow. What is the responsibility of different authorities? What is the responsibility of individuals? What is the responsibility of the institution or agency? We have here in Estonia a lot of talks about all the Finland has those shelters and they have no problems with that, and any case of emergency they will use them, and we here in Estonia are not so good situation. You're describing that it's also same time problem in Finland. Yeah, no, well, not the same kind of problem with shelters. You have problem with your ground. Attitude, yes. It's not easy to build shelters, but the surveys also say that middle-aged people in Finland, they know how to prepare. They have best
preparedness. Younger generations don't have older generations. They probably can't find information from the internet or any other electrical sources. Kiitos Jussi. Aitäh. Yeah, let's do it this way. Ja, Jussi Korhonen on siis Soome Siseministeeriumi päästeosakonna elanikkonnakaitse üksuse juht oli teie ees. Aga nüüd toome loo Saksamaalt. Saksa föderaalse tehnilise abiagentuuri Euroopa Liidu projektide koordinaator ja vaatame siis, kuidas Saksamaal need asjad töötavad. Aga tore on öelda, et see on Tiina, kes tuleb teie ette, Tiina Ristmäe, kes tegelikult on pärit Pärnust ja ei ütle guten Tag talle, vaid ütlen, et palun võimalus rääkida ja tutvustada nüüd sinu. Ja tere päevast, väga meeldiv on olla siin oma emakeeles rääkida oma tööst. Ja ma räägin või tuleme tagasi jälle teaduse juurde, millega me enne lõunat juba natukene silmitsi seisime ja minu eesmärk täna on motiveerida meid elanikkonnakaitse praktikuid rohkem osalema teadustöös, panustama innovatsiooni, mis siis omakorda väljendub selles, et me oleme paremini valmis kriisideks. Suur tänu korraldajatele selle kutse eest ja enne kui ma räägin nendest teadusprojektidest ja praktikute võimalustest osaleda, siis ma mõtlesin, et on oluline rääkida ka sellest organisatsioonist, kust ma tulen, mis ei ole päris tavaline päästeorganisatsioon, nagu me Eestis teame. Jah, tal on tõlkides hästi keeruline nimetus, aga põhimõtteliselt me tegeleme kõigega välja arvatud tule kustutamisega riiklikult ja rahvusvaheliselt. Ja see on organisatsioon, mis on Siseministeeriumi allasutus, ehk siis ta on riigiasutus ja juba üle 70 aasta tegev, et peale teist maailmasõda siis kutsuti ellu ja väga-väga tugevalt eesmärgiga olla erinev siis tsiviilkaitsest ehk sõjalisest kaitsest. Mis teeb meid väga eriliseks Saksamaal, aga tegelikult maailmas on see, et meie päästjad on kõik vabatahtlikud. Ja meil on umbes 2000 ringis siis ka palgalisi töötajaid. Ja see vabatahtlikkus on ka võib-olla midagi, mis ma tahaks korraks selgitada. Ta ei ole jälle see vabatahtlikkus, mis meil Eestis on, et Saksamaa vabatahtlik elanikkonnakaitses ikkagi, kui ta on väljakutses, siis ta ei kaota oma palgas. Kui ta töö ajal reageerib mingisugusele sündmusele, siis tema töötasu makstakse edasi ja Saksamaal on ka selle kohta vastav seadus, et tööandja on kohustatud elanikkonnakaitse vabatahtlikku lubama siis väljakutsel osaleda. Üks oluline erisus on veel, et meil on väga standardiseeritud tegevused. Koolitused on standardiseeritud, varustus, taktika ehk siis kogu Saksamaal 83 000 inimest, nad on ühesuguse väljaõppega, et kui Põhja-Saksamaa päästja on koos kellegagi Ida-Saksamaalt, siis neil on võimalik ühiselt tegutseda, neil on ühine teadmine ja arusaam, mis näiteks tuletõrje puhul Saksamaal ei ole nii ja on põhjustanud ikkagi ka palju probleeme. Jah, meie tegevust sätestab seadus, kus siis on ka kirjas see, et mis olukordades me reageerime ja me reageerime siis vastavalt teise riigiasutuse abipalvele, et meil ei saa tavakodanik helistada lühinumbril, vaid kui näiteks politsei ütleb, et neil on vaja suurõnnetuse koristamisel suuri masinaid abiks, siis tuleb see abipalve meile või
või kui on kohalikul omavalitsusel vaja mingisuguseid suuri mahalangenud puid ära vedada, siis pöördutakse ka tihti meie poole. Üks selline klausel on, et me ei tohi ohustada sellist eraettevõtlust, et kas või see sama puude koristamine, et kui sama teenust pakub eraettevõte, siis on ikkagi see omavalitsus kohustatud kõigepealt seda kasutama ja siis pöörduda alles meie poole, kui see ei ole olemas. Ja teadusprojektid ei ole nüüd väga selline ajalooline tegevus, et 2014. aastal me alustasime ja siis ajapikku see tegevus muutus nii suureks, et nüüd on meil ka vastav osakond olemas, kus siis ka mina töötan. Ja väga lühidalt ka minu taustast, et jah, ma elan Saksamaal, Bonnis on ka siis meie peakontor ja THV-s töötan 2016. aastast ja teadusvaldkonnas 2018. Minu peamine töövaldkond ongi rahvusvahelised teadusprojektid, nende kirjutamine, nende elluviimine. Juhin väikest tiimi meie osakonnas ja hetkel ise just alustasin ka septembrist ühe uue Euroopa Liidu projekti koordineerimist. Ja aitan siis oma nõu ja jõuga ka natuke laiemalt Euroopa Komisjonis uusi teadusprogramme kokku panna, tuua rohkem seda praktiku vaadet ka poliitikasse ja poliitikadokumentidesse. Ja lisaks siis ühe rahvusvahelise organisatsiooni IFAFRI, mis tegeleb ka tegelikult innovatsiooni toomisega selle päästja kätte, et selle organisatsiooniga olen ka seotud. Ja natukene ka elanikkonnakaitsest Saksamaal, sest see on ka jälle natuke erinev kui Eestis. Nagu ka Eestis on siis elanikkonnakaitsest peamine vastutaja kohalik omavalitsus. Aga kohalik omavalitsus Saksamaal väga tihti delegeerib selle vabatahtlikele organisatsioonidele, et üks on siis THV, aga Punane Rist, tuletõrje, paljud erinevad nii-öelda valged organisatsioonid, kes siis kohalikele omavalitsustele seda teenust osutavad. Ja üks selliseid olulisi sündmusi nüüd lähiajaloost, mis seda elanikkonnakaitse temaatikat Saksamaal väga palju mõjutas, oli üleujutus Aari jõe piirkonnas. Aari jõgi on tegelikult isegi, ta ei vääri jõe nime, ta on pigem selline ojakene. Aga selle üleujutuse ajal muutus ta 8 meetri sügavuseks agressiivselt voolavaks jõeks ja hukkus üle 140 inimese. See katastroof tõi välja selle, et elanikkonnakaitse ei ole sellel tasemel, mis ta arvati, et on. Info ei liigu, kohaliku omavalitsuse juhid, kes vastutavad sellistes olukordades inimeste kaitse eest, ei ole koolitatud, nad ei oska midagi teha. Otsustusvõimetus valitses selle katastroofi ajal väga-väga valdavalt, info liikumine oli 0. Need esimesed hoiatused elanikele tulid siis, kui põhimõtteliselt jalad olid vees juba inimestel kodus, et ilmselgelt jäädi sellega väga hiljaks ja selle tõttu ka nii palju inimesi hukkus. Ja ilmes ka see, et sellist reageerimise faasis puudusid kokkulepped, et kui helikopterid tõid päästematerjale, siis samal ajal droonid kaardistasid olukorda, tekkis palju konfliktseid, väga ohtlikke olukordi, sest ei olnud läbi mõeldud, kuidas see õhuliiklus sellises olukorras nagu korraldada. Ja siis muidugi iga kriis jälle annab selle impulsi, et midagi tuleb muuta, siis ka Saksamaal kohe hakati vaatama, mida muuta, kuidas muuta. Tehti plaan sellise 4 põhipunktiga, aga peamine suund on ikkagi sellele, et info liikumine oleks parem ja oleks rohkem inimesi, kes on koolitatud. Kahjuks täna on niimoodi, et 2024 eelarve sellele plaanile rahastust ei anna. Nii et hetkel kriisi ei ole ja hetkel me oleme jälle ära unustanud, mis need mured olid.
ja suuremad väljakutsed praegu, mis ka elanikkonnakaitset mõjutavad, on migratsioon ja hariduspoliitika otsused, ehk siis ka jälle natuke otsustamatust. Ja siin võib-olla üks selline tähelepanek hiljutine, et siin umbes 1,5 kuud või 2 kuud tagasi ma hakkasin märkama uudistes, meedias, erinevates kanalites, et selliseid infonupukesi, et omavalitsused ei tule põgenikega toime, et puuduvad ressursid, igasugused inimesed, raha, pole neid majutada kuskile ja kõigepealt kuuled ühest kanalist, siis veel teisest, kolmandast ja seda nagu tilkus kogu aeg. Ja need olid sellised ERR-i tüüpi allikad, et riigikanalid ja erinevad trükimeedia, raadio. Ja esimesed korrad nagu ei reageeri sellele, ega siis kui seda nagu tuli, siis mu esimene mõte oli, et Saksamaal on see migratsioon väga tundlik ja üldiselt ükski ametnik ei ütle, et ma ei saa hakkama sellega. Et isegi kui ta ei saa, ta ei ütle seda avalikult, et kas see olukord on nüüd nii hull, et nad hakkavad sellest rääkima. Et see tekitas nagu sellist ka hirmu, et issand, mis siis nüüd juhtunud on, et ma ei tea, kas mingi põgenike laine on tulnud, et kust nüüd see teema äkki, sest seda nagu aeg-ajalt tuli seda uudist ja see oli kogu aeg nagu päevakorral ja ka oma kolleegidega me arutasime seda, et selline huvitav olukord. Ja siis ma sattusin kuulama väga juhuslikult sellist ühe ajakirjaniku mõtisklust, kes ütles nagu sellise lause, et näed, et mõned parteid oskavad väga rafineeritult teha propagandat, et me kõik oleme kuulnud sellest, kuidas praegu Saksamaa ei tule toime migratsiooniga. Ja siis mul oli küll selline nagu siuke väikene siuke šoki moment, et issand, et kas ma nüüd lasin ennast brainwash ida, et mina nagu uskusin seda uudist ja seda allikat ja tundus, et ka teised, et aga kas see siis oli mingisugune propaganda, et ma ei tea, mis see oli. Ma ei tea, kas keegi seda üldse teab, aga fakt on see, et eelmise nädalavahetuse 2 liidumaa valimistel siis Saksamaa parempoolne partei, võib öelda ka paremäärmuslik partei, sai kõigi aegade parima tulemuse. Et see infoühiskond on üks selline teema, mis on ka hästi hoomamatu ja vägagi keeruline käsitleda. Ja üks, mis me siin ka täna oleme rääkinud, inimese enda vastutus ja valmisolek, et kuidas leida see mõistlik tasakaal, et kui Saksamaast rääkida, siis sakslane ongi üsnagi selline valmistunud, et kuidagi ajalooliselt on neil alati toiduvarud kodus olemas, joogivarud. Võib-olla ka loeb see, et poed ei ole kogu aeg lahti, et nädalavahetusel sa ei saa iga kell poodi minna või õhtul, et sul peab olema varu, aga jah, et see on kuidagi selline, ma ei ole märganud sellist erilist riigipoolset regulaarset teavitustööd, aga see on selline, võib-olla kuidagi tuleb kasvatusega. Aga siin on ka jällegi võimalikud erinevad äärmused, mida ma ise olen näinud, või kogenud, et näiteks Jaapanis, kui riik ei suuda rannale panna vetel päästet, siis see rand sulgetakse, sest riik ei taha võtta vastutust hukkunute eest või uppunute eest. Või samamoodi, kui matkarada on Fuji mäele on libe, siis pigem me paneme selle kinni, sest me ei taha võtta vastutust, kui inimesed vigastavad ennast. Või siis teine äärmus USA-st, kus me kõik teame, et paljud inimesed on võtnud korrakaitse enda õlule, et ma pean ennast kaitsma, sellepärast on mul vaja ühte või mitut relva. Et ma arvan, et need on sellised äärmuslikud näited, kus ma arvan, me ei taha jõuda, aga mulle tundub, et Euroopas üldiselt me lähme sinna poole inimestena, et me tahame kogu aeg, et riik vastutaks ja hoolitseks meie eest ja mõtleks meie eest, et meil oleks lihtsam. Aga kas me tahame seda tagajärge, nagu näiteks Jaapanis on, et mul on mingisugused keelud sellepärast, et riik ongi võtnud selle vastutuse ja otsustanud. Mille eest me siis on kaitset vaja, et mis need probleemid on? Jälle Saksamaast rääkides siis, nagu te nägite, see elanikkonnakaitse baseerub suuresti vabatahtlikkusel ja praegu on see okei, isegi numbrid kasvavad, et see on selline jätkusuutlik süsteem ja tundub, et ei ole põhjust muretseda, aga kui tugev on ta näiteks 20-25 aasta pärast, et arvestades
kõiki neid megatrende, inimeste liikumist, linnastumist, kliimamuutust, tehnoloogia arengut. Et kas me peame täna midagi otsustama, teades neid megatrende, et kuidas ja kust me üldse teame neid megatrende. Või kas või selline praktiline näide minu organisatsioonist, mis on väga raske, jälle nõuab otsustamist, et autopark, meie autopark on üsna vana, vajab vahetamist, aga see otsus täna kehtib vähemalt 25-30 aastat. Ja kui täna otsustatakse osta diiselautod, siis nende diiselautodega me oleme järgmised 30 aastat. Kas on alternatiive, kas me tahame mingi alternatiivi suunas valida, et ma ütleks, et seda tuleks täna kindlasti otsustada, aga see on selline kuum kartul, mis liigub ühest käest teise. Ja muidugi ka siis adapteerumise ülesanne, et meil on uued ohud, uued võimalused. Kas või see sama kunstlik intelligents, et loomulikult ta tekitab meile väga palju uusi kasutegureid, aga samas ka uusi ohte, mida me tegelikult ju veel hästi ei tea. Ja teine aspekt, et suurte andmete töötlemine nõuab väga ülisuurt energiamahtu, et kas meil on seda energiat siis võtta, kui meil on kriis. Ja siis me jõuamegi tegelikult teaduse juurde, kes aitab meil neid küsimusi defineerida ja aitab ka vastuseid otsida. Et kuidas me tuleme toime nende muutustega, muutunud ootustega, sest et elanikud tahavad, et me oleks valmis praegustele kriisidele reageerima adekvaatselt kiiresti, aga ka samal ajal valmistume uuteks kriisideks. Ja elanikkonna organisatsioonid, need praktikud, kes iga päev nii-öelda põllul töötavad, peaksid olema võimalikult aktiivselt protsessi kaasatud. Et jah, teadlased teevad oma tööd, aga nad ei tea täpselt, mis see olukord on sellel kriisi situatsioonil. Ja mis on täpselt see probleem, mida me tahame siis innovatsiooni ja teadusega adresseerida. Mis need probleemid on, mis on meie vajadused? Ja see on üks väga raske küsimus, millele meie oleme THV-s vastust otsinud. Siin on üks selline pildikene, mitte küll elanikkonnakaitsest, aga sellisest tootearendusest, kus kõigepealt peab klient kirjeldama, mida ta soovib. Ja siis kuidas erinevad osapooled sellest aru saavad ja mis siis lõpuks välja tuleb, et mis päriselt see vajadus oli. See ei ole lihtne. Ja me oleme seda teinud oma organisatsioonis nii päästjatega kui ka juhtkonnaga. Näide päästjatega, et mis on teie probleemid, siis peale meie suurt ettevalmistust vastuseks tuli, et meie kindad on väga ebapraktilised. Me tahaks uut sellist head kinnast, mis on touchscreeni jaoks ja siis see oleks siis olnud see kohutav innovatsioon, mida me siis Euroopa Liidu rahadega hakkame nagu lahendama. Või siis juhtkonna tasandil, et mis on probleem või mis meil on vaja digitaliseerumist. Ja kui küsida, mida te mõtlete selle all, siis keegi ei oska nagu täpselt seda selgitada, et selline võlusõna, mis kõik nagu lahendab, aga tegelikult, mis see tähendab, on nagu raske kõigil aru saada. Ja teaduse abil, nagu täna oli jutuks sellised stsenaariumid, mis on väga vähe tõenäolised, aga kui juhtuvad, siis väga suure mõjuga, näiteks need samad päiksetormid. Et kui me sellest päästjatega räägime, siis see tundub lihtsalt nii ulmeline, et kas meil on vaja sellega tegeleda, kas see on meil prioriteet täna, et siin on vaja seda praktikute nõu, et millega me täna peame tegelema, kui meil on ressursid, mida meil ei ole lõputult. Ja ikka kassipildid on alati ka toovad naeru näole, siis ma leidsin ka ühe kassipildi, et mis näitab seda, et lihtsad asjad mõnikord ei ole nii lihtsad. Ja me alustame sellest, et kui me teaduses, innovatsioonis tahame teadlased, praktikud, tehnoloogia arendajad kokku tuua, siis kõik räägivad erinevat keelt. Kõigil on oma maailm ja kõigil on oma sellised visioonid, et kõigepealt me peame saama nagu sellise ühise sõnavara, mis ka täna on siin mainitud. Probleemiks on ka see, et praktikud
kaasatakse liiga hilja, et midagi on juba valmis, et vaata, siin on 3 kaussi, et hakake nüüd neid kasutama. Ja keegi ei tea täpselt, kuidas, mille jaoks, miks ta mind aitab. Mõnikord on ka need pakutavad lahendused tehnikute poolt väga keerulised ja mõttetult keerulised. Ja mis mina oma kogemusest näen, et teaduse valdkonnas eksimiskultuur praktiliselt puudub, et kui midagi ei tööta, siis sellest väga ei taheta rääkida. Kuigi minu arvates on see väga oluline teadustöö tulemus, sama oluline kui see, mis hästi töötab. Ja võib-olla üks suuremaid probleeme on see, et need projektide algatuste tulemused jäävad seisma, sest ei ole sellist edasiviijat, et jah, me nüüd töötasime välja koos ühe päästeroboti, ta on prototüübi tasemel, projekt on läbi, aga mis nüüd saab edasi? Rahastus on läbi, et kes sellega edasi tegeleb. Et see on, ütleme siin Euroopa teadusprojektide maastikul nimetatakse seda selliseks surmaoruks, Valley of Death, et nad jäävad sinna orgu ja palju ressurssi on ära kasutatud, aga me ei saa seda sealt orust kätte. Aga selleks olen ma täna siin, et motiveerida meid praktikuid nende probleemidega tegelema, sest siin on tõesti vaja jõud ühendada, et praktikuid teadusvaldkonnas on vähe elanikkonnakaitses. Meil puudub see kogemus, me ei tea seda väga hästi, see on natuke tundmatu maailm ja seetõttu natuke me kardame seda, aga võimalik on seda olukorda muuta. Ja nagu ikka väikeste sammudega, et kõigepealt vaadata, mis minu organisatsioonis on sellist, mis ei ole nagu hankeprobleem, mida ma ei saa osta, aga mida mul on vaja. Ja siis vaadata, et kas see on ainult minu organisatsiooni probleem, kas see on Eesti probleem, kas see on võib-olla Euroopa probleem. Praktikuid väga oodatakse kaasama Euroopa Liidu teadusprogrammide koostamisel, et mina projekti koordinaatorina olen nagu komisjoni poolt alla neelatud selles mõttes, et nad küsivad, mis sul vaja on, too meile see sõnum, et mis suunas teadus peab minema. Et nad tahavad seda know-how'd koguda, nii et siin on meil kõigil võimalus kaasa rääkida, et kuhu see suur raha suunatakse. Ja loomulikult praktilise külje pealt sellises tegevuses osalemine eeldab, et te olete nähtav, et see ei tule muidugi üleöö, et alustada vaikselt, sammhaavalt, osaleda võrgustike töös, olla aktiivne ja niimoodi see asi kujunebki selles suunas, et teid kaasatakse teadusprojektidesse, võib-olla ka ise saate mõne projekti algatada. Ja see on see, kuidas siis võiks alustada. Ja see ongi see minu sõnum, et hakkame pihta. Eesti on väga atraktiivne partner teadusvaldkonnas. Mina omalt poolt teen ka oma parima, et Eestit kaasata. Eesti on väga tuntud digiriik. Eesti on tuntud kui väikse bürokraatiaga riik. Ma ei tea, kas see päriselt nii on, aga igal juhul on see võimalus ja tõesti uurige, küsige. Minu kontaktid on olemas ja tõesti kohtumisteni uutes projektides. Situatsiooni, droonide nii laialdast kasutust, eks ju, ei olnud ja nii edasi. Ja siis teisest poolest see, et kuidas ja kas me saame hakkama ühiskonnana. Et mulle tundub, et meie areng hästi paljudes olukordades ei lähe mitte nagu asendama midagi,
vaid tuleb nagu lisaks, mis tähendab, et kulud kogu aeg kasvavad. Ilmselgelt ka, ma kujutate, kui Päästeameti eelarve lahti võtta, muidugi need uued asjad on väga vajalikud, nad on väga nagu annavad mingit tõhusust ja nii edasi. Aga raha nagu nendes ühiskondades, kus me elame, ei taha väga juurde tulla, sest et me oleme nagu seal, kus me oleme, eks ju, selle tsivilisatsiooni kuidagi, ma ei taha öelda tipp, aga nagu selles olukorras, kus me oleme. Ma ei tea, kui palju sa oled sellele mõelnud? Ja et kas sul on olnud mingid nagu siis sellised mõtteid, et kuidas seda lisandumist võib-olla asendada asendumisega, et kas see on võimalik, kas siin on kusagil nagu mingid valdkonnad, kus me päriselt saaksime hoida ressursse kulude mõttes samal tasandil, aga teha kvaliteedihüppeid? Õudselt lahtine küsimus. Aga see on väga hea küsimus, see on väga aktuaalne küsimus ja see on selline tundlik teema päästjatele, kas või kui ma näen, kui me arendame uusi tehnoloogiat, roboteid, varing päästevaldkond, et võtta riski päästjalt, et ta ei oleks ohuolukorras ja me teame, et üks ainsamaid efektiivsemaid lahendusi on päästekoer, aga igas olukorras seda kasutada ei saa. Ja kui me ütleme, et siin on alternatiiv, väike robot, kasuta seda, siis tegelikult on päästjate poolt vastuseis. Ma olen õppinud oma koeraga, ma tahan oma koera kasutada ja ma ei usalda seda robotit. Meil on need toidukausid olemas talle, mis see robot teeb nende kaussidega, eks? No, et see on nagu selline mindseti muutus, mis võtab aega, aga see algab sellest, et on otsus. Jah, me liigume selles suunas, et päästja turvalisus on number 1, aga selleks kasutad sa neid ja neid tehnoloogiat. See on koolitus, ja see tuleb ajaga, sest tegelikult see innovatsioon ja see uus tehnoloogia ei ole nii vana, et me saaks praegu rääkida, et me saame midagi asendada. Et see võtab aega ja siis on muidugi otsustamise küsimus, et ma ei hangi koera kausse enam ja ma ei koolita päästekoeri, vaid ma hangin need robotid. Suur aitäh! Tiina, mulle väga meeldis see ka, et sa ütlesid kunstintelligents, mis kohe pani mõtlema, kuidas saksa keeles on tehisintellekt ja ta ongi künstliche intelligents. Sain aru, väga tore, see oli väga tore. Mina seda enne ei teadnud, nii et nüüd üks sõna laiendus juures siis. Mis eesti keeles siis? Tehisintellekt. Me räägime nagu tehis ja selles mõttes kunst, tehisjalg, kunstjalg. Nii et sünonüümid praktiliselt. Suur aitäh sulle, see oli väga tore teadmine. Head sõbrad, see kõik tähendab, et meil on 8 minutit pausi ja siis kohe lähme edasi. 8 minuti pärast näeme. Ja tere tulemast tagasi saali kõigile teile ka, kes te interneti vahendusel meid jälgite. Viimane 1,5 tundi on esimesest suurest rahvusvahelisest konverentsist käima jooksmas ja võtame siit selle järgmise tunni ja natukene peale sees siis kokku jälle nii riigi tasandi vaadet, kohaliku elu, räägime Krevexi õppusest ja sellest, mida me sealt nägime ja aru saime. Ja lõpus veel kiikame ka teadusajakirja turvalisuskompass.
Aga kõigepealt kutsun teie ette Galina. Galina Danilishina on elutähtsate teenuste nõunik Riigikantseleis ja räägib sellest, kui hästi need elutähtsad teenused meile kättesaadavad on. Palun, Galina. Töötab. Tere kõikidele ka minu poolt. Olen Galina Danilishina, töötan Riigikantseleis elutähtsate teenuste nõunikuna. Ja natukene võib-olla tausta, et elutähtsate teenuste toimepidevusega ja taristukaitsega tegelen juba aastast 2014. Ja miks just Riigikantselei täna räägib teile sellest teemast, sest aastast 2021 tsiviilkriiside reguleerimise osa on läinud Riigikantseleile üle Siseministeeriumist. Ja täna paluti rääkida, kui toimepidevamaks on meie elutähtsad teenused vahepeal läinud. Ma olen tükk aega mõelnud, et kuidas seda teemat avada. Olen vaadanud ka aastast 2014, et kõik riskianalüüsid ja vaatasin, et kui toimepidevad tollel ajal siis elutähtsad teenuse osutajad ettevõtted on olnud. Aga natukene võib-olla ka tänasest riskikeskkonnast. Et see on tänapäeva meie riskikeskkond on muutunud. Ehk siis meil on kasvav trend ekstreemsete ilmaolude osas, rände, korratuste, epideemiate ja ka tegelikult on kasvavas trendis ka sõjaoht. Ja just kogu sellel taustal on eriti viimasel ajal on näha, et just kriitiline taristu, elutähtsad teenused on tihtipeale siis ka nendeks ründeobjektideks. Ja võib-olla kõige paremini on seda näha küberintsidentide näitel. Siin võrdluseks on Riigi Infosüsteemi Ameti poolt välja toodud siis 2021. aasta statistika ja siis eelmise aasta statistika. Siia 2020. aasta numbrid ei ole mahtunud, sest nad olid esitatud natukene teisel kujul. Aga kui me võtame need võrdlusesse, siis kui aastal 2020 meil oli sellised küberrünnakuid, mis olid suunatud teenuse tõkestamiseks, oli 6%. 2021. aastal oli 10% ja eelmisel aastal juba 12%. Ehk siis see number on viimase 3 aastaga kahekordistunud. Ja kui me räägime ekstreemsetest ilmaoludest, mul siin slaididel kuskil seda ei ole, aga kuna tormid siin viimased päevad torm on käinud. Ma olen võtnud ka välja, et meil esimene selline kliimamuutuste mõjuanalüüs valmis aastal 2015. Aastaks 2017 oli juba olemas ka strateegia ja tegelikult sellel ajal väga vähesed ettevõtted pidasid, eriti elutähtsad teenuse osutajad, pidasid seda selliseks tõsiseks võetavaks riskiks. Et just ilmaolud võiksid võtta neilt suures mahus teenuse maha. Aga täna me näeme, et see on juba tavapärane. Nüüd, kui vaatame täpsemalt elutähtsad teenuseid, siis 2009 ja võrdlus 2017. Sest 2017 meil tuli uus regulatsioon Eesti õigusruumis, uus hädaolukorra seadus. Nüüd, kui me võrdleme 2019, meil oli elutähtsate teenuste paljusus elektrist postiteenuseni, palju korraldavaid asutusi, kes siis koordineerisid ja tegid järelevalve nende ettevõtete üle. Puudus tegelikult selge selline metoodiline lähenemine, kuidas üks või teine teenus arvestatakse elutähtsaks. Puudusid ka konkreetsed kindlad toimepidevuse nõuded, et mis nõuetele peaks siis ettevõtte vastama erinevates kriisiolukordades.
ja oli ettevõtete jaoks ka ebaselge, kuidas nad oma riske hindavad. Aastast 2017 meil on toimunud elutähtsate teenuste reform, ütleme nii, jäi pildile ainult 14 teenust, ma näitan hiljem, missugused need teenused on, korraldavate asutuste ring ja ka ettevõtete ring oli läinud väiksemaks, tekkis selge arusaam, et mis ettevõtted on elutähtsad, kuidas me neid selgitame välja, kuidas valime ja siis tekkisid ka teenuste lõikes toimepidevuse nõuded, ehk siis mis teenustaset me ootame ettevõtetel, kui mingi kui mingi risk realiseerub ja missugust valmisolekut me ootame ettevõtetelt. Ja ka oli oluliselt selgemaks ja lihtsamaks läinud ka riskide hindamise metoodika. Ja elutähtsad teenused Eestis on sellised alusteenused, baasteenused, mis on hädavajalikud inimeste elu ja terviseks, asutuste, ettevõtete toimimiseks. Ehk siis need on sellised teenused, ilma milleta ükski osapool ei saa hakkama. Kui üks nendest teenustest katkeb, siis tegelikult meil on väga lihtsasti tekkimas sellise kaardimaja või doominoefekt. Ja nagu ma ütlesin, et praegu meil on sellised teenused 14, ehk siis me räägime energeetikasektorist, elekter, maagaas, vedelkütus, sidest, telefon, mobiil, andmeside, e-ID, Eesti jaoks väga relevantne teema, ehk siis kogu autentimine, allkirjastamine, väga oluline, teede läbipääsetavus, kommunaalteenused, veevarustus ja kanalisatsioon ja kaugkütte, sularaha ja makseteenused ja vältimatu arstiabi, ehk siis haiglate ja kiirabide poolt pakutav esmaabi. Ja mis seisu siis me olime umbes 2017. aastaks, mis seisus siis meie ettevõtted olid, mis seis meil valmisolekaga oli. Tegelikult meil oli väga suur sõltuvus andmesidest, elektrist ja vedelkütusest. See sõltuvus on siiamaani, see on selline teadaolev, ma arvan, et paljud riigid on tuvastanud samu, et need on 3 põhiteenust, millest kõik sõltuvad alati ja mis võib-olla on selline teenuste top, ütleme nii. Aga mis oli huvitav, et tollel ajal tegelikult väga vähestel elutähtsate teenuse osutajatel olid näiteks generaatorid või akud või vedelkütuse varud või üleüldse mingisugused varud. Kujutage ette, et väga üksikutel haiglatel tollel hetkel oli generaator. Et see oli pigem nagu reegel kui erand. Ja tollel hetkel, kui oleks mingi suurem kriis juhtunud aastal 2017, siis suure tõenäosusega meil kõik teenused oleksid 12 tunniga maas. Ja eks siis üldine selline ettevõtete valmisolek oli nõrk. Ettevõtted tihtipeale ei teadvustanud, et mis need haavatavus, nende nõrkused on. Päris paljud äriprotsessid olid väga õhukeseks optimeeritud, olid loobutud erinevatest varudest või siis varulahendustest. Huvitav oli see, et väga vähe tollel ajal, väga vähe pöörati tähelepanu ka IT-alasele sõltuvusele. Ehk siis need riskid, küberist tulevad riskid olid tollel ajal vähe läbi mõeldud. Ja ka ei olnud sellist ülevaadet oma lepingupartneritest. Ja väga kitsalt vaadati riske ainult oma ettevõtte vaatest. Ehk siis eeldati, et kui on elektrikatkestus, siis kindlasti rendigeneratoritest jätkub. Kindlasti tuleb Päästeamet või Kaitsevägi ja toob siis vajaliku generaatori, vedelkütust või vett kohale. Et olid sellised tollele huvitavad seisukohad.
Mis siis tänaseks on muutunud? Tänaseks me oleme jõudnud päris palju tänu ka siis erinevate asutuste ja ettevõtete omavahelisele koostööle nii kaugele, et pigem nüüd me saame öelda, et generaator ettevõttes kuskil taristu juures on juba normaalsus. Ehk siis autonoomse elektritoide on normaalsus, dubleeritud andmeside on normaalsus, vedelkütuse varude omamine on ka aina rohkem iseenesest mõistetav. Samamoodi meil on tekkinud võrgustik autonoomsetest tanklatest, mis on võimaldavad väljastada vedelkütust, müüa seda siis ka elektrit. Meil on ka kriisitanklate võrgustik, sellest ma räägin natukene hiljem. On ka tõusnud ettevõtete riskiteadlikkus sellest, et mis võib neid ohustada, ka arusaam, et kuivõrd on erinevad teenused omavahel sõltuvuses, kuivõrd ettevõtted sõltuvad teistest ettevõtetest, on päris palju huvitavaid lahendusi sündinud erinevate valdkonda ettevõtete koostöös ja kindlasti on siis rohkem läbi mõeldud, kuidas tegutsetakse erinevates kriisides. Nüüd natukene siis täpsemalt, et elektri osas võib olla suuremaks selliseks muutuseks, et on saanud selgemaks siis teenuse taastamise piiramise prioriteedid. Ehk siis kui teenus katkeb, kuidas siis seda piiratakse, taastatakse. Ilmselgelt esimeses kategoorias, esimeses järjekorras meil lähevad sellised nagu haiglad, hooldekodud, kus on otsene oht inimeste elu ja tervisele. Teises kategoorias on kõik teised elutähtsad teenuse osutajad ja nii edasi. Ehk siis sisuliselt esimene, kellel elekter võetakse ära, kui peaks piirama, on tavaline kodutarbija. Et muus osas ehk siis olulisi funktsioone üritatakse üleval hoida. Nüüd ka kütus, et kui aastal veel 2017 oli tavaline, et kui elektrit ei ole piirkonnas, siis ka tanklast kütust ei saa. Siis tänaseks, kusjuures seda tanklate võrgustikku on võimalik Eesti Varude Keskuse kodulehel näha, on olemas autonoomsete elektritanklate võrgustik, sellised on 32, mis on varustatud generaatoriga. Ligikaudu 100 tanklat on ka pistikuvõimekusega, ehk siis kuhu saab generaator lülitada sisse. Lisaks see aasta valmis kriisitanklate võrgustik, kus siis prioriteedi korras saavad kütus üksnes siis operatiivsõidukid ja elutähtsad teenuse osutajad. Ja meil on ka riiklik kütusevaru, mis on küll tulenevalt Euroopa Liidu regulatsioonist, see peab olema 90 päeva, see on meil ka olemas. Eestis asub meil 59 päeva kütust, vanasti meil oli natukene allapoole, ehk siis me oleme aastatega suurendanud siis kütusevaru olemasolu just Eesti territooriumil. Side osas on ka toimunud suured edusammud, ehk siis on tasapisi suurenenud ka võimekus säilitada sideteenust elektrikatkestuste korral. Et siin on näha, et aastaks 2022 olid siis vastavalt sellele, et sidesõlme nagu sellele liigile oli näiteks 16 tundi ja 6 tundi saavutatud. Ja nüüd järgmisel aastal, kui me räägime siin tugijaamadest, siis kui praeguse võimekus on näiteks 2 tundi, siis järgmisest aastas on see 3 ja 6 tundi vastavalt sellele, kas on linnas või maapiirkonnas. Ehk siis sellised kokkulepped on omal ajal Majandus- ja Kommunikatsiooniministeerium väga suures koostöös sideettevõttega saavutanud ja selles suunas me ka liigume. Ja meil on toimunud muutused ka riikliketest varudes,
Et kui vanasti meil oli ainult vedelkütuse varu, tulenevalt siis Euroopa Liidu direktiivist, mida siis meil varude keskus haldab, siis nüüdseks meil on ka riiklikult olemas toiduvaru osa, tervishoiuvaru ja kindlasti ka tegeletakse nende 3 varuliigi logistika küsimustega. Ehk siis selles osas on ka väga suur muutus toimunud ja nagu te näete, siis see muutus on olnud mitte üksnes siis ettevõtete tasandil, vaid ka siis riigi tasandil. Ehk siis me oleme üritanud ka riigi poolt korrastada varude osa ja ka tegelikult kogu kontseptsiooni, et kuidas siis kriisideks valmisolek peaks meil välja nägema. Ja meil ongi mitu tasandit, meil on inimene ise, meil on ettevõtted, meil on kohalikud omavalitsused, meil on meil on riik. Ehk siis kõik need osapooled meie nägemuse järgi panustades annavad siis sellise parema tulemuse. Nii, minu poolt kõik, lühike ülevaade, ma püsisin ajas nagu paluti ja natukene varuga. Et saab siis õigel ajal lõpetada. Jaa, suur aitäh. Võib-olla see küsimus on selle viimase sama kaardi juures, ja mitte võib-olla päris veel, tee korraks tagasi, jah. Veel järgmise kaardi juurde. See, mis puudutab siis riikide, varude keskuse ülevaadet sellest, et kus meil asjad olemas on ja siin selle juures vot see, et kütusevaru puhul on seal huvitavaid detaile, eks ju, näiteks kõige keerulisem on lennukikütusega, mille varu on kõige väiksem ja nii edasi. Ja edasi sealt tegelikult tekib see küsimus, et kui hästi me oleme nende varude laiali toimetamise ja laiali jagamise jaoks valmis. Teades, et nendes kriisisituatsioonides kohalikud omavalitsused, suured asutused, haiglad näiteks on üsna nagu iseseisvad peavad tulema toime, oma kogemuse, oma teadmise pinnalt. Kui kaugel me sellega oleme päriselt sinu tunnetuse järgi? No kui me räägime kütusest, vedelkütusest, siis siin jagamine toimub endiselt jäävõrgustiku kaudu. Et see on selline põhimõte, mis on juba aastaid kehtiv ja mida ei ole praegu kavas muuta, mille tõttu ka tegelikult vedelkütuse müüjad just tanklat me üritamegi rohkem võimestada, sellepärast, et ikkagi nemad on need põhilised, kus saab seda kütust. Ainuke asi, mis on võimalik siis lihtsamaks teha, et kui me räägime opsõidukitest või me räägime siis elutähtsate teenuse osutajatest, et meil on eraldi võrgustik, kus nad saavad, siis ainult nemad saavad prioriteetsuse järjekorras, et siis nad ei pea võistlema tavaelanikuga. Küsimus tuleb ka natukene, mulle tundub, täpselt selle samale asjale tugineb, et kuidas te järelvalvate selle võimekuse hoidmise järel, et seal on ju teatud eraettevõtted, kes siis hoiavad seda kütust, kes kohustuvad seda siis ka laiali vedama, ehk siis osutavad siis seda kriitilises olukorras vajalikku teenust. Kuidas te kontrollite, et mis seisus need on, kas nad on võimelised seda tegema üldse? Kas see kontroll käib? Kuidas? Kontroll käib, et igal ettevõttel on oma korraldav asutus. Kui me tuleme uuesti sinna kütuse või kütuse juurde, on selleks meil Kliimaministeerium nüüd. Eks siis see kontroll ongi dokumentaalne ja ka füüsiline. Eks siis dokumentides kontrollitakse riskianalüüse, plaane, mis ettevõte esitab siis kooskõlastamiseks oma korraldavale asutusele. Ja 2 aasta jooksul tehakse ka õppusi. Nii ettevõtte tasandil kui ka siis ministeeriumi tasandil koos ettevõtetega, kus saaks nagu läbi mängida erinevaid kriise. Arusaadav. Liina, suur aitäh ettekande eest. Suur aitäh seisu tutvustamise eest. Aplaus, kingituskait ka. Ja järgmisena palun teie ette Hergo Tasuja, Hiiumaa vallavanema. Nägin, et saare mehed mõlemad 2 suurt saart, kõik on esindatud kõrgemal tasemel. Saaremaa vallavanem ka, aga seekord kuulame Hiiumaa valla siis kogemust ja vaadet
riigi ja kogukonna omavahelistest suhetest ja kuidas sellest sümbioosist nii-öelda paremat välja võtta. Palun, Ergo. Ja tere õhtust, soojad tervitused või tuulised tervitused Hiiumaalt. Teema pealkiri riik ja kogukond kumba abistab. Ja sissejuhatuseks üks tsitaat. Mina pean valda oma maksudega üleval. Vald peab minu eest hoolitsema. Miks pean mina muretsema ja kriisiplaane tegema? See on küsimus, mis kõlas nüüd äsja siin sel samal sügisel ühel kogukonna õhtul, kus me turvalisusest rääkisime. Ja iseenesest on isegi hea, et selline küsimus küsiti, see andis sellise adekvaatse pildi, et kus me teadlikkuse ja kriisideks valmistumisega oleme. Ehk meil on veel arenguruumi küll. Ja eks kokkuvõttes ongi nii, et riik, see on täpselt nii tugev, kui on tema külad, kui on linnad. Riik on täpselt nii tugev, kui teadlikud on tema inimesed. Keeruline on ju panna inimesi mõtlema kriisist, kui me ohtusid ei taju. Näljane mõtleb ikka leivast. Kes meist mõtleb kriisist igapäevaselt? On inimlik, et suurema tähelepanu võtavad teemad, mis rohkem häält teevad või valjemini karjuvad. Ja nii oma koduvalla kui tegelikult kolleegide kaudu mitme teise omavalitsuse kogemuse ja ajaloo põhjal julgen öelda, et kriisideks valmistumisel on omavalitsused jätnud selle vaeslapse rolli teiste väljakutsetega või valdkondadega võrreldes. See on olnud alarahastatud, minimaalselt on sinna inimressurssi panustatud. Sissejuhatusest Hiiumaa juurde. Siis meie eripära on kindlasti see, et me oleme üks maakond, üks omavalitsus, meri on igal pool ümberringi. Ja kriiside puhul just see sama, et meri on ümberringi, see aitab seda kriisi tavaliselt päris hästi piiritleda. Mina olen omavalitsusega seotud ise aastast 2018, varasemalt olin kooliõpetaja. Ja 2018 alguses oli meil Läänemeres veetaseme langus, mis mõjutas saarte vahelist või õigemini eelkõige Hiiumaa ja mandri vahelist laevaliiklust ja täpsemalt siis peatas selle. Esialgu oli võimalus liikuda Saaremaa kaudu. Kõige suurem väljakutse oli kaubaveoga ja eelkõige siis toiduveoga, kus toimus mitmepoolne koostöö nii ettevõtjate, vald oli vahendajaks ja laevakompani vahel. Märksõnadeks kindlasti logistika ehk laevade ja autode liikumised suudeti nii hästi kokku sättida, et tegelikult asi toimis, aga see ei olnud selles mõttes jätkusuutlik lahendus. Läbi Saaremaa sõit oli niivõrd suur aja ja ressursikulu, ehk käivitati siis liin Heltermaa-Virtsu. Kui vahel nurisetakse, et täna Hiiumaalt mandrile see tund 15 on pikk sõit, siis tol kevadel inimesed kõik rõõmustasid, kui 4 tunniga sai sõita Hiiumaalt mandrile. Aga see töötas ja õnneks mereveesi ka lahenes, nii et tegelikult mure sai lahendatud. Siin meenutus aastast 2020 ja algus ehk COVID-kriis, aga Hiiumaa kontekstis näite on just see, et saared pandi lukku. Ehk sisuliselt kehtestati Eesti-sisene riigipiir ja olid siis teatud erisused, kes võisid seal üle sõita. Ja siis hakkasid igapäevaselt kerkima küsimused, et aga teatud kaubaveod on tarvis ka ikkagi üle mere regulaarselt saada, matusauto ja nii edasi. Ehk seda reeglit, mis oli Vabariigi Valitsuse poolt siis kehtestatud, sisuliselt igapäevaselt muudeti, kes võis üle mere liikuda.
Ja siis ühel hetkel kehtestati selline asi nagu eriload. Omavalitsusele anti õigus vähemalt Hiiumaa vallale 20 luba igapäevaselt väljastada, moodustasime selleks komisjoni ja siis oma välja mõeldud kriteeriumite alusel pidime otsustama 20 inimese või 20 auto siis üle mere saamise. Täielik idiootsus, kui keegi, kes selle välja mõtles, on siin saalis või kuulajate hulgas, siis vabandust, hoian eemale. Aga jah, aga sellest kriisist üks positiivne asi ka. Me käivitasime esimesest päevast, kui saar lukku pandi või õigemini õhtust valla enda infotelefoni. Ja esialgu tehnilist lahendust meil veel nii head polnud, nii et see telefon oli suunatud mu enda isiklikule telefoninumbrile ja sel hetkel ma olin üle saare populaarne poiss, nii et mul oli 151 vastamata kõne veel õhtuks, lisaks nendele, mis vastu võtsin. Järgmistel päevadel me saime süsteemi loomulikult paremini tööle, aga see on selle kriisi kontekstis meie vaatest tõeline edulugu. Näiteks riiklik telefon 1247 ju loodi alles hiljem ja minu meelest töötab ka päris hästi täna. Siis 21 aasta kevadel või sügisel, vabandust, ja siin mul ei ole pilti, näitan nii kaua, jääme veel eelmise pildi juurde siis, aga oli üks kurb vahejuhtum, kus üks vallatöötaja ei suutnud rebasega hakkama saada ja kasutas siis hakkama saamiseks haamrit. Ja ta oli kriis selles mõttes, et tollal siis inimesed, kes esimeses ringis sellest teadlikud olid, arvasid, et laseme asjal vaibuda, et las läheb mööda, unub ja mis seal ikka üks rebane. Aga sellest kasvas päris suur meedia kisa ja kära ehk meie jaoks väga oluline õppetund. Me võtsime seda kui kommunikatsioonikriisi, et kui on sellised keerulised olukorrad, siis räägi kohe, räägi palju, räägi ise, räägi esimesena. Nüüd möödunud aasta kevadest näide siis ka meie kriisidest ehk Hiiumaad tabas masuudi reostus, üks 50 kilomeetri pikkune riba ja ta ei olnud selles mõttes masuudi reostus, millega me võib-olla oleme filmidest harjunud, et rand on täiesti must ja tuleb ämbritega masuuti kokku ajada, vaid ta pigem oli väikeste tükikestena väga suurel pikal rannaribal. Ühest küljest ei olnud meil teadlikkust, kuidas seal toimetada, aga kindlasti selline tagantjärgi tarkus, et see haakub tänase teemaga hästi just, et tänu vabatahtlikele, kes tulid kaugemalt, aga ka kogukonnale, kes siis seal panustasid, käisid õhtul vaba aja veetmise korras randa koristamas. Pärast lõime sellise kaardisüsteemi, kuhu siis sai sisse kanda, kus koristamas oli käinud, saime selle olukorraga lahendatud. Ja kui ma mingi hetk mõtlesin, et mul on võib-olla mingi halb õnn, mis mind saadab, et tulles omavalitsusse tõin kaasa ka siis erinevaid väljakutseid, siis teisalt mõtlen Saaremaa kolleegi peale ja läheb see tunne kohe üle, sest õnneks on minu meelest Saaremaa Eesti omavalitsuste seas kindel esireket kriiside ja kriiside lahendamise osas. Siis partnerlus ja meie partnerid riik. Hiiumaa kontekstis ütlen küll, et see on super riigiasutustega. Ilma selleta oleks võinud vallavalitsus juba ammu pillid kokku pakkida. Võib-olla on seal tegur ka see, et saar on väike, me tunneme kõik üksteist ja ega ei saagi tülli oma vahel minna, et palju neid kadakaid ikka on, kuhu taha peitu saad minna. Aga mis minu meelest siin aastatega ka arenenud on oskus abi küsida ja abi vastu võtta. Näiteks lumetorm Birgita ajal oli see üks suur puudus, kus Elektrilevil kulus päris palju ressurssi selleks, et jõuda rikkekohtadeni ja nad ei võtnud vastu seda abi, et neid ise siis sinna viia, et pakkusime nii metsandusettevõtete kui Kaitseliidu tehnikat, et oleks saanud kiiremini objektil, et ma saan aru, et elektriliine ei tohi igaüks katsuda. Aga see on lihtsalt üks näide, kus ma siis
oma kogemuste põhjal tunnen, et me oleme ajas edasi arenenud, kuigi arenguruumi on loomulikult veel, aga kindlasti on see hea märksõna, et tuleb osata ka abi küsida kriisisituatsioonis. Ja koostöö kogukondadega siis kogemus on see, et korteriühistuteni või linnalises piirkonnas, seal on keerulisem inimesteni jõuda, maainimene on rohkem valmis, võib-olla seal on ka suurem kogukonna tunne, mis seda soodustavad. Ja ütleks, et inimesed panustavad hea meelega siis, kui nad tunnevad, et see on neile endile vajalik, siis kui nad saavad aru, et see on kodukohale vajalik ja midagi sellest reaalselt muutub. Nüüd äsja möödus torm Patrik, jälle head näited tuua, kus lisaks Päästeametile, vabatahtlikele päästetele sõitsid saarel sellised tegusad kodanikud ringi oma brigaadidega, käisidki mööda teid, nägid puu oli tee peal, kõrvaldasid selle ja veetsid niimoodi oma nädalavahetust. Või siis kerksuskeskused, mille loomisega on siin ka viimases otsas tegeletud. Nüüd kodanike oma algatuslikult Hiiumaal avati siis sellised punktid, kus oli elektriühendus ja soe olemas ja kutsuti siis ümberkaudseid kogukonna liikmeid sinna kas sooja saama, pesema, süüa tegema või oma seadmeid laadima ja täiesti oma algatuslikult. Siis vaadates ettepoole, siis mis võiks olla ootused eelkõige siis riigi tasandile, info liikumine ja infot saabki ju eelkõige jagada see, kes infot valdab, üleval pool on infot rohkem. Ja seetõttu peaks sealt allapoole liikuma. Nüüd viimase paari aasta kogemus, kus meil on olnud võimalus kasutada SITREP keskkonda, minu meelest suurepärane keskkond ja suurepärane võimalus olla infoga operatiivselt kursis. Siis suuremad kesksed kampaaniad, mis siis peaksidki olema üleriiklikud ja selgete sõnumite edastamine, samas minu hinnangul või siis need, kes ka oma mõtteid jagasid siia ettekandesse sealt koha pealt, tõid välja, et need kõik kampaaniad peaks olema võimalikult lühikesed ja löövad, sest täna inimene siiski on suhteliselt kiirustav ja ei süvene, nii et vastuvõtuvõime on väike. Inimressurss ja raha, eks see on kindlasti suur väljakutse. Meil on loodud vallavalitsusse ennetusspetsialisti ametikoht. Tõsi, tal on ka teisi ülesanded, et ta ei tegele turvalisuse ja kriisiga 100%. Saarlased on selles suhtes ühe sammu meist ees. Aga kui mina teha saaks, siis mina riigi poolt looks omavalitsustele kohustuslikus korras struktuuri ametikoha, mis siis tegeleks ka kriiside ja turvalisuse teemaga. Seal võiks olla see komponent, et riik annab näiteks 3 aastaks käivituseks raha kaasa, aga ilma sellise sunnita, ma arvan, et me tervikuna Eestis seda sammu ei suuda teha. Siis projektid, toetused. Praegu on töös kodanikuühiskonna innovatsioonifond ja on siin viimaste aastate märksõna olnud erinevad Päästeameti projektimeetmed, minu meelest väga väärt näited just omavalitsuse vaatest või ka kui tahad volikogule midagi maha müüa, siis need kohad, kus sa pead ise 100% raha panema, seal vaadatakse natuke pikema pilguga, aga kus sa paned oma osaluse ja sul on võimalus midagi ära teha, siis ollakse valmis raha märksa lihtsamini loovutama. Ja kokkuvõttes minu arvamus on see, et täna me teame, mida teha vaja on. Samas tõsi teame kohati ka seda, kui vähe me teame ja kui vähe me oleme seni teha jõudnud, ehk varasemate aastate või aastakümnete jooksul sisse kaevatud lünkade täitmine on nüüd kiirkorras toimumas, aga õnneks me teeme neid vigade parandusi ja järeleaitamisi. Ja kui selle ettekande pealkiri oli püstitatud küsimusena, siis minu meelest vastus on see, et mõlemad peavad üksteist aitama, üksteise või teise toeta edukalt hakkama ei saa. Ehk riik peaks suutma inimesi ja kogukondasid nii hästi ette valmistada, et nad saaksid ise hakkama, aga suudaks kriisisituatsioonis ka teisi aidata. Aitäh! Jaa. Aitäh, Helga!
Lihtsalt ega siis on arusaadav tõesti, et saarlased on meistrid, aga me ei saa neil lasta rääkida, muidu ei lõpeks päev enne kella 8 ära õhtul. Või isegi homme hommikut, eks ju, et sellepärast ma arvan, Mikke ei ole ka väga pettunud, et ei saanud seekord seda juttu teha. Aga ikkagi, et selle haldusreformi järel, kus tekkis ühine omavalitsus, et mis su tunnetus on, et kuidas kohalike valmisolek toimetada on muutunud selle aja sees? Kindlasti kuidagi on, eks ju. Võib mõelda mõlemat pidi. Võib mõelda nii pidi, et nüüd on meil see üks meie Hiiumaas, seisame selle eest, peaasid saarlastel saame ära teha. Võib mõelda teistpidi, et varem oli seal minu emmaste, mida sa nüüd Kärdlamees tuled mulle rääkima siin, eks. Et kuidas sa näed ise, et kuidas see dünaamika on ja just eriti selles kontekstis, mis puudutab siis sellist kohalikku kodanikkonnakaitset, fokusseerimist iseenda turvalisuse kasvatamisele? Jah, ma ausalt öeldes ei kujutaks täna ette nende teemadega tegelemist olukorras, kus saarel oleks ühe omavalitsuse asemel 4 omavalitsust. Kodaniku vaatest võib-olla oleks lihtsam ka sellises olukorras toimetada, aga kuna omavalitsus või siis omavalitsused on sellistesse teemadesse ju väga haaratud ja sellisel ka väljapaistval või juhtivas positsioonis, siis see, et me ikkagi saarel ja nagu ma siin ka välja tõin, siis meid väga selgelt eristab see, et meil on meri ümber, meid saabki ühe tervikuna võtta, et siis ma küll ei näe, et kuidagi mitmeti toimetades suudaks samaväärselt tegutseda. No, aga see on selline heas mõttes vallavanema jutt, et kuidas sa ikka ütleks, ei vaata, see vanasti oli parem, et oleks ikka need väiksed vallad, arusaadav, seda ideed kannad. Aga ikkagi inimese tasandil, et kas sa seal näed seda muutust, kas seal kuidagi ja milles see muutus siis vastu vaatab sulle? No, meil on muidugi selles suhtes seis nii hea, et esimese 4 aastaga Hiiumaa kasvas päris hästi kokku. Meil oli ka eripärane see osavaldade süsteem suhteliselt suure autonoomiaga, nii et täna ikkagi ka volikogu tasandil ei ole seda vaidlust, et peaks vana süsteemi juurde tagasi liikuma ja pigem otsime seda õiget tempot, et kuidas teha need viimased sammud, et me olekski üks ühine tervik. Kui ühest küljest on see hea, et on nagu meri ümberringi ja on see sama kontroll ja saadadki ühe politseiauto, eks ju, sinna sadamasse vastu ja ei tulegi koroonat saarelest, et ta kohe kardab ja läheb tagasi. Teisest küljest see väike kogukond peab ise hakkama saama jälle teisest küljest, et kui see probleem tuleb. Et kuidas te täna üles ehitanud olete? Et kes on see, kes tuleb valda appi peale selle, kes on igapäevast vallas palgal? Et kui on mingi selline kriisiolukord, kes on need organisatsioonid, kellele sina vallavanemana saad toetuda? Muidugi COVID ajal nii lihtne polnud. Jah, Heltermaale sai saata ühe auto, aga kuna Saaremaa oli siis väga keerulises olukorras, siis Sõrule me pidime rohkem autosid saatma. Ja. Aga riigiasutused ja vabaühendused on need esmased partnerid. Ilma Päästeameti ja kohaliku päästepealiku Hanne Saasmata ma ei kujutaks üldse ette nende teemade lahendamist, aga neid on veel politsei, haigla, Kaitseliit, viimastes olukordades siin Elektrilevi, aga ka just see, et ikkagi kogukonna tasemel erinevad vabaühendused, ka nende teadlikkus ja valmisolek on. Kuidas sa neid kaasanud oled? Selles mõttes, et kuidas nad on nagu päriselt kaasas? Mida sina vallavanemana teed selle jaoks, et see koostöö päriselt sujuks? Jah, siin näiteks koos Päästeametiga just vahetult enne tormi Patrick oli meil ühes piirkonnas ehk siis Kõpus kohtumine külaseltsi ja siis ka Kõrgessaare vabatahtlike päästjatega ja just oligi sama teema arutlusel, et kuidas kogukond ise saab ennast aidata, pluss seesama külaselts ongi enda külamajast ka sellist kerksuskeskust ehitanud või selle kerksuskeskuseks ette valmistanud, siis lisaks teoreetilisele osale oli pärast ka praktiline osa ehk kohale tulnud õppisid, kuidas generaatorit tööle panna, et siis maja saaks generaatori toitesse. Ja kui see koolitus oli, olid ise kohal? Olin kohal. Et ikkagi see otsekontakt see loeb väga palju. Just. Ergo, suur aitäh ettekande eest, suur aitäh selle peale. Aitäh.
Jaa, Martti, ole hea, Siseministeeriumi nõunik, juhtis just hetk tagasi ühte suurt õppust. Kuidas Kreveks läks kriisi juhtimiseks, kas oleme siis nüüd paremini valmis, mida teada saime? Anna tulla. Ja, tere õhtust. Mul on ääretult suur ja hea meel siin seista, et võitlejaid küll saalis järjest vähemaks jääb päeva lõpus, aga see on täiesti normaalne. Loodan, et veebiteel ikka jälgitakse meid. Aga jah, 2 nädalat tagasi tegelikult see õppus aset leidis ja siin see maja võõrustajatele ka suured tänud, et meie sellist piinarikast võõrustamist siin õppuse kontrollkeskuse vaates välja kannatasite. Et meie õppuse Kreveks 23 põhiõppuse selline õppuse kontrollkeskus või nimetasime seda inglisekeelse lühendi nagu EXCON, Exercise Control, oli siia taristule püsti pantud ja paar ööpäeva hõivasime selle siis enda tarbeks ära, selle hoone siin. Aga seda õppust nüüd kokku võttes, et kas me oleme valmis, ma nuputasin, et kuidas see asi üldse kokku võtta. Et mis see nagu see summary võiks olla täna, kus meil veel hindamisraport ei ole koos. Ülehomme me istume siis planeerimismeeskonna hindajate esindajatega ka hindamise seminaril koos ja paneme siis selle paketi lõpuks kokku. Täna hindajad on juba seal pea 100 lehte nagu ära kirjutanud järeldusi. Eks neid tükke nagu tekib ja tegevusi. Aga ma mõtlesin, et mõistlik on alustada päris algusest. Mitte see, kui Kreveksit planeerima hakati, aga kui mina sellega vahetult hakkasin kokku puutuma, selle eelmise aasta lõpp ja ma panin teile siia slaidile 2 sellist Kreveksi osaõppust sellist ülevaatlikku kalenderplaani, et mis ajal keegi osapooltest seda osaõppust teeb. Ja tegelikult siin te seda taustal nüüd näete, kuidas kahe tabeli vahel on seda koos tööd. Ehk siis seda tööd on nüüd näha, eks ju. Et kuhu on siis liikunud meil rohkem niisuguse rohelise taustaga neid kuupäevakesi. Ja nimelt, kui ma selle asjaga detsembris kokku puutusin, siis mul oli peakorraldajatele nagu küsimus, et aga kuidas Kreveksist üks tervik kokku saab? Et jah, et me teeme oma bändide lõikes, teeme väikest kas orkestrit või harjutame jalgpalli, eks ju. Osad võib-olla harjutavad malet ka, aga lõpuks tuleb jalgpallivõistlustele minna. Male on kindlasti väga hea ja strateegiline, aga võib-olla jalgpallivõistlustel päris ei aita. Ehk mul oli nagu selge sott, et siin tuleb võtta ja panna need treenitavad ühte sammu käima. Et see, kui tehakse osaõppuseid ees, on nagu tore, aga lõpuks sellel kriisireguleerimise laulu- või tantsupeol me peame koos kokku saama. Ja nii see siis läks, et keegi mind ei takistanud ka muidugi selle kokkupanemisel. Oli selliseid partnereid, kes väga suure hooga alguses kaasa ei tulnud, aga ikkagi õnnestus ära lobistada ja nii ta läks. Et ühesõnaga väga palju osalisi selle õppusel. Hästi kiirelt vaatame korra tagasi ka, et mis me siis tegime. Me siis võtsime ette, et õigemini sain ka tellimuseks, et kui õppust korraldad, siis õppus peab toimuma 2 ööpäeva. No lõpuks maandusin 31 tunni peale. Ja kui te seal kollase joone taustal näete neid erinevaid 1-3 numbrit, siis on need õppuse faasid, kus siis alguses esimene faas oli selline, kus me siis tegime harjutust selleks, kus veel ulatusliku evakuatsiooni otsust ei olnud. 10.45 siis lõpuks Margo Klause poolt otsus Päästeameti peadirektori isikus siis vastu võeti. Läks käima ja see teine etapp õppusel oli siis see, kus oli siis suure plahvatuse eel kogu see mäng ja kogu see õppus, kogu see harjutamine. Ja lõppeks oli siis see, kui oli see Beirut siis seal Muuga sadamas ära toimunud ja
ja oli siis suur plahvatus ära toimunud, kus siis 300 hukkunut, 400 raskelt kannatanud stsenaariumi järgi. Alustasime kenasti live-action'ina, ehk siis olid õuestegevused, nägite ka meedia vahendusel, kuidas evakueeriti inimesi, tegime protsessid läbi ja tegelikkuses õhtupoole vastu ööd läks siis ka juba see õppus meil siis virtuaalseks, ehk nii-öelda staabiõppuseks. Lasime mängida siis nendel treenitavatel, lõpuks olid seal siis joonistumas sellised ohualad, mäng läks järjest suuremaks, aga jätkuvalt hoidsime siis ohjeid käes ja lõppkokkuvõttes tagasisidena saab öelda, et 31 tundi õnnestus sisustada osapooltel aega selliselt, et kellelgi väga igav ei hakanud. Me võtsime eesmärkideks põhimõtteliselt 4 liini, kui sellist. Ühed on suured ulatuslikud päästetööd, siis ulatuslik evakuatsioon, ehk siis see Krevex, kui selline tähendabki evakuatsiooni õppust, eks ju, laias laastus. Ja ma nägin ka selgelt ära, et kui sellist õppust teeme, et siis meil ei ole mingit varianti teha seda ilma meediamänguta või kommunikatsioonimänguta. Et ühtegi kriisi ei lahendata ilma kommunikatsiooni heade töövõtetega. Ja Ergo tõi Kasim väga hästi välja, et kui sa esimesena hakkad rääkima ja kiiresti hakkad rääkima, selgelt hakkad rääkima, siis oled ka see võidumees. Ja see oli ka selgelt siia sellesse õppusesse alateadlikult mul juba sisse planeeritud. Ja et mitte ainult ei jääks selliste süvariikide või süvariigi staapide toimetada see õppus, siis me pressisime kogu selle kriisikommunikatsiooniga ka väljapoole, ehk siis elanikkonna teavitus, et küll erinevad lahendused, millest ma päraspoole ka siis põgusalt sellise kokkuvõtte teen, et mida me siis laivi lükkasime. Et seal oli hästi palju selliseid osapooli, kes vaatasid, et kas me ikka päris nii julgete sõnumitega julgeme peale minna, aga tegime ära ja ainult positiivne tagasiside sellest. No pärast sellest hiljem räägin. Meie treenitavateks oli palju üksuseid. Hea meel on see, et me saime teha koos kohalike omavalitsustega. Eelmisest sessioonist saan ütelda, et kahjuks Saaras ei võtnud kaasa, et oleks pidanud esireketid ka kaasa võtma. Aga kuna stsenaarium oli siin Põhja-Eesti keskne, siis piirdusime nende KOV-idega. Aga siiski, me saime päris head rütmid kätte ja on millega edasi liikuda. Punasel taustal erinevad päästestruktuurid ja tegelikult siit on väljas ka veel meil Kaitseliit ja Naiskodukaitse, kes siis ka ühe evakuatsioonikoha Naiskodukaitse näol ära mehitasid ja Kaitseliit oli meil ka veel abiks põllupealsetel tegevustel. Täna Riigikantselei ka siin koosoleku või selle seminari ajal küsis, et palju see osalejaid oli ja ma saatsin selle tabeli ära, et laias laastus me ütleme, et selle õppusega oli siis kokkupuutumuses kusagil 2500 inimest. Et sellise mahuga me seda õppust tegime. Ja veel, mis mul on ääretult hea meel, et kui me vaatame sellise stsenaariumi taustaga sündmuse liiki, siis kus on hukkunud, vigastatud, ennekõike vigastatud, siis ma ei näe varianti, et sellist harjutust teha ilma Terviseameti või siis meditsiiniliinita, erakorralise meditsiiniliinita. Ja see, et Sotsiaalministeeriumi valitsemisala oma ministeeriumi kriisistaabiga kui ka siis Sotsiaalkindlustusameti kui ka Terviseameti kriisistaabiga tulid mängu ja sealt saime ka häid kogemusi. Aga kuna mäng läks järjest põnevamaks, siis augustis PERHi inimesed tulid ka ligi ja ütlesid, et kuule, et me tahaks oma erakorralise meditsiini osakonda ka testida. Sealt siis tekitasime selle olukorra, et ka PERH sai oma erakorralise meditsiini osakonna ära testitud. Ja kui veel doktor Adlaseni see stsenaarium jõudis ja meie mänguplaan, siis sealt tekkis ka idee, et siis 30 kiirabibrigaadi Tallinnasse erakorraliselt tuua. Ja see ka siis realiseerus, ehk siis sellist asja pole varem tehtud ja sealt oli ka siis hea praktika see, et see ka reaalselt õnnestus neil. 30 brigaadi Tallinnasse reaalselt toodi, Valga brigaad sõitis Tallinnasse 4 tundi, tegi siin oma harjutused ära, läks õhtul tagasi. Ja Terviseamet sai siit väga hea sellise tagasiside. Nüüd see 14. Vabariigi Valitsuse kommunikatsioonikeskus, kes oli ka siis selle lõppusel püsti tõstetud, see on selline kommunikatsiooni inimeste reserv, kes sellises kriisiolukorras siis peaks meil appi tulema. Et ma arvasin, et sellel lõppusel saab olema päris korraliku miiniga.
selles mõttes miiniga, et kuidas need asjad omavahel nagu haakuma hakkavad. Et Päästeameti struktuurid, ministeeriumite struktuurid, et kuidas see rolli jaotus omavahel ära jagatud saab. Aga õnneks läks asi nii, et ühtegi sellist negatiivset tagasisidet ei tulnud ja esimese õppuse päeva teises pooles olid ka raamid kokku lepitud, kes tegeleb millega. Nii et see õnnestus hästi. Aga muidugi me tegime ette trenni ka, et me ei läinud päris külmalt peale, et kael oli soojaks tehtud ja põlved ka. Nii et sai nõksutada küll neid erinevaid trikke. Aga põhimõtteliselt siis päästetööde vaates, miks ma selle pildiga siia teile niimoodi ette manasin, on see pool, et meil välisefektid jäid natukene tagasihoidlikuks, aga seal on omad põhjused. Eks me õpime ka järgmistel kordadel paremini. Aga mis oli see edulugu, oli see, et see samane maja, kus me siin täna oleme, on omamas ka ühte virtuaalsimulatsioonikeskust. Ja siin te näete seda Muuga sadama droonipilti ja siis ka paremal nurgas, kuidas Kaja Kallasele tehakse väikest ülevaadet, mismoodi siis sündmus arenes. Ehk siis me tegime seda 31 tundi niimoodi, et see Muuga sündmuskoht kuidagi selle õues enam ei toimunud. Laivis need tegevused, siis toimus kõik siin samas simulatsioonikeskuses edasi ja mängiti seda siis multifilmina ette nendele järgmistele kriisistruktuuridele, kes siis said olukorda lahendada. Evakuatsiooni vaates meil oli paar päeva enne õppust 1100 inimest listis ja kokku jõudis siis kohale 845. Ehk väike kadu oli seal, aga me arvestasime ka, et seal kindlasti on, et ei tule kõik vabatahtlikud kohale. Seal kindlasti ka jälle suur tänu Sisekaitseakadeemiale, et sealt saime ka vabatahtlike rollimängijateks. Aga mis see oli selle väliõppuse komponent oli see, et nendega on alati see, et ohutus enne kõike. Õnneks keegi pihta ei saanud, kõik jäid terveks ja selliselt see evakuatsioon siis läbi viidi, et kõigepealt evakuatsioonialast Lasnamäele kogunemispunkti ja sealt siis edasi 2 evakuatsiooni kohta. Ja loo oli siis üles säätud naiskodukaitse poolt ja tema omakorda lüppas siis Riho Pärusmaale, Saue valda. Nii et tehti see omakorda evakuatsioon veel läbi. Meie vaates kindlasti protsessid evakuatsiooni kohtades või ka üldse evakuatsiooni vaates said ära testitud ja on seal mõtteid, mida parandada evakuatsiooniplaani osas, evakuatsiooni juhi õigused ja nii edasi, mis on kõik ära kirjutatud, eks me neid valideerime, paneme need tegevuskavasse ja eks siis saavad ära realiseeritud. Ohuteavituse pool, millega me läksime siis päris nagu juba siis tavakodanikeni. Me panime siis käima erinevad e-alarmisõnumid, siin on mingisugused väiksed ajahüpped ka näha, et kui paljudeni me jõudsime. Aga käivitasime ka siis sireenid, ERR-iga, Leviraga koostöös, ETV ja ETV Plus ekraanile tekstid, kui ka samamoodi siis RDS lahendused raadiotel, kui ka siis TAA Plus lahendused. Ehk siis see TAA Plus on selline lahendus, mis siis 2020 ja uuemad autod, millel on see digiraadio peal, siis see läheb automaatselt sellise kanali peale, mis juhib siis teie tähelepanu. See, kes klassikaraadiot kuulab, see sellest tähelepanust osa ei saa, sest lükatakse raadio klassikaraadio peale ja siis tuleb sinna ekraani tekst ja seda me testisime seekord. Aga siit hästi kiire selline lühike ülevaade, et kuidas pidi meil siin asjalood siis ajatelje peal kulgesid selle ohuteavituse pool. Ja kui te siin näete ka mõningatel kohtadel sellist kahte ajatelge, näiteks seal sireenid, see teine siis 12.20, kui tehti, siis meil testijad läksid nii hasarti ja küsisid, et kas me võime ühe suraka veel panna sireene rahvale lasta. Ma ütlesin, et vai, teeme ära. Ja see oli siis 80% võimsusega ja omas ka päris head efekti, et me teostasime samal ajal ka mõõtmisi. Ja hästi kiirelt veel see, et me tegelikult selle e-alarmi kaudu jõudsime kusagil sinna pea 80 000 inimeseni, et kes siis selle sõnumi kätte said sellise operatsiooni raames. Me arvestasime küll 15 000-ga, aga jälgisime pidevalt seda, lugesime rahakotis raha ja siis lasime kuni 80 000-ni välja selle teavituse. Aga siis vastus nüüd sellele küsimusele, mis sa, Jaanis, mulle siis suvel saatsid. Ma võtaks asja kokku nii,
et kui me 12. aprillil tegime väikest läbimängu, siis ma mainisin seal seda, et me peame selle sündmuse lahendajatena mõistma selle sündmuse olemust kui ka siis operatsiooni sügavust. Ja minu arvates oli see lahendus, mida me pakkusime nüüd selle stsenaariumiga, oli selline, kus see arusaam tekkis inimestel. Ennekõike planeerijatel. Nendel alates veebruarist meil olid siin planeerimiskohtumised käimas. Viinarikas periood lõppes õppusega ära ja ma arvan, et need, kes planeerijatena kaasas olid, said järjest tugevamaks. Suurem koostöövalmidus algas sellest esimesest slaidist, mida ma teile näitasin. Ja ma arvan, et see ka täna sai ka siis realiseeritud selliselt, et on järjest tõhusam. Kriisikommunikatsiooni vaates on selge see, et ahtas sellises meeskonnajaotuses ei ole mõistlik erinevate struktuuride paljusus, on mõistlik asjad kokku tõsta, ühtseks löögirusikaks disainida. Meie plaanid said võimalikult sellises reaali lähedases testitud. Me mõistame nende plaanid detaile, oskame need ümber timmida. Ja ma olen juba sellises vanuses ka, et vaatan selja taha, et kes järgi tulevad. Et need noored inimesed ja uued inimesed, kes päästestruktuuri tulid, osad teavad, ma ütlesin, et kui sa selle Kreveksi läbi teed, siis sa oled palju rohkem karastunud ja oled ka kiiremini teemadesse sisse lugenud. Meil oli meeskonnas mõningaid vahetusi, kriitilisi vahetusi, aga need, kes lõpuni vastu pidasid, olid väga head ja lugesid kiirelt sisse. Ja kas me oleme valmis 2027. aastaks? Ehk siis, kui 4 aasta pärast järgmine suur kriisiõppust toimub Eestis tänaste seaduste järgi. Võib-olla need muudetakse. Taimar hommikul lubas, et varsti saab valmis. Aga kas ja kui palju see rütm muutub, eks saame näha. Ma näen seda tegelikult, et meil on õppusel osalemisoskus tekkinud, mis on ääretult hea trump. Me suudame taluda kriitikat, me suudame ennast kiirelt kohandada sellesse olukorda. Ja ainuke soovitus, mis on see, ja seda ma natuke laenan ka Tauno Suurkivilt, et kui me järgmist õppust korraldame, siis paneme sellele eestikeelse nime. Ja minu poolt kõik, aitäh. Aitäh. Meil on natukene oleme ajaga niimoodi nippas-nappas, aga Martti ikkagi lõpetuseks, et siin palju punkte, mis sa välja tõid, lihtsalt üks asi, mis sinu enda jaoks nagu selgeks sai. Täitsa nagu isiklikus plaanis. Et mis oli see, ma kujutan ette, et see, ma ei tea, reede õhtul ilmselt veel mitte, oli vaja veel mingid lõpud teha seal, aga laupäeval sa ikkagi tegid kuskil mingil hetkel, ma ei tea, kas see hääl ka käis või ei käinud, eks ju, see selleks. Aga et mingi hetk, et siis, kui sa nagu tundsid, et okei, nüüd on see nagu läinud, et mingid nibin-nabin töid ja siin esinemine veel, aga mis see siis oli, mis sa mõtlesid? Ma väga selgelt sain aru, et need kriitilised otsused, mis said tehtud paar nädalat enne õppust, siis need olid õiged otsused. Ehk siis seal oli meil natukene sellist, ma ütled korra lagedust, aga võib-olla läbimõtlematust ja me ei adunud selle operatsiooni või siis selle sündmuse või selle õppuse, kuidas me iganes me tahame nimetada, selle nagu tähtsust. Ja kui me seda muudatust ei oleks teinud, siis ma tõenäoliselt väga hea meelega siin täna ei seisaks. Juba tahaks ära, eks, aga praegu ootaks veel küsimusi. Ühe lihtsalt repliigi. Mina olin 29. septembri hommikul koos Sauvaöö vallavalitsuse rahvaga ja seal suur osa sotsiaalosakonnast vist oli öösel ja õhtul hilistel tundidel. Ja mulle nagu tundus, et see mõjus neile nagu üks selline hea tiimiüritus. Igal juhul nad olid väga elevil ja järgmisel hommikul kirjeldasid seda küll suure põnevusega juba kõik. Hästi kiire kommentaar enda poolt, et ma näen, kuidas nendes treenitavates üksustes on see õppus kihanud edasi heas mõttes. Et see on olnud motivatsioonilaks. See on väga tore. Aitäh sulle selle eest. Martti Magnus oli teie ees, Kreveksi õppuse juht. Kreveks saab siis uue nime järgmiseks korraks. Igaüks saab hakata pakkuma juba otsast, et mis nimi võiks tulla. Aga nii, meie tänane viimane ettekanne tuleb ja räägib ajakirjast Turvalisuskompass. See on selline
ma saan aru, selline katkematu esinejate jada, nii kaua kuni see katkeb pärast 3. esinejat, eks ju. Aga teeme kiirkorras selle ülevaate. Jaanika, ole hea peatoimetajana. Sina hakka pihta, Jaanika Puusalu, Turvalisuskompassi teadusajakirja peatoimetaja. Tere nüüd juba õhtust, kallid kolleegid ja külalised ka minu poolt. Nagu tutvustatud, mina olen Jaanika Puusalu, Sisekaitseakadeemia eestikeelse teadusajakirja Turvalisuskompass peatoimetaja. Ja mul on väga hea meel, et meile siiski selles väga tihedas ja sisukas päevas anti võimalus korraks tutvustada ka sel suvel ilmunud Turvalisuskompassi 4. numbrit. Ja miks tänase konverentsi konteksti nii hästi sobib, on sellepärast, et tegemist on esimese Turvalisuskompassi erinumbriga või temaatilise numbriga ja see on pühendatud konkreetselt elanikkonnakaitsele. Ja mind peatoimetajana toetasid siin väga palju külalistoimetajatena, kes siis sisustasid selle teema meie enda päästekolledži kolleegid. Nii et igati selle maja nägu, aga ekspertide toimetatud sisu või toetatud sisu. Siinkohal lihtsalt hästi ruttu ütlen ära, et kellel ei ole miskipärast mitte kunagi selline ajakiri kätte jäänud või nad ei ole seda Sisekaitseakadeemia erinevatest infokirjadest enda desktopile manada saanud, siis Turvalisuskompass ilmub aastast 2021. 2 korda aastas ja meie eesmärgid ongi siis kõigepealt koondada seda siseturvalisuse teadustekste ühte tervikusse, et kõigil meil oleks hea lugeda, mida erinevates valdkondades tehakse ja teiseks loomulikult ka see, et see oleks kättesaadav eesti keeles, sest targad teadustekstid lähevad ju tihti kaotsi. Ja nüüd siis selle suvisest ilmunud 4. numbrist, mis on pühendatud elanikkonnakaitsele, et kokku on seal 6 erinevat originaalset kaastööd ja sellele lisaks on ka eestindatud Ivo Juurvee tekst, mis räägib Ukraina sõja, ütleme, et siis elanikkonnakaitse esimestest õpimomentidest, nii et kindlasti tutvuge ka selle tekstiga, kui teil ei ole selleks veel mahti olnud. Aga siinkohal ei olnud minu eesmärk küll täna rääkida teiste inimeste teadustegevusest, vaid anda väga põgusaks, aga palju olulisemalt ja huvitavamaks sissevaateks siis võimalus kõikidele meie 6 artikli kaastöö autorile või autoritele siis ise tutvustada oma keskseid leide ja võib-olla siis niisuguseid võtmesõnumeid. Nii et kõik põgusalt siia teie ette nüüd siis kas paaris autoritena või siis vähemalt üks artikli autor siia ette ka jõuab. Ja alustame Terje Lillost ja Esta Kaalust, palun. Ja aitäh selle sõna eest ja tere õhtust, et tõesti aeg on hiline, me peame kasutama nüüd seda 3 minutit hästi efektiivselt. Et jah, meie kohalike omavalitsuste kriisideks valmisoleku indeksi kujunemise teekond ja võib-olla tegevuste planeerimise algus on siis 2020 ja sisuliselt 1. jaanuar. Ja tuletan siis meelde ka seda, et selleks ajaks olid meie kohalikud omavalitsused kriisi reguleerimisalaseid ülesandeid täitnud hädaolukorra seadusest tulenevalt täpselt 2,5 aastat. Ja meie Päästeametis siis olime nende kõrval seisnud haldusjärelevalve teostajatena justkui seaduse mõistes, aga tegelikult olime ikkagi väga headeks partneriteks, nõustajateks ja koolitajateks pigem.
Nii, ja olgu öeldud ka see, et see 2018 ja 2019 oli siis see aeg, kus kriisideks valmisolekut me hindasime tegelikult KOV-ide puhul 4 kriteeriumi grupis ja meil oli kokku siis 19 mõõdikut, mis tegelikult sisaldasidki kõik neid hädaolukorra seadusest tulenevat ja selle täitmist. Et jah, me olime sellises seisus, kus me vajasime tegelikult rohkem informatsiooni, kuidas meie COVID siis kriisidesse suhtuvad ja mis on need põhilised probleemkohad. Ehk siis Tallinna Ülikooli poolt tema esindajana ja siis selle uuringu metoodika siis suunajana lisan oma poolt paar kommentaari. Et loomulikult selle indeksi või selle hindamise, teenuse hindamise eesmärk ei olnud luua uut mudelit ja hinnata, vaid luua töövahend, mis oleks kõigile osapooltele tugipunkt, et kaardistada ära nõrkused ja tulla kokku ja mõelda koos, kuidas saaks sellest üle. Ja kes on siis selle valdkonna osapooled, et loomulikult omavalitsused, Päästeameti keskusest spetsialistid, Päästeameti regionaalsete büroode, KOV-suuna ametnikud ja Siseministeeriumist ja siis valdkonna spetsialistid kuni asekantslerini välja. Ja kindlasti ka siis platvorm, kuhu me seda mõõdikut planeerisime, ehk et oli juba olemas siis tolleaegse nimega Rahandusministeeriumil selline platvorm nagu Minu omavalitsus EE, kuhu koondati siis need erinevad omavalitsuste teenuste hindamise mudelid. Ja nii et need olid raamid. Töö läks lahti, nagu Terje ütles, 2020 kestis kokku 1,5 aastat, mis tegelikult on ühe arendusprojekti suhteliselt lühike aeg, arvestades, et sinna mahtus ka reaalse siis uue indeksiga sellise olukorra kaardistamine ka juurde. Ja mida siis tehti, oli see, et laiendati indeksit dokumendi vaatluselt sellistele teemadele, mida sai teada ainult läbi küsitluse. Ja me võtsime sellise esimeses projektifaasis suure väljakutse, et need suuna ametnikud viivad need intervjuud ise läbi, et toetada siis nende siis omavalitsuste siis kas juhtide või spetsialistidega nagu dialoogiliselt, et saaks selle tegelikust olukorrast pilti, mis kirjeldab siis seda teenuse taset. Nii et kui nüüd metoodiliselt seda asja nimetada, siis selle asja nimi on osalustegevusuuring. Ja tulemused siis sellest esimesest kaardistavast uuringust, jäi mainimata, et see tahaks tänada kõiki nimeliselt, kes sellesse arendusse panustasid, et arenduse faasis meil oli 20 inimest lausa hõivatud kõikidest partnerite pooltest ja kui me võtame kokku ka kõik vastajad kõikidest KOV-idest, siis ligi 90 inimest. Ja mis on siis tulemused, et meil oli siis uues uuringus 55 mõõdikut, mis jagunesid 24 kriteeriumi gruppi, kriteeriumisse, mis omakorda 5 kriteeriumi gruppi ja kui te nüüd neid siniseid pulki seal näete, siis seal mõned on natukene maha jäänud võrreldes teistega ja nende siis peale siis see tegevusfookus ja otsused suunati. Annan sõna Terjele. Ja just, et meie jaoks tegelikult meie Päästeametina saime siis väga hea tööriistakasti. Et nendest tulemustest lähtuvalt tegelikult me planeerisime ja oleme planeerinud järgnevate aastate tegevused ehk siis 2022 ja 2023. Et kõige nõrgem kriteeriumi grupp oli riskikommunikatsiooni korraldamine. Tõepoolest COVID ei teadnud, mis asi see kommunikatsioon, riskikommunikatsioon ja kriisikomm on. Ja me planeerisime päris palju regionaalseid koolitusi sel teemal. Siis oli meie õnn. Me saime ka rahalisi vahendeid.
2,28 miljonit, see oli täpselt see, mis KOV-id vajasid, sest toimepidevuse tagamiseks just oma allasutustes ja ütleme ka sellistes kriisimeeskondade kogunemiskohtades oli vaja generaatorite ühenduskohti, alternatiivsidet ja nii edasi. Ja selle 2,2 miljoni eest me tegelikult saimegi avada toetusvooru, osalesid 79 KOV-ist kõik 77 ja tegelikult me saime toetada rahaliselt siis omavalitsusi. Ja etteruttavalt võin öelda, et ka nüüd on see KOV-indeks läbi viidud ja me juba näeme neid tulemusi. Et riskikommunikatsiooni tase on 4-lt tõusnud 6-le, mis tähendab seda, et need koolitused on kandnud vilja. Ja teiseks riski juhtimise kriteerium, kus oligi just vajaka toimepidevusest, nii-öelda rauast. Et see kriteeriumi grupp on ka tõusnud, ehk siis sellised rahalised vahendid riigi poolt on päriselt mõjunud. Et seetõttu meie see tööriistakast on tõesti oma ülesande täitnud ja selle pinnalt on nagu väga hea tegevusi ka Päästeameti vaates planeerida. Aga lühidalt kõik, aitäh! Nii, ja Jaako Vernik ja Raul Savimaa ja Raul jääb siia ka hiljem siis veel paarist artiklist rääkima, palun. Tervist! Üks õppuse korraldajatest, Jaako Vernik, mina, ja see on huvitav, et õppuse ajal tekkinud mõttest teha sellest ka natukene teadust, mis võiks meile hiljem kasulik olla. See oli Rauli idee ja aitäh sulle selle eest igal juhul. Aga et räägime siis aasta alguses toimunud õppusest, oli selline ärev aeg olnud aasta lõpus, kus kõik täna juba mitu korda mainitult ostsid generaatoreid. Ja me ka siis saime sellise sisendi Päästeametis, et me võiks viia elektrikatkestuse või desünkroniseerimise õppuse omavalitsustes läbi. Ja kuna meil selline suurepärane kriisiõppe platvorm olemas, siis 2 mehe 1,5–2 kuu töö tulemusena täname omavalitsusi. Sellist 100% osalust me ei suutnud isegi tegelikult ette kujutada, et see võiks meil juhtuda. Aga kõik 79 omavalitsust osalesid ja tegelikult istus kriisimeeskondade laudade taga omavalitsustes 926 inimest. Nii et ma ise mõtlesin, me olime natukene ressursi efektiivsemad kui Grevexi korraldus, kus oli 2500 ja nagu 1,5 aastat korraldust. Aga siis tegime sellist desünkroniseerimise värki. Aga see, mis me siis selles artiklis ka kokku panime, põhiliselt Rauli poolt pandud, aga vaatasime siis seda just sellist eelnevat valmistumisfaasi olulisust, mida me ka nii-öelda õppuse ajal tegelikult püüdsime kätte mängida, et tunnetada seda, et mida rohkem oled sa nagu olukorras sees, seda kehvemaks olukord läheb, kui sa ei ole enne ette valmistanud. Ja samamoodi siis vaatasime, et kuidas halduspiirkonda tuntakse ja selle kerksust ehk siis hakkama saamist pikaajalise elektrikatkestuse korral ja kuidas siis enda valmisolekut nii-öelda hinnatakse selle õppuse tulemusena. Ja sellised vastused tulid sealt iseenesest positiivsed. Nagu ma täna olen ühe teise asja kohta öelnud, et õppuse edust ei tohi lasta ennast nagu pimestada ja igapäevast rasket tööd tuleb kindlasti edasi teha. Aga et üldiselt seda valmistumisfaasi ka olulisena tajuti ja samamoodi siis ka neid piirkondade hakkamasaamist üldjuhul on see hea, aga sellist üksikasjalikku võib-olla piirkonna nüansside tundmist, et seda kindlasti saab veel arendada ja see puudutab just olukorrapilti, mille loomise kohta mitmed ütlesid, et me lõime olukorrapildi ja saime kõik teada, mis meil nagu toimub või on, aga samal ajal tegelikult praktikas on seda palju keerulisem teha, kui õppusel öelda. Ja üldjuhul see valmisolek sellist kriisi lahendada oli olemas ja enam-vähem siin kordab juba neid asju, mis ka ettepanekutes välja või eelnevalt välja on öeldud. Mina jälgisin oma 3 minutit
ja püüan nüüd kinni panna selle. Aga et põhimõtteliselt siis saimegi tulemuseks kokkuvõtvalt selle, et ka osalejad õnneks ütlesid, et õppus ajakohane oli, ehk toimus õiges ajas ja asjakohane samamoodi, sest see desünkroniseerimise teema oli sellel hetkel meil oligi väga asjakohane. Ja võib-olla sellel hetkel, kui õppus juba toimus, me olime kindlamad kui võib-olla sügisel, aga samal ajal ükski selline stsenaarium, mis meile ette visatakse või risk ei lähe luhta, kui ta pealt õppust teha. Ja eriti hästi tegelikult ongi see, et omavalitsused ise hindasid oma valmisolekut kriisiga toimetulekuks ikkagi kriitiliselt, aga adekvaatselt. Aitäh! Ja kui Raul tahab midagi täiendada, siis ta saab kindlasti täiendada veel edasi selle ka Särtsu kohta. Aitäh! Aitäh! Särtsu kohta jah, et see artikli eesmärk oligi siis püüda kõrvalt natuke vaadata, et kuidas selline suur massiivne lauaõppus läheb, kus on kõik omavalitsused kaasatud. Ja selle üldkokkuvõtte oligi siis peamiselt see, et omavalitsused on kriisi reguleerimisega kursis, aga ikka tuleb üllatusi ja tuli ka paljudele üllatusi, et kuidas tegelikult tagada see toimepidevus ja päris detailides siis see, et asjad tõesti võiks toimida. Nüüd samas kogumikus on siis järgmisena uuritud kogukonnaseltside rolli. Et kogukonnaseltsid on tegelikult siis ju sellised seltsid, mis tegelevad ühistegevusega kuskil kohaliku omavalitsuse, küla, piirkonna, linnaosa tasemel ja neid ei ole väga uuritud selles valdkonnas, et kas nemad võiksid olla ka isikute kogukonna abistajad kriisivalmiduses ja see uuring keskendus siis küsitluse tulemusele. Küsitlusandmed saadeti, kutseküsitluses osaleda saadeti siis kõikidele kogukonna seltsidele, kelle andmed saadi kätte kas kohalike omavalitsuste lehtedelt või kuskilt mujalt. Vastas veidi üle 100 kogukonna seltsi ja kokkuvõtte võib öelda, et tulenevalt sellest, et nad tegutsevad kogukondades, nad teavad väga hästi oma tegevuspiirkonna füüsilist olukorda. Nad ei ole seni keskendunud ohtude kaardistamisele ega riskianalüüsile. Neid saab ära kasutada üsna hästi kohalike omavalitsuste, aga ka teiste poolt kogukonna kaasamiseks, kogukonna kriisivalmiduseks ja umbes pooled olid nõus, see on siis aasta alguse seis, kriisides toetama kogukonda, reaalne valmisolek oli umbes veerandil, aga kuna ma nüüd teame ka, et Päästeamet on ka nüüd kogukonna seltsidele, MTÜ-dele eraldanud sellise võimaluse konkureerida ja küsida raha selleks, et olla paremini valmis kriisivalmiduseks, siis võib-olla järgmisel, ülejärgmisel 2 aasta pärast on siis see kogukonna seltside kriisivalmidus märgatavalt suurem. Ehk see oli nagu selline hea alus näidata, mida nad siis tunnevad, mida nad ei tunne. Ja selle põhjal on nüüd juba läbi viidud ka siin vähemalt 1-2 omavalitsuses juba ka detailsemalt seda kriisivalmiduse, kogukonna kriisivalmiduse uuringut. Ja 3. artikkel samalaadne keskendus siis ulatuslikule evakuatsioonile Balti riikides. Seal on peaautor oli siis Algo Rämmer ja mina olin kaasautor. Ja see on peamiselt koostatud siis kätte saadud teabe põhjal, mis on läbi viidud teiste Balti riikide teadusasutuste, ülikoolide poolt. Keskendus siis elanikkonnakaitsele Balti riikides selle võrdlusele ja võime öelda, et me oleme geograafiliselt sarnased, meie käsitlus on sama ja kõik need varasemad valmistumised, mida arvati, et me oskame, on nüüd Venemaa sõda Ukrainas on näidanud, et tegelikult meil on sealt veel tükk maad edasi minna. Aga täpsemalt siis juba artiklis. Aitäh! Ja viimased 2 kaastööd tulevad Jaan Rossilt ja tema teeb siis ka põgusa ülevaate. Aga aitäh, proovin kähku hakkama saada. Et mul on 2 artiklit siin.
Okei, kus ma tagasi saan minna? Et esimene puudutab siis elanikkonnakaitse arengut viimase 30 aasta jooksul. Ja ega pikalt ma ei räägigi, ma jagasin selle 3 perioodi. Esimene siirdeperiood, selline kontseptuaalsete valikute ja otsingute ajajärk. Teine ajajärk on võib-olla selline kõige valusam meie jaoks, et täna võib öelda, et kus elanikkonna keskne elanikkonnakaitse veidike nagu lappama läks. Et kus meil kadus kõiki ohte hõlmav lähenemine ja eelkõige mittesõjalistele kriisidele keskendumine ja ka selle inimese keskus kadus ära. Et see on siis see järgmine kümnend ja siis see 3. periood on minu jaoks siis elanikkonnakaitse uus ajastu. Tundub küll, et nagu ammu algas, aga pika toimega, et tegelikult mõtted hakkasid juba tõesti 2012 vaatasin Päästeameti visiooni konverentsis pihta, siis tulid nagu dokumendid, materjalid. Aga elluviimisega me oleme veidike kimpus olnud, just täna siin Violaga arutasime ka, et kiire ohuteavituse nii-öelda mobiilipõhiline rakendus otsustati 2006 valitsuse kriisikomisjoni poolt see aasta suutsime ellu viia. Ja ma olen siia kokku võtnud ka mõned järeldused, et ega me ei ole väga suuri vigu teinud, et tegelikult me oleme üsna realistlikult käitunud ja käitunudki vastavalt oma ohuhinnangutele ja stsenaariumitele, aga paratu ohud muutuvad ja vastavalt selle tuleb ka poliitikaid ja tegevusi muuta. Ja küsimus minu jaoks ongi see, et me oleme muutustes kuidagi väga aeglased, et selles suhtes, et peaks nagu tempot juurde panema. Ja mul on veel mõned mõtted, aga ma eelkõige tahaks nagu viimasel punktil osuneda, et praegu on kriis käes ja see on muutusteks hea aeg, et kasutame seda ära. Et elu on õpetanud, ma võin julgelt öelda, et selline isegi elanikkonnakaitsele suunatud tegevused, finantseeringud, ega see ei kesta igavesti, uskuge mind. Et varsti oleme nii-öelda sellest laineäärest maas, et kasutame seda aega ära ja teeme võimalikult palju ära. Aga täpsemalt siis lugege, tundke huvi, võtke endale ajakiri kaasa. Ja teisest artiklist ma räägin võib-olla ainult paar sõna, et see on selline ajalooline ülevaade, teekond, üldse, et mõistete operat selgeks saada, mis on elanikkonnakaitse, mis on tsiviilkaitse, mis nende vahet on. Et ma olen teinud seda ajaloolise ülevaate Esimese maailmasõja järgsest tsiviilkaitsest läbi Teise maailmasõja perioodi, läbi külma sõja ja kuidas mis alates 70-ndatest kuni 70-ndate võib-olla külma sõja lõpuni jõudsime nii-öelda nüüdisaegsesse elanikkonnakaitsesse. Et mis nende sisu on ja olen võrdluseks võtnud siis eelkõige USA brittide näited Põhjamaadest, pigem rohkem Rootsi. Ja lühidalt räägin ka Euroopa Liidu elanikkonnakaitse arengust ja mismoodi tsiviilkaitse elanikkonnakaitse on ka NATO suunal arenenud. Ja lõppu võib-olla ka mõned nüüdisaegse elanikkonnakaitse märksõnad. Eks saate täpsemalt siis lugeda, mis need on, aga paljud on juba siin kõlanud. Nii et head lugemist teile. Mina omalt poolt tänan kõiki, et kuulasite. Kindlasti leidke see ajakiri kas veebist või kes on juba täna kaasa haaranud ja kellel on täpsemalt huvi või kaastöö kirjutamise soov, siis kindlasti võtke meiega ühendust. Aitäh! Ja, kus kohas kaasa haarata saab veel, kui ei ole kõik leidnud? Minu käest vist võib veel küsida. Väga hea. Tuleb joosta Jaanikal sabas ja saab ajakirja kaasa. Suur aitäh! Meie tänane päevakava on ammendatud, aga homme hommikul läheb ju kõik kohe edasi. Ingrid Vetka võtab teid Sisekaitseakadeemia õppeprorektorina ette, juhatab päeva sisse, teeb selgituse, millised töötoad, millistel teemadel peatuvad, nii et homme hommikul kõik oodatud siia saali tagasi. 9.15 kogunemine, 9.30 siis programm algab. Mina väga tänan. Soovin veel kord Sisekaitseakadeemiale, kogu kollektiivile, kogu sellele akadeemilisele perele selles majas edu ja kõigile neile, kes selles elanikkonna inimeste turvatunde tagamise ökosüsteemis igapäevaselt toimetavad, jõudu ja jaksu. Aitäh! Ja ma korraks hetkeks veel tähelepanu, et teeme suure aplausiga Urmasele, kes sellise pika päeva kokku oskas siduda, ta oli kannatlik ja suurepäraselt hästi modereeritud, nii et aitäh sulle. Suur tänu. Aitäh. Ja kohtume homme.